Verður velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudagi í lok þorra. Þetta dagur þar sem átt að snjóa í Reykjavík en snjóa bara ekki neitt. Kom ekki svona snjór í Esjuna. Það svo stór þáttur framundan að við ætlum að hafa kynninguna hérna í upphafi, bara örstutta. Hérna aftast í þættinum að þá ætlar María Lilja Ingveldardóttir Kemp að fjalla það sem kallað sniðganga. Og hún fær til sín Ragnhildi Hólmgeirsdóttur sem sjálfboðaliði á sniðgönguhreyfingunni og þau eru að ræða sniðgöngu fyrir Palestínu og það náttúrulega mikilvægt að við höldum umræðu Palestínu gangandi þó að alþjóða samfélagið svo kallaða að við samþykkt að það veri komin einhver friðarferli þar í gang sem náttúrulega ekki þannig, það verið að myrða fólk þarna ennþá. En það alltaf að ræða saman sniðgöngu á Palestínu. Björn Þorláks fær hérna fólk úr VG til þess að ræða fyrst og fremst borgarmálin og kannski stöðuna á VG almennt og yfirleitt. Það náttúrulega formannslaust þarna og varaformaðurinn ætlar heldur ekki að halda áfram og kemur í ljós kannski þegar að líða vori hvað verður svona forystu VG en það forval í gangi til þess að velja inn á lista, sameiginlegan lista með vor til vinstri sem að Sanna Magdalena með og kannski fleirum, ég þekki ekki alveg til þessara mála en VG er með forval fyrir sitt fólk inn á listanum og þar meðal annars í framboði Stefán Pálsson og Líf Magnúðardóttir og þau koma hingað til þess að ræða við Björn stöðu VG en með þeim Marit Kæpanænin sem að slæst í hópinn og þau eru að ræða stöðu VG bæði í borginni og kannski á landsvísu, hvað verður þetta félag. Við erum með Trump-tíman alltaf á miðvikudögum, núna kemur til mín Bjarni Randver Sigurvinsson sem guð og trúarbragðafræðingur og með honum Ólafur Þ. Harðarson sem stjórnmálafræðingur og svona af því að Bjarni kemur að þá ætla ég svona aðeins að vera með fókusinn á svona menningarlegan og kannski trúarlegan grunn sem að makarhreyfingin byggir á. Ekki síst út af því að Marco Rubio, utanríkisráðherra Trump kom á öryggisráðstefnuna í München þar sem að hann var eiginlega að tala að Evrópa ætti að fara sömu leið að taka upp svona þá kristni sem að Trump-stjórnin stendur fyrir sem að mjög ólík því sem að við Evrópubúarnir eru vanir að kristni og kirkja hefur þróast með allt öðrum hætti í Bandaríkjunum. Við ætlum aðeins að ræða þetta og svona ýmsa svona menningarlega þætti á bakvið makarhreyfinguna og kannski svona hver eru viðbröðin í Bandaríkjunum, kannski vona á því að í Bandaríkjunum rísu upp andstaða innan kristninnar gegn þeirri kristni sem að stjórnvöld eru að boða því að það ekki bara við hérna í Evrópu sem finnst mjög skrítin kristni sem þarna verið að boða heldur á það líka við marga sem eru í Bandaríkjunum. Við höfum svolítið verið að tala áfengi og aðgengi að því og María Lilja fær hérna Láru G. Sigurðardóttur sem læknir og doktor í lýðheilsuviðskiptum að þau ætlar aðeins að ræða aðgengi að áfengi og áður að því kemur að þá ætlar Björn Þorláks að fá Gunnar Sigurðsson sem leikari og uppkomið afskipt barn. Ég ætla að ræða bensku Gunnars sem var lituð af því að það var illa haldið utanum hann og hann eiginlega gekk varla í skóla og flakkaði á milli heimila þar sem eiginlega enginn vildi hafa hann. Þetta saga sem að gott að rifja upp svona í tengslu við þær afhjúpanir sem hafa verið út af Bakkakoti. Þetta kannski enn áminning það að við höfum ekki alltaf farið vel með börn og ekki síst af öllu börn sem í svona veikri stöðu. Áður en að því kemur að þá koma til mín 2 gestir til þess að ræða vændi. Tilefni það að Jón Gnarr þingmaður skrifaði grein sem að sömuleyti var spunnin út frá ákvörðun Guðbrandar Einarssonar að segja af sér vegna vilja til vændiskaupa. Ég ætla að ræða svona efni greinarinnar og fá Guðnýju S. Bjarnadóttur sem stjórnarformaður í Vitund, samtökum gegn kynbundnu ofbeldi, til að ræða vændi og kannski svona ábyrgð, kannski hvað þetta kallað, slaufun og útilokun og ýmislegt sem að tengist kannski átökum kynjanna.
Við vorum svolítið með þessa umræðu hérna fyrir í vikunni þegar við ræddum út frá norskri sjónvarpsseríu sem aðgengilega í spilarar RÚV. Þetta Berrit betri maður upp á íslensku sem að fjallar margt af þessum málum og kemur ekki óvart þótt að sú sería kæmi til tals í spjall okkar hérna á eftir. En það var áhugavert að fá Jón Gnarr og Guðnýju S. Bjarnadóttur til að ræða vændi og ýmsar hliðar þess. Það erfitt kannski að segja það, því ég held að vændi ná ekki alveg utan sem við erum að ræða, en það hluti af því sem við erum að ræða. Þetta það sem í boði við Rauðaborðið í kvöld, eins og við heyrið þá var þetta fjölbreytt dagskrá og mörg stór álitamál sem að liggja undir. Við ætlum að skjóta inn örstuttum auglýsingum og svo bara skellum við okkur í viðtöl kvöldsins og byrjum á umræðu vændi. Jón Gnarr og Guðný S. Bjarnadóttir eru að fara að koma sér fyrir. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Sameyki óskar vinningshaufum í stofnun ársins til hamingju. Góður árangur byggir á trausti, samvinnu og góðri vinnustaðamenningu. Skoðaðu úrslitin á sameyki.is. Jæja, krakkar, þetta síðasti dagurinn minn. Ég ætlaði náttúrulega aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég nýji kennarinn ykkar. Ég búið með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Kærleikur lykilatriði í samskiptum fólks. Við verðum að elska hvert annað, alveg eins og við verðum að sýna hvert öðru réttlæti og virðingu, að þá kærleikurinn upphaf alls. Ég heiti Bogi Ágústsson, ég trú á kærleik. Hæ, KK hér. Hlakka til að sjá ykkur öll á afmælistónleikunum mínum í Háskólabíó 27. mars. Miðasala á tix.is. Samstöðin fjölmiðill í eigu almennings. Já, nú ætlum við að tala vændi og tilefnið eiginlega að Jón Gnarr sem að hér situr, þingmaður Viðreisnar, skrifaði grein, svolítið út frá því að félagiðinn í þingflokknum sagði af sér út af vændiskaupum. Og þetta hefur einhvern veginn... Ekki út af vændiskaupum, nei. Nei, ráðgerðum vændiskaupum. Hugsun Já, eða skilst mér, já. Okay. Og þetta vakti svona athygli, en þetta voru kannski málavexti voru ekki alveg svo skýrir að það voru ekkert svo kannski mikið fjallað með þetta mál, en eitthvað, þetta er leið á þér og þú ákvaðst að skrifa grein vændi í þessu tilefni. Og til að ræða þetta með okkur, að þá hérna Guðný S. Bjarnadóttir, stjórnarformaður Vitundar, sem samtaka gegn kynbundnu ofbeldi hérna líka. En ef við bara byrjum á hérna tilefninu. Já, nei, ég var ekki Guðbranda var tilefnið þess að skrifa þessa grein. Já, þetta, en líka bara, hvernig við sem samfélag, svona tökum ákveðna svona samfélagslega afstöðu til ákveðina mála og ég svona kannski það sem að svona ýtti kannski líka við mér voru norsku sjónvarpsþættirnir ölhundinn Berit. Mér fannst það mjög athyglisvert. Ég veit ekki hvort þið hafið horft á það. Ég hef horft á það. Hefur ekki horft á það? Nei, ég ekki búin að, það búin að segja mér. Við vorum með sérstaka umræðu hérna við Rauðaborðið. Mér finnst þetta líka bara mjög verðugt þetta bara með betri þáttum sem að ég hef bara sjónvarpsþáttum sem ég bara sé lengi og en vændi er nú ekkert svo stór þáttur í því.
Nei, það sko meira sem sagt hvaða sko sem sagt þetta kannski meira svona stigmatiseringuna skilur heldur svona meira sko hvernig við tengjum þetta og sem sagt og ég tala náttúrulega bara sko þessa útskúfun að vera að þegar fólk dæmt til útlegðar og síðan svona opinberar niðurlægingar og ég tek sem dæmi til þess eins og ég hef oft séð sko þetta sem var gert víða í Evrópu, bæði Frakklandi og Hollandi og fleiri löndum að það voru konur teknar og það var rakað af þeim hárið, það var jafnvel makað á þær einhverju málningu sem sagt fyrir að hafa starfað með nasistum. Ég stór efast að nokkur af þessum konum hafi raunverulega sko verið einhver eldheitur nasisti og þarna voru bara sem sagt það voru í ástandinu einmitt og það var ekki kannski jafn grófum aðferðum beitt en á Íslandi en sumlítið samfélag. Já, ég meina og ég bara mér alltaf umhugsað sko sem sagt hvernig við sem samfélag tökum kannski einhverja einstaklinga, einhverja hópa út fyrir ramman og sem sagt förum að láta sem sagt aðrar reglur gilda þá hópa heldur en aðra og mér finnst það bara mér finnst það rangt og og mér finnst það sko bjóða alls konar hættum heim og sko og en þú veist skýrasta dæmið þetta í gegnum söguna hafa verið konur sko. En þú skrifar því niður og þá niðurstöðu ef ég hef leyst þetta rétt Já. Að við ættum raunverulega ekki að skipta okkur af því þótt að einhver sé að kaupa vændi af einhverjum. Nei, það ekki alveg rétt hjá þér. Sko það er mjög nærri því, ég held að. Já, sko ég velti því bara upp, skilur hvernig við hvaða augum við lítum vændi og sko og sem sagt sko hvort að það sé hlutverk ríkisvaldsins að hafa eftirlit með því á þennan hátt. Ég bara velti því upp en sko niðurstaða mín í þessu í rauninni að sko mér finnst við sem samfélag þurfa að sko ræða þessi mál án upprópana alhæfinga eða sleggjudóma og til eins og þú bara lest þessa grein mína skilu, ég engin talsmaður vændis bara og hef mjög litla reynslu af vændi. En ég til dæmis, ég fylgjandi lögleyfingu fíkniefna, en ég noti ekki fíkniefni. Þannig að maður getur haft þá afstöðu, þannig að ég ekkert að segja að þú setur afstöðu að lögreglan ekki að afskipta vændi því það þú setur eitthvað svona hórkall sem alltaf vændi. Það felst ekki því. Nei. En sko, mér finnst bara allt í lagi að ræða þessi mál og eins og ég segi líka í greininni, sko, varðandi skiluru lögin eru bara lög og sko og hvort að þau eru réttmæt eða þarf að breyta þeim með eitthvað svoleiðis. Ég hef ekki alveg þann skilning, ég ekki lögfræðingur. Þú kastar þessu upp og við grípum boltan. Jón ekki alveg viss að því hvort að ríkið eigi hafa afskipti af vændisviðskiptum. Ert þú þar? Sko, kaup á vændi ólöglegt og það bara mjög góð ástæði fyrir því. Þarna verið að vernda mjög viðkvæman hóp sem að selja vændi oft í mjög bara erfiðum aðstæðum.
Og sko það sem ég tek svolítið úr þessum pistli var það að það var ósætti við hvernig þetta mál hefði verið tæklað innan flokksins. Að því að ef ég mann rétt að þá kannski íhjára því að þarna hefði verið sko beitt einhverjum þvingunar aðferðum til þess að þessi afsögn ætti sér stað. Það sem ég vil segja, þegar ég náttúrulega kem út frá sjónarhóli þólenda og í samskiptum við þólendur og þau sem að hafa mögulega verið í vendi. Ég sé hörmungarnar, ég sé eyðilegginguna á bak við þetta, ég sé kvenfyrirlitninguna og hvort að viðkomandi, það er náttúrulega mjög heppilegt að segja að ég mætti á staðinn en ég keypti ekki vendi og þar með átti viðskiptin sér ekki stað. En það hann mata sjálfur líklega nógu alvarlegt til þess að sagða þessu þingmennsku sem að gerist ekki á hverju degi. Já, og mér finnst þarna sko alveg rétt staðið að hlutunum vegna þess að kaup og sala og líkama kvenna má bara ekki vera normalíserað. Þetta er auðvitað bara eitthvað sem við viljum ekki sjá í nútíma samfélagi og hvað samfélagi sem er. Þannig að mér finnst bara mjög eðlilegt að þarna sem manneskja sem að axli ábyrgð og fái þá rými til að gera það. Og ef við setjum þetta bara í samhengi við það, ég meina ef einhver segir bara að þessi kona er búin að vera að stela á búðum, ætti ég að vera að vinna í búð? Æ, veistu hvað ég meina? Þetta er svolítið sko, en svo vil ég líka bara minna á það að þegar kemur að sakamálum að það er það ásetningurinn sem að skiptir þarna sköpum og hann viðurkennir að hann hafði ásetningum að kaupa vændi og það sýnir bara að mínu mati, ég meina það gerist ekki í tómarúmi og það er ekki tilvílunarkennt og það gerist ekki óvart. Nei. Rétt eins og ofbeldi gerist ekki óvart eða nauðgun gerist ekki óvart. Þannig að þér finnst réttmætt að þingmaður sem að hefur gert eða framið þann hugsanaglæp eða hvað það er aðeins rúmlega hann var mættur á svæði þetta var aðeins rúmlega hugsanaglæp. Já, ok. Sem sagt sé þar með rauninni sekur að hafa gert eitthvað. Það er það sem ég líka bara velta fyrir mér. En finnst þér það? Sko hann hefur ásetningin það og viðurkenni það. Já. Hvað svo gerist getur við náttúrulega ekki beint nákvæmlega vitað. En mér finnst það ekkert ólíklegt. Ég átti nefnilega vandræði með þetta því ég ekki enga forsögu á þessu. En nei. að hann segi af sér og segi að atvikið séu með þessum hætti að þá fannst mér eins og að atvikin væri svona einhver leiti alvarlegri. En við getum alveg pröfað að velta því bara upp, tökum bara ofbeldisglæp að ég hafi ákveðið að fara heim til Jóns Gnarr og berja hann. Já. Og svo þegar ég var komin og áður ítt á bjölluna þá hætti ég við það. Er það ofbeldisglæpur? Sko, í þessu samhengi langar mig til að segja að það eru rosalega mörg ofbeldismál og kynferðisbrotamál sem eru látið niður falla. Þau eru ekki rannsökuð, eru felld niður á rannsóknarstigi eða felld niður þegar komin á ákærusvið og þannig að mér finnst í raun og veru það að þetta hafi ekki verið dómtekið eða lokið með einhverju sagt, ekki endilega gefið til kynna að þetta hafi ekki átt sér stað. Einhverjum hluta vegna kemur þetta upp og þetta kemur upp á borð til ykkar í ykkar flokki. Þú ert efins svona aðtaka lýsingur sem við veitum. Nei, ég er bara að segja, við getum ekki nákvæmlega að vita hvað hefur átt sér stað en hann viðurkennir sjálfur að hann hafi þarna haft ásetning að gera þetta og að hann hafi mætt þarna en það vil svo til að hann segir að ekkert meira hafi gerst en þegar þú ert búin að taka alltaf ákvörðinu að ég ætla að koma í samband við manneskju sem er að selja vændi, ég vil taka ákvörðinu samskipti bara hvað kostar þetta, hvað getum við gert eða eitthvað það ég veit það ekki, ég segi svona og svo er hann komin á staðinn getum við vitað að það hefði ekki verið fullt fram í glæpur. Þannig að það var erfitt fyrir okkur hin að segja nei, Guðbrandur þetta var nú Nei, en sko kannski efnislegt inntak það sem ég er að segja sko er í rauninni sem sagt sko þegar að við förum svona að draga ályktanir sem sagt, og þannig erum við líka komin á mjög svona
varasaman staf varðan til þess ályktanir af einhverju persónulegu lífi fólks. Sem er vandræða þegar við fáum mjög takmarkar upplýsingar. Já. En sko, þetta eru minnst og það er upplýsingar sem að við erum með og mér finnst og líka bara sem þólandi ofbeldis sem að ég hef orðið fyrir og hef sagt frá og hérna að sko þá finnst mér svolítið og mér finnst það líka vera það sem að þessir menn sem að urðu fyrir kynferðisofbeldi og ofbeldi frá Þóru hérna Bernódusdóttur í Bakkakoti sem stiga núna fram og eru núna á 3. tug manna sko og þeir segja að það sé öðruvísi og það sé erfiðara fyrir karlmenn að stiga fram og segja frá ofbeldi vegna þess að það bæði sé ekki áhugi fyrir því og það sé ekki tekið alvarlega og þeim sé ekki trúað. Það er kannski öðruvísi kúltúr bara hjá okkur kollanum líka. Já, en sko það bara já, það er líka, þú veist, kannski einhvað hefur kannski einhvað með karlmennsku að gera eða karlmennsku ímynd og sko sem sagt og að sko og mér finnst bara að sko til dæmis eins og ég að stiga svona fram og bara einmitt að þetta bara er í alvörunni búið að hvíla svolítið á mér sko og sko þetta sko er einhvað sem að ég hef oft velt fyrir mér skilur varðandi einhver mál en þú veist ekki lagt í það, ég hugsa nei, ég nenni ekki að standa í þessu bara maður fær yfir þessu holskeflu af einhverju og sko jafnvel uppmálaður sem einhver talsmaður mansals eða eitthvað svoleiðis skilja eða hafi ekki vita á þessum hlutum ég er sjálfur, ég meina ég kom sjálfur fram og hef sagt frá því ofbeldi sem að ég hef orðið fyrir þannig að, þú veist, ég er ekkit bara einhver út í bæ, skilur, sem er að taka upp hanskan fyrir eitthvað kall, skilur, það er bara ekkit þannig. Þú ert ekki ölhundurinn Nei, og sko, hérna en sko En varðandi vændi, ef ég má aðeins halda við það Já. Þú er svona, eins og við höfum að ræða það hvort að hérna ríkið hafa afskiptað þessu Já, þú veist, þú veist alveg vel það sem að Guðni er að lýsa að flest sem er að selja vændi eru í veikri stöðu og gera það út af því. Það leikur sér ekki að þessu. Nei, ég veit það alveg. Og er í mjög þröngri stöðu og sömuleitt er þetta verið að níðast af fólki í veikri stöðu og þú afnýta því ekki. Nei, bara... En samt eftir til í að segja þess að svo að sé þá einhver hluti af vændinu sem séu þá utan við þetta og við ættum að leyfa það að við værum að ég bara áttar með á því hérna. Ég sko, eins og ég segi líka, þú veist, ég hef ekkert mikið vit á þessum sko svona lagalegu útfærslum. Ég hef bara ekki mikið vit á því en ég fulla samúð með fólki í fíkn og örvæntingu og sem að reynir að fjármagna fíkniefnaneyslu með vændi og mér finnst það bara hræðilegt. En það hefur snúið sko ábyrgðinni við, það er þeir sem að kaupa vændi sem er að brjóta lögin, eða ekki? Nei, sko þetta er í rauninni tvöfalt sko. Það er líka bannað að auglýsa vændi. Sem sagt... Það er nú við bannum að auglýsa áfengi sko. Já, en sem sagt sko hérna, síðan er þetta sko sem sagt kynferðisbrot
og ég líka sko hérna að því að ég er búin að vera að kíkja aðeins á þetta sko, til dæmis í lögum leigubíla, að því ég sá þetta og ég tala það í þessari grein sko, ég sá einhverja frétt það að einhver leigubílstjóri hafði ekki fengið endurnýja leigubílstjóraleyfi sem sagt að því að hann hafði verið sekur að sem sagt eiga viðskipti eða hafa keypt vændi og ég eitthvað, hvað, hérna, já, býtu og ég bara vissi það ekki, sem sagt, það í, sem sagt, leigubíla lögunum og sko, en til dæmis tilfelli lækna, lögmanna, þá eru siðanefndir, það eru matsatriði og það er ekkert endilega að þú missir lækningaleyfi Fórið ekki í leigubílstjóralögin að sömuleyti út af svona hálf rasískum ástæðum að sko, til að bregðast við einhverja að vera svo miklið að útlendingum sem að væru í að gera leigubíl, nauðga konunum okkar. Það er verið að mismuna mönnum eftir stöðu, finnst mér svolítið, annars vegar er bara zero tolerance og hins vegar sem sagt matsatriði í fíknistéttum. Í fítnistéttum finnst mér svolítið og hérna og mér finnst það svolítið ósanngjarnt og hérna sko og svo finnst mér bara mjög oft sem sagt og það hlýtur að koma af einhvers konar samfélagslegu uppgjöri sem sagt gagvart sem sagt svona ákveðinni svona útskúfun manna og það hlýtur einhvern veginn að sko að koma að því að því að ég held þetta sé líka bara eitthvað sem að er farið að snerta svo margt fólk og sko og mér finnst þetta bara, til dæmis bara staða stráka af því að ég hef nú verið að sko reyna að skoða hana með úrbætur í huga hérna hún, þú veist við erum að mismuna strákum og stelpum við erum með úrræði fyrir stelpur sem við erum ekki með fyrir stráka og það eru rannsóknir að sýna fram á það að það eru að útskrifast strákar hér úr eftir 10 ára nám sem á annar hver þeirra getur ekki lesið mér finnst þetta bara ekki ásættanlegt en að halda því fram að þetta sé eitthvað sem megi ræða eða það sé einhvern hátt hættulegt að ræða þetta, ég er bara ekki til í að taka undir það En viltu ræða þetta þess lestur drengja og vændiskaup í einhverju svona kynja átaka línu allt þetta eiginlega tilheyrir stríði kynjana að því þú varst nú nýkomin út úr ölhundinum Berit sem svolítið að fjalla kynjastríðin sko nei, mér finnst það ekki mér finnst bara að við verðum að sem samfélag að hafa einhvern vettvang, einhvern flöt til þess að ræða þessar hluti einmitt bara hérna án sko upprópana alhæfinga eða sleggjudóma skilur ég það er svona aðalatrið í þessu og svo finnst mér bara skilur líka þessi sko þessi ótti hérna mér finnst þetta bara sko eins og ég tala þarna fyrst að skynja hann ótt allmest óttin við fjölmiðla óttin við að fjölmiðlar byrja að grafa einhvað upp þig og eitthvað svona, já, ok og hérna sko og
og sem sagt og ótti finnst mér bara aldrei vera Við ætlum að draga úr honum í samfélaginu. Já. Hérna, Jón náttúrulega listamaður, eitthvað leiti. Svona ekki alveg venjulegur stjórnmálamaður. Og ég vinn við það að bera orðið á milli viðmælanda. Þetta er svolítið svona víravirki sem að hans ræða var. Þannig ég ætla bara, vil ekki bara bregðast við. Jú, og ég er ekki algjörlega. Svona er þetta bara, Jón. Já. Þú talar svona. Það sem mig langar til að segja, það er nú ansi margt og þú ert alveg meðarleg einhverja punkta þarna sem er bara fínt og þegar við tölum uppgjör, ég er alveg sammála því við þurfum uppgjör en uppgjöri sem að ég vil sjá og margir þolendur vilja sjá og þau sem berjast gegn kynbundnu ofbeldi, það er það að fólk taki ábyrgð. Þetta er eitthvað sem við erum búin að kalla eftir svo ábúslega mikið og ég vil bara segja í máli Guðbrands að þetta gerðist allt inn á þingi. Afgreiðsla þessa máls fór ekki út fyrir veggina þannig að samfélagi var með einhverja skoðun á þessu, ekki svo ég muni. Það var ekki að láta undan öskrandi öfga feministum. Já, mitt. Nei, þú veist, það sem ég er að segja er að því það er verið að lita þetta í eitthvað svona, að setja þetta í eitthvað svona búning þar sem að samfélagið þarna hafi zero tolerance sem persónulega mér finnst að ætti að vera gagnvart kaupum á vændi að það sé einhvern veginn neikvætt og ég er bara ekki sammála því að ég bara, þú veist, eins og ég segi kaup á vændi eins og ég segi, þetta gerist ekkert óvart frekar heldur en ofbeldi eða nauðgun. En Guðni, þú segir zero tolerance. Við erum með zero tolerance fyrir að reykja inni. En það hefur ekkert, við eldum ekki mannin út á götu og rakurðum hann og þannig að zero tolerance er eitt. Þannig að við bara sættum okkur ekki við kaup á vændi. Nei. En hvaða afleiðingar á það að hafa? Einhver leiti held ég að Jón sé að skrifa út frá því að hún finnst þetta að vera miklar afleiðingar sem að Guðbrandur tók. Hver eru afleiðingar af því að einhver komi fram og segi ég keypti vændi fyrir 6 árum? Þarna er einstaklingur sem ákvað að taka ábyrgð. Já, en hvað finnst þér? Finnst þér eðlilegt að viðkomandi geta ekki verið í þingmennsku? Finnst þér að nú Guðbrandur tók þátt í verkalýðsbaráttu og pólitíkerna lengi? Ég hef nú ekki hugsað út í það því ég býst við að hann sé bara í svona ákveðnu sálarháska og jafna sig. Það segjum að bara eftir 2 mánuðir heyri í honum, heyrðu við því ekki bara koma hérna á augaborðu og spjalla fréttir vikunar. Finnst þér það að maður sem að kaupi vændi eigi ekki að vera í slíkum vettvangi? Að ræða pólitík eða eitthvað þannig. Sko, mér finnst það bara allt í fínu lagi. Ég hef engan áhuga því að vera að útskoða ykkur fólki eða meki. Því að Jón sagði eins og það væri verið að það væri orðin útlagi maðurinn. Já, ég er bara ekki sammála því. Vegna þess að við verðum líka átt okkur á því að fólk getur ekki haft eitthvað ákveð tilkall til ákveðin að starfa. Það er algjörlega óþolandi ef að manneskja sem gegnir ákveðinu stöðu í landinu þar sem að krefst bara mikillar ábyrgðar og manneskja sem hefur einhvern tímann haft það mikla kvenfyrirlitningu í sinni manngerð að kaupa vændi. Ég er ekkert viss að það sem mannskja sem er best til þess fallin til þess að vera að setja ykkur lög í landinu. Það er mín skoðun, persónulega. En ég er ekki að segja að mannskja get ekki gert eitthvað. Ég er að segja að við verum að athuga hvar fólk er og hvað það á að fá leyfi til að gera. Sumir hafa þína afstöðu, sumir hafa afstöðu Jóns og sumir hafa afstöðu að segja hvað er þetta? Við höfum alls konar afstöðu, en samfélagið hefur ekki talað sér niður á eina afstöðu og mun líklega aldrei gera það. En sko, þú veist, nú hérna eins og sko, orð eins og ábyrgð. Hvað er ábyrgð fyrir þér? Það er að viðurkenna. Það er viðurkenning á því sem þú hefur gert og það axlar ábyrgðina, ég menna þarna Gangast við brotum sínum. Gangast við brotum, en þarna líka bara verður að viðurkennast að það var ekki einhver þólandi þarna sem steig fram og kallaði eftir afsögn. Það gerðist ekki, sko. Já. En ég meina, er ekki saga á baku þetta? Var það að þrýsta á hann inn í flokknum að segja afsögn? Ég veit það ekki. Ég bara get ekki tjáð mig um það og ég þekki það ekki. Sko, þannig að sko að viðurkenna sem sagt sök, það er að taka ábyrgð. Já, og helst ef að viðkomandi gæti unnið úr sínum málum. Ég meina þetta er alveg svolítið stórt. Mér finnst þetta ekki léttvægt að kaupa vændi.
Nei, en í þessu tiltekna dæmi þá var ekki keypt vændi. Getum við vita það? Við vitum það ekki, nei, ekki frekar en mig, skilurðu. Þið getur högt hérna, hefur þú keypt vændi? Og ég sagði, nei, ég hef aldrei keypt vændi. Já, við vitum það náttúrulega ekki. Nei, en mér langar aðeins að skjóta þarna inn í vegna þess að það sem við sjáum svo rosalega oft í þjóðlundasamfélaginu er að það eru ákveðni aðilar sem eru sagði vera brotlegir við lög, varandi til dæmis, segjum bara nauðgun. Og þá segir við komandi, já, ég hitti konuna en þetta var allt með samþykki eða ég gengst við vægasta partinum en ekki að þetta hafi verið fullframinn glæpur. Þannig, og þetta bergmálar svolítið það tal að segja ég var komin hann inn í herbergi á konunni en það gerðist ekki neitt. En sko... Ég alveg samanlega Guðni, ég var svolítið erfitt með þessa sögu, en endanum metur hann það sjálfur. Hann telur að það sem hann gerði vera svo alvarlegt, hann segir af sér, og ég get ekki eldan til Keflavíkur og sagt honum, nei, hvað þetta? Þetta var náttúrulega svo alvarlegt. En er ekki ábyrgð, krakkar? Er þetta ekki líka svolítið huglægt mat? Eins og bara krakkat, eins og við erum alveg krakkan okkar og við viljum að þau skilji og taki ábyrgð á ykkur sem við gera. Það er ekki til fullkomin skilgreining á því að taka ábyrgð. Það er eitthvað sem að þú skilur metur svolítið og þetta að segja að það sé eitt að gera eitthvað annað að þú gerir eitthvað og tekur ábyrgð. Og þér getur fundist einhver taka ábyrgð eins og getur einhver annar sagt nei, það finnst mér ekki, ég er ekki sammála því. Þannig að við dæmum fólk til dæmis fyrir umferðarlega brot eða fyrir þjófnað, fjársekt eða fangelsi eða eitthvað svoleiðis. En síðan gerum við ekki kannski neina svona almenna kröfu það að fólki taki ábyrgð, er það? Ég meina það bara klárar sinn dóm, er það ekki? Ég held að sé, þetta er ekki alveg ljóst í samfélaginu. Nei, ég meina, ég man eftir einu máli sem var í Danmörku þegar ég var ungur blaðamaður. Að þá var eitthvað blað sem að rifjaði upp sakamál og maðurinn hafði tekið út sinn dóm. Ég held að það hefði, man ekki alveg hvað þetta mál snýrist. Það var ekki svona kynferðismál. Hann fór í, stemdi blaðinu fyrir meiðyrði. Því hann sagði að samkvæmt lögum er ég búinn að taka út mína refsingu og ég á ekki að þurfa að þola þetta. Og hann vann þetta mál og þetta var einhvern tímann, ég bara tek þetta sem dæmi og við þekkjum þetta bara úr nútímanum að margir sem að hafa tekið út sinn dóm upplifa það að þeir eru komið út í samfélagið, þá þeir eru ekki kvitt við samfélagið. Samfélagið er ekki til í að taka því. Þannig að það sem þú ert að segja að það er bara ekkert samkomulag þetta í samfélaginu. Nei, þetta er ekki, það að ég segi, ég er ekki til í að sætta mig við svona eða hins einn nema við komandi taki ábyrgð, þá er það bara mitt eigið gildismat sem ég er að tala út frá. Ekki einhverjum almennum skilningi, er ég ekki... Það er bara ólík sjónarmið það. Já, hvað það sé að taka ábyrgð. Og mér finnst að því að þú ert líka að tala sem sagt hugtak sem er hvern fyrirlitning mér finnst líka orðin til svona einhver tegund af karl fyrirlitningu það er að segja fyrirlitning gegn svona karllægri hegðun og svona hvað maður að segja karllægum kúltúr. En þú ert ekki að meina að það að kaupa vændi sér karllæg hegðun? Nei, ég er ekki að tala um vændi. Þess vegna spurði ég áðan, hann er með lesturinn og vændi, hvort þú viljir hafa þetta allt saman í sama pakkanum, Já, nei, við erum að tala, erum við bara að tala, Já, þetta er flókið, af því að ef að þú ferð og tekur lesturinn og kemur svo tilbaki í vændi með það nesti, það er svolítið flókið, Það var eins og vændiskaupandi sér allt innu fórnarlamb vegna þess að það sé ekki farið nógu vel með kalla. Við erum að tala um vændi, við erum að tala um kynferðisbrot. Við erum að tala um kynferðisbrot, Annað dæmi, önnur afsögn. Og þá er gaman að fá þitt álit á því ráðherra barnamála
sagði af sér. Hvað finnst þér um það? Ég skrifaði pistil um það á sín tíma. Já, ok. Og sko þarna aftur, ég held það sem við erum að reyna að gera í nútíma samfélagi, það að reyna að segja hérna, veist, að því að mér stemningi svolítið vera að má ekkert lengur. Við erum aftur komin í þann gírinn að það má ekkert lengur, að með við erum að segja að þetta mátti aldrei og við verðum að taka skýra afstöðu þegar þessi mál að koma upp, það verðum að taka skýra afstöðu, hvernig við ætlum að tækla það, hvernig það er gert inn á þingi, hvernig það er gert með samfélaginu. Ég er sammála því að það verður að vera samtala einhverju leyti, en við verðum að taka skýra afstöðu. Við getum ekki haft hérna aðila sem að normalísera að eignast barn með barni eða þá að kaupa vændi. Og mín spurninga kannski bara aðalega til þín, bara ef að þú hefði ráðið því hvernig þetta mál með Guðbrand hefði farið, hvernig hefði þú tæklað það? Ég eins og ég segi, þú veist, ég kom ekkert að þessu máli fyrir en það var búið að taka ákvörðun um það og ég þekki svo sem ekkert málavöxtu í því umfram það sem almennt hefur komið fram. Þannig að ég á mjög erfitt með að segja það. Þannig ég endurtek spurninguna mína mál hins stjórnmálamannsins. Fannst þér þetta fullnægjandi? Þetta var ákvörðun sem flokkurinn tók á sín tíma varðandi hana. Ég get náttúrulega ekki svara fyrir aðgerðir sem slíkar. Já, en þú spurðir Jón eiginlega um það hvernig hann hefði tekið ákvörðun í Guðbrandsmálinu. Já. Hann er að spyrja því hvað ákvörðun hefði þú tekið í Ástólfsmálinu. Einmitt, akkurat. Því að við erum að reyna að finna eitthvað, þannig að við getum megum að leika okkur að því hvernig niðurstaðan hefði geta orðið. Já, algjörlega, en málið er bara, þú veist, ég er sammála þeim ákvörðunum að viðkomandi stigi til hér. Það er mitt mat. Það því að barnamálaráðherra. Hefði það verið öðruvísi en verið utanríkisráðherra? Já, ég meina þetta er bara ótrúlega viðkvæmt mál í samfélaginu og sérstaklega sem barnamálaráðherra verði ég að segja samt að þetta er eitthvað sem kom þarna upp. En nú er hún komið svolítið aftur, nú er hún þingflokksformaður, sérðu ykkur að þið gerir athugasemdir við það? Finnst þú hún taka ábyrgð? Mér fannst hún alveg hafa tekið ábyrgð en það er líka samt kall eftir því að fólk sé ekki að fara í dvala í ykkur 2-3 mánuði og koma tilbaka. Það er líka mjög mikið tal um það og mér finnst það alveg verðt að skoða líka. Af því hvernig erum við að taka ábyrgð? Erum við að segja að þú stígur til hliða í smá stund og svo kemur það aftur? Ég meina, hvaða skilaboð... Þannig var útlega dómaðum í gamla daga. Já, en mér langar að segja svona, hvaða skilaboð eru það að senda? Því að þú spurði pislaninu, hvaða skilaboð eru við að senda? Frekir hafa þarna eitthvað yfiráð frekar en einhver aðrir. Já. En mér langar að segja þarna í því samhengi að ef að þýlingurinn er alltaf að taka opinberlega ábyrgð og helst á vægasta partinum eða einhvern veginn að réttlæta það sem þú hefur gert og fara í pásu í 2-3 mánuði eða 1 ár, koma tilbaka með bók og hlaðvarp eða aftur í einhvers konar ráðherrastöðu. Skilaboðin eru þá bara, þetta skiptir engum máli og þú getur þá bara tekið smá pásu og svo kemur tilbaka. Eru það skilaboðin sem við viljum? En fannst þér það vera skilaboðin með afsögn Ásthildar Lóu? Fannst með hvað vera skilaboðin? Að hún bara stíði til hliðar, það ekki sér smá pásu og kemur svo tilbaka. Það er nokkurn veginn það sem gerðist. Og finnst þér að hún hefði átt að segja bara algjörlega af sér þingmennsku og... Ég held að eins og ég segi, það er ákall til þess að fólk taki verulega mikla ábyrgð og við verðum alltaf að skoða hvaða fólk er í hvaða ábyrgðastöðum og meta hvert mál fyrir sig. En ég fann til með Ástólfu og sömuleyti finn ég til með Guðbrandi. Því ég bara, við veit alveg þetta er fólk sem er í sálarháska, það bara logar á þeim sálinn og þau get ekki horft framan í nokkurn mann og þannig að það eru líka byrði sem fólk ber út af einhverju svona sem er umfram það að segja af sér og eitthvað koma svo bara tilbaka, þannig það er aldrei þannig, þú veist, þú fer bara í 2 mánuði, svo kemur tilbaka eins og ekkert að Björn Þorláks tók viðtal við Ástólfu daginn og það var alveg magnað að sjá hvað hún er ennþá brotin yfir þessu og það er skiljanlegt það sem við verðum líka að muna í þess að saman, við erum með þetta fólk
þú veist. En það sem ég vil samt segja í þessu samhengi varandi að því við erum sérstaklega að tala Guðbrandsmálið, að það samt ekki hegðun sem við getum verið að normalísera eða að sætta okkur við, að vændisköp sé eitthvað sem gerist bara milli tveggja aðila og koma okkur ekki við. Ég bara algjörlega ósammála því. Má ég aðeins spyrja það af því að við kannski ræðum ekkert of mikið vændi. Ástæðan fyrir þú lítur á þessi alltaf ofbeldi. Þannig að peningarnir sem að einhver réttir vændis konunni oftast, að það eins og vopn. Það sem að þú veit að rétta einhverjum sem að þarf nauðsynlega á þessum peningum að halda og ég læti fá þessa peninga gegn því ég fá afnota líka með hennum. Og þetta sé ofbeldi og þannig sé það alltaf, allt tal eitthvað að stundum sé þetta nú bara frjálsviðskipti milli tveggja frjálsra manneskja bara kjaftaði. Þetta alltaf ofbeldi, annars væri ekki peningurinn. Ef þetta verið frjálsviðskipti milli frjálsra einstaklinga, þá myndu bara njóta ástæðans að vera með peningana. Er það svona? Já, í sjálfu sér. Af því að það alltaf einhverja raddir þarna úti sem að segja það fólk sem gerir þetta því að vill gera þetta eða það OnlyFans og allt þetta. Og við því viljum bara segja að það fólk sem tala hæst jákvæða hliðarnar af því fólk sem í því núna. Þannig að fólk sem hefur sleppt tökunum af sölu og vændi eða hætti á OnlyFans eða hvernig sem það iðulega, ég var enn eftir að heyra frá mannskir sem talar það jákvæðan hátt eftir á, en iðulega þetta fólk sem lítur nú á þetta sem ofbeldi og að díla við afleiðingarnar af því. En ég tók eftir því þegar ég var að segja á þann sko með svona einhverja tegund af karlfyrirlitningu, þú svona glottir aðeins, og hvað mér langar svo að spyrja þig hvað svona hvað finnst þér það? Sko, ég vil bara meina það að því við erum að tala sérstaklega Guðbrandsmálið að því þú veist að segja í samhengi við kvenfyrirlitningu, það þarf kvenfyrirlitning að vera til staðar til þess að kaupa aðganga líkama konu. Það bara staðreind. Þú þarft eiginlega niðursetja hana nógu mikið til þess að þessi fyrirlitning til þess að það detta því hug að geta keypt. Þú þarft að afmennska manneskina til þess að hafa geð í þér að gera þetta. En sko, hvað kemur að karlfyrirlitningu, með því að vera að kalla út einhverja ákveðna hegðun eða gjörðir sem að eiga sér stað í samfélaginu okkar, sem mjög neikvæðar og skaðlegar fyrir öll. Ég sagði það ekki. Ég sagði ekkert endilega neikvæðar eða skaðlegar fyrir okkur. Nei, ég að segja það, skilur. Já. En það fólst ekki, ég bara sko svona, hvað maður að segja, karlmennsku, svona karlmenningu og eins og ég skil Jón, ég myndi okkur sér bara í leikhúsið að dreigja frá alls konar persónur á sviðinu. Ég veit að það verður gert grína einni manneski á sviðinu og það miðaldra kallinn. Það má eiginlega ekki gera grína neinum öðrum, sko, og Jón enda sko Íslandsmeistari í því að gera grína þessum greiðkollum. Já, nei, þú veist, ég bara Erum við að tala þá, nennir ykkur að útskýra þetta fyrir mér, hvað við erum að tala varandi karlfyrirlitningu? Með datt í huga að Jón var að vísa til þess að stundum eða þú veist að liggja svona vel við höggjórið, það alveg sársaukalaust að hæðast af miðaldra köllum en það kemst ekki upp með að hæðast af neinum öðrum, sko. Já, sko þarna myndi ég bara velja að segja að það bara kjöri tækifæri líka fyrir karlmenn að stíga fram og vera bara partur af hreyfingunni sem líka bara að segja einmitt að þið þarf alltaf að vera hrópað okkur not all menn og allt þetta. Já, þetta okkar mál, við getum ekki rukka hann að laga það fyrir okkur. Nei, ég held að ég sé bara góð þar, sko. Nei, þú veist, ég sko svona einn af góðu körlunum og hef svona lagt mig fram að leggja mig fram til þess að vinna að feminískum áherslum, jafnréttismálum, eyða mismunun, styðja mannréttindabaráttu og vera anti-frekikallinn. Hvað sér þau? Vera anti-frekikallinn. Já, ég meina ég hef bara í mínu lífi, skilur, staðið með fólki sem hefur
800 högg að sækja á með margan hátt. Það er ekki allir sem hafa gert það. Og nú erum við að sjá út allan heim, við erum að sjá uppgang á kvenfyrirlitningu af nýju kaliberi. Við erum að tala kvenhatur og við erum að sjá pólitísk öfl vera að rísa upp og sem aldrei áður og og það sem ég er að segja í þessari grein fyrst og fremst er að við erum svolítið sem sagt að beygja okkur fyrir frekakallinum. Frekikallinn, við erum að senda á honum mjög skýr skilaboð, vertu bara nógu frekur og það mun enginn þora að gera neitt við þig. Mjúku mennirnir, skilur sem taka ábyrgð og leggja sig fram og svona, þeir verða kjöldregnir við fyrsta tækifæri og skilur hvað svo sem þú hefur gert og eitthvað svona, það verður aldrei talið þér til tekna, en verður bara nógu djöfulli frekur og yfirgangsamur og aldrei viðurkenna neitt vegna þess að það verður notað gegn þér og það er þessi hugsun sem að ég er kannski fyrst og fremst að vekja athygli á í þessari grein, að vegna þess að ef við tökum leigubílstjóra og flegjum honum fyrir lestina, en svo vegum við og metum svolítið út frá okkar eigin dómgreind sem sagt læknin, sem sagt hvort við að taka lækningaleyfið af honum, svo munum við, en ég þarf eiginlega lækni. Þannig að, nei, við skulum segja, hann tekur ábyrgð. Já, og þá er það ákveðið. Og líka, skilurðu, ég segi til dæmis, þarna, þú veist, við getum á Tesla og og það er kannski ekki alveg gott í móralinn, skilurðu, en við spilum bara ekki ákveðna tónlistamenn í Teslunni og þannig líður okkur aðeins betur, þannig erum við líka bara viljiði get ekki þannig líður okkur aðeins betur og mér finnst að vera líka svona ákveðin tvöfeldni, svona tvöfalt siðgæði og það er að segja það er að segja að við þorum ekki í frekakallin en þannig að en dæmum þá ræflana harðar kannski. Guðni, má ég að því að Jón kemur inn á eitthvað sem að maður heyri stundu svona að þetta með að þeir sem að koma og taka ábyrgð að þeir fá aldeilis yfir sig guðsunar af því að það er og að því að það er ekkert svona almennt samkomulega það hvernig ábyrgð á ég að taka og ég kem og tek á ykkur ábyrgð og slatti segir bara, jú, gott í honum eitthvað svona, svo er ykkur sem að segja mér finnst þetta ekki ganga nógu langt og mér fannst þetta nú ekkert einlægt hjá hann þegar maður að segja þetta, en það er eiginlega bara frjálst það er bara ef einhver er það núti sem að segir þetta hefur ekki nóg og þetta verður aldrei nóg, þannig það er ekkert svona samkomla í samfélaginu hvernig maður á að gangast við ábyrgð og þess vegna verður freist ekki sú sem að Jón er að segja bara ekki gangast við neinu. Já, það má vel vera en ég held að hver og einn verði að eiga við sína eigin sannfæringu þarna, skilur, hvað er réttast í stöðunni og hvað líkur réttlætiskendin þar og það er bara fullt af fólki sem hefur alveg tekið ábyrgð og
og gengist við því sem ég gera og svo fara bara að gera eitthvað annað. Þú veist, þetta sko við verðum að hætta að sjá það að taka ábyrgð sem eitthvað dauðadóm í samfélaginu. Það bara ekki. Ég hef alltaf sagt það og aðtökjara fyrir því að fólk sem að brýtur af sér og jafnvel fundið sagt fyrir það hvað það þá alltaf leið tilbaka og leiðin tilbaka að taka ábyrgð og þú veist, en ég sé bara spurningamerki tilkallið, á fólk tilkall til þess að vera í ákveðnum stöðum í samfélaginu eftir að hafa tekið ábyrgðina. Það eitthvað sem að samfélagið verður að ákveða fyrir sig, en ég alveg fyrir það að fólk á alltaf leið tilbaka og mér finnst það ekki dauðadómur gangast við hlutunum. Ef eitthvað þá finnst mér að sýna ótrúlegan styrk og það eitthvað sem við verðum líka að geta tekið á móti af því þetta bara mannlegt. Ég get alveg skilið það ótrúlega erfitt að gangast við eitthvað, sérstaklega ef það eitthvað sem ólöglegt eða eitthvað sem gerir á hlut annara. Og það ótrúlega erfitt og fyrir fjölskyldu viðkomandi og það og mér finnst erfitt að ræða þessi mál út af því að þau snúist fólk. Það snúist ekki bara eitthvað út í bæ og hvort hann gegn einhverju stöðu eða ekki, að þetta samt, við verðum að finna okkar svona áttavita í þessu og kannski það bara núna, bara byrjun einhverju góðu samtali að þetta verður svona vendipunktur að komast að eitthvað svona sameiginlegri niðurstöðu. Sem við kannski náum aldrei að það verður alltaf ólík. Nei, en þú veist, þetta verður alltaf þannig. Eitt sem við verðum að læra líka að lifa við að fólk hafi ólíkar afstöðu. Það ekki þannig, það ekki eftir svona að allir verði sama sinni. Nei, ég sammála því og það verður auðvitað alltaf þannig að fólk mun hafa mismunandi skoðunar á hvað rétt og hvað rangt og hvernig staðið á hlutunum. En mér finnst samt bara ótrúlega mannlegt og við verðum að viðurkenna það ef að fólk vil taka ábyrgðina að fá að gera það og fá að gera með dyggð og við steyðjum við það sem samfélag. Það það sem ég myndi vilja sjá í meira mæli. Þið finnst hafa brugðist rétt við? Persónulega, já. En þér finnst þannig að við brugðist rangt við, eða hvernig var ég að skilja það? Nei, ég legg ekki mat á það. Þetta bara hans ákvörðun og hans fjölskyldu sem ákvörðun sem hann tekur í samræði við fjölskyldu sína. Mér finnst þetta svona tilfinningin sem situr eftir hjá mér með þetta sorg og mér finnst sorglegt að við séum að búa til samfélag. Mér finnst þetta grimmúlegt. Mér finnst þetta svona svolítið harður dómur og þetta niðurlæging og það syrgir mig að við séum að búa til samfélag sem leyfir svona og ég, þú veist, eins og með nú ég til dæmis búin að vera að vinna að núna á þingi, búin að vera í 1 ár, ég búin að vera að reyna að vinna að úrbótum í málefnum barna í hinum ýmsa vanda, fíknivanda til dæmis og sem sagt og hluti af því að byggja upp samband við ráðherra málaflokksins. Þegar að þetta mál með ráðherran kemur upp og mér heyrist eins og að þér og mjög mörgum öðrum að þér hafi fundist þetta svona skynsamlegt að hún segði af sér, ekki? Já. Fjöldi mála ég vil það segja, þú veist, meira ég bara virði þessa ákvörðun. Leið mér að klára. Fjöldi mála sem að byggðust á ákveðinni vinnu sem byggir á upplýsingu, trausti og líka bara svona að þekkjast féll niður við þetta. Mál sem að snerta raunverulegt fólk, raunverulegt börn og skilur, og það kann einhvern veginn inn í okkar huga og taugakerfi verið eitthvað göfugt við þetta
sem sagt að þetta hafi verið göfugt, þetta hafi verið en skaðinn að þessu, hann er ekki sýnilegur kannski ekki nema þú kíkir eftir honum skaðinn er mikill og það er bara fjöldi mála sem lenda aftur á upphafsreit og það kemur nýr ráðherra að málaflóknum sem er ekki jafn vel inn í þessum málum og ráðherran sem að fór frá og út af hverju. Já, en það náttúrulega getur gerst af margvíslegum ástæðum líka. Þannig að, ég meina, maður veit aldrei hvenær svoleiðis getur komið upp. Já, en þú veist, mér finnst þetta fyrst og fremst sorglegt. Mér finnst þetta það og má ég að því að þú ert að tala svona er þetta sérstaklega í þessum málum eða ert þú kannski þannig gerður að þú vilt bara ganga samfélagið og fyrirgefa bara sem flestum Martin Luther sagði eitthvað að því er svo gaman að kristni að maður væri með fyrirgefninguna svo varum við líka með lögmálið og við ættum að hafa fyrirgefninguna í samviskunni og í hjartanu en hann sagði að það gengur ekki að hafa fyrirgefninguna sem lögreglustjóra þar verðum við að hafa lögmálið þannig að þú ert kannski ekki góður lögreglustjóri þú myndir bara fyrirgefa öllum já, ég er einhvern veginn þannig gerður ég held alltaf, ég get ekki hort á fótboltanum ég held alltaf með þeim sem er að tapa og leið og sá sem er að tapa tekur sig á og fer að vinna þá byrja ég að halda með hinnum að því að ég var svo að því að mér finnst svo leiðilegt að því að það gekk svo vel hjá þeim en nú einhvern veginn mistu allt niður þannig að Guðni, þú þekkir þetta að fólk heldur með brotaþola þá til að dómur fellur og þá færist meðönkunin yfir til þess sem er dæmdur. Oft gerist það ég er ekki bara sömuleitt er þetta svona tilfinning sem við höfum alveg gangast við í samfélaginu. Já, ég held að við mjög ekki að við svona svíkja brotaþola þótt ég get fundið til mannin sem er að bíða til dauðadómi eftir hryllilegan glæp, ég get fundið til málum. 100% og ég meina við þekkjum þetta öll í okkar nær umhverfi eitthvað staðar, ég meina það eru gerendur út um allt en ég held líka bara að það sem er mjög erfitt þarna í þessu tiltekna máli til dæmis er það að þolendur eru ítrekað að stíga fram að jafnvel nafngreina einstaklinga og þá kemur eitthvað, nei ekki hann því að hann er svo geggjaður þú veist, og þetta bergmálast í þessu umræðu og þetta er ótrúlega af því að þetta er ofboðslega mikið tilfinningamál þannig að það er ótrúlega eðlilegt að þetta ýfir upp alls konar tilfinningar og fólk þetta verður hita mál hjá fólki það er bara mjög eðlilegt Kannski hefur eftir að tala mjög mikið um þetta, marga kílómetra? Já, ég held að þetta sé umræða sem sé svolítið að byrja og og það eigi eftir að svolítið svona takast á við þetta og eins og ég segi ég gaf út síðustu bókina mína 2015 þar sem ég segi frá það sem ég var vistaður og viðbröðin við því voru sem sagt mjög mikið að ég var sakaður sem sagt legar, ég var að ljúga og þannig ég veit hvernig það er að segja frá ofbeldi og vera ekki trúað og ég held sem sagt að það hafi haft mjög mikið með það að gera það var meira að segja þingmaður, starfandi þingmaður þá, sem að opinberlega sakaði mig lygi og ég held að það hafi haft mikið með það að gera að ég er karlmaður og að ég var talin vera í forréttinda eða í forréttindastöðu. Kannski verður svona ströngur í þessu með bakkakotsstrengjunum. Að sömuleyti er það áhugavert mál hvernig þeir stíga fram og mér finnst þjóðin taka því þeir talaðu það sjálfur að þeir hafa ekki bara trúa því að þjóðin væri svona góðjörtuð. Þeir eru engar reynsla því. Og við vitum það öll að það að stíga fram
og segja frá því að maður hafi einhvern tímann verið vanmátugur og verið borin ofurliði af annarri mannesku sem hafi notfært sér stöðu sína og yfirburði í sínum persónulega ásetningi og fyrir sinn persónulega ávinning. Það vill engin manneskja opinbera það og það ekki einsdæmi fyrir konur. Konur eru ekki einu manneskurnar sem að upplifa þetta og, og halda því einhvern veginn fram að að við karlmenn sem segjum frá svona hlutum að við séum með einhverju hliðarlínu, við séum með einhverjum B-flokki og það þurfum við aðeins að vega og meta eitthvað svona og jafnvel sem sagt taka frekar eitthvað sem að sem sagt viðkomandi gæti hafa gert sem sagt sjálfur beitt ofbeldi eða eitthvað svo leiðis og setja það skör herra og það hefur líka komið fram hjá þeim afleiðing ofbeldis og áfalla mjög gjarnan fíkniefna og áfengisneysla og hérna og síðan bara getur reynst erfitt að vinda ofan af því og mér finnst við þurfa svolítið líka bara sem samfélag að vera opnari fyrir því að taka á móti karlmönnum og skilurðu bara eins og þetta bara það til dæmis að þegar ég að tala að ég hef áhyggjur af því að það sé verið að mismuna strákum í skólakerfinu það engin, ég er ekki ásaka kennara, ég er ekki ásaka skólayfirvöld eða ásaka konur skilur en að það sé einhvern veginn og það sagt hér að þetta sé hættulegt tal og þegar að gott fólk sem líka bara það bara orðið svolítið mikið þannig krakkar bara á samfélagsmiðlum og svona að mann sleppir því að taka þátt vegna þess að þú veist, maður vill ekki fá drulluna á sig og það líka bara stórt vandamál að skilurðu gott fólk heldur sér til hlés og meðan að drullusokkum alveg sama skilur, og þeir fara þannig að og mér finnst það skelfileg þróun og það líka bara ákveðin þöggun ég má ekki tala ákveðna hluti vegna þess að ég ekki í stakk búinn skilurðu en síðan eitthvað annað fólk sem má tala hluti vegna þess að það einhvern veginn í stakk búið til það hefur í stöðu til þess að tala það ég bara Guðný, hérna þú færð gussurnar yfir þig ekki? Jú. Drulluna, já. Og margar konur sem í svipari stöðu og þú að líklega að maður myndi, ég var nú að halda það fram hérna í vikunni að ef maður myndi mæla þetta í kílóum að þá verið meiri drulluauðsi þangað heldur en sá sem að fær drulluna frá feministum eða eitthvað, ég held að það sé bara alltaf að vera það saman. Já, ég held líka bara en það sem að Jón að segja rödd karla sem eru þolendur heyrist hún síður þetta eiginlega ykkar ég alltaf að tala fyrir því að karlmenn tali sína reynslu
og svona lýsi leiðina fyrir aðra karlmenn í að tala sína reynslu. Þetta eins og Jón segir bara ótrúlega erfitt og eitthvað sem fólk vill almennt ekki vera sérstaklega mikið að opna sig en það eru úrræði til staðar fyrir karlmenn líka og það bara mjög mikilvægt að fólk leiti sér faglæra aðstöðar. En ofbeldi magnast það sem ójöfn valdahlutföll og karlar geta alveg verið niðri þar eins og konur. Svo það kallar sig kannski oftar í hinni stöðunni. Ég segi bara, ég hvet öll sem verða fyrir einhvers konar ofbeldi að tilkynna það. Þannig erum við að fá líka bara betri speglun á samfélagið. Því það eru alls konar fólk sem segir það að karlmenn verða jafnvel fyrir meira ofbeldi heldur en konur, en tölfræðin okkar sýnir annað, en ég hvet karlmenn ef þeir hafa styrk til þess að stíga fram og tilkynna. Sko, en þú veist, ég er ekki nokkrum vafa það bara út frá minni lífsreynslu og menntun, sko, að konur eru langmestum, stærstum hluta þeirra sem verða fyrir ofbeldi og þá, og þá er ég að tala það sem annar aðilinn hefur yfirburði og það er bara sú tegund af ofbeldi. Karlmenn, ef þú talar ofbeldi bara almennt, skilurðu, slagsmál og svona, en það er svolítið á jafningjagrunni. Þar skilur stundum annar kall einhvern veginn sterkari og eitthvað svona og slást eða eitthvað svona áflók. En þetta ofbeldi, sko, og það er engin vafi á því allar staðreyndir sýna það að konur eru í meira hluta tilvika fórnarlömb ofbeldis og þá er ég að meina það sem að annar aðili hefur mikla yfirburði heldur en karlmenn. Svo getur sagt, en hvað með alla hermennina sem í stríðs, það meira hluti karlmenn, þeir eru líka ofbeldi. Það málu fletið út á þennan hátt. Ég er ekkert einu sinni að halda neinu svona fram. Nei, ég er bara að segja ég er bara það sem ég er að segja og byggt á minni reynslu og minni skynsemi að þetta sé eitthvað sem að mér finnst ekki vera leið okkur á góðan stað og og ég þú veist það er mér sagt tala allum eins og trumpismann eða uppgang trumpismann hvað er það sem gerist hvað er það sem veldur þessu og þá margt fólk sem segir stærsta ástæðan fyrir uppgangi Donald Trump sé demokratar sem að demokrataflokkurinn og það er alveg mikið til í því þannig að mér finnst við bara eiga að geta rætt þessi mál en þú veist síðan er það líka bara eins og þú segir Smári, þú veist við erum hérna eins og þú búin að segja við mig aftur við erum hérna að tala vændi ok, bara förum aftur að tala vændi en svo segir þú við erum að tala hérna þetta tiltekna mál við erum að tala þetta tiltekna mál hérna og bara hvað erum við að tala og mér finnst það stundum bara ekkert alveg á hreinu hvað erum við nákvæmlega að tala, hvað viljum við til dæmis eins og núna með Bakkakotsmálið þú veist, hvað viljum við viljum við sjá einhvern sökudólk í þessu viljum við einhverjar bætur viljum við kerfi sem fungerar þannig að það fyrirbyggi svona viljum við mannvirðingu fyrir allar manneskjur eigi jafna mannvirðingu eða viljum við það ekki
eða þú veist, hvað það sem að við viljum? Ég myndi vilja óska mér þess að við byggjum í samfélagi þar sem að væri frelsi til þess að tjá sig og og bara að fólk sem að, þú veist, menn, konur, börn, að það sé ekki sjálfsagt að fólk bara stíði fram og segi frá, þú veist, í ofbeldi sem það orðið fyrir, að þetta einhvern sérstakt hugrekki til þess finnst mér sorglegt, finnst það óásættanlegt og bara og svona einhvern veginn þessi friðþæging að einhver, mér finnst eins og þessi hafi tekið ábyrgð, þannig að þá það einhvern veginn en eftir liggur bara einhver stórfelldur skaði, ég sé þetta með líka bara eins og bara, þú veist, með lýðræðið okkar þú veist, hugsið ykkur bara hvað búið að reyna að grafa mikið upp mig, hugsið ykkur bara allar vinnustundirnar sem hafa farið í það og en fólk hrætt við að skipta sér til þess af því, að skipta sér af stjórnmálum, af því það veit að, þú veist, það gæti hugsanlega allt verið grafið upp það og dregið upp, eldgamalt eitthvað og þú ferð kannski inn, skilurðu, af einhverjum, það einhver hugsjón, eitthvað sem þið langar til að gera og ég held að það sé ástæða sér því að 90% af fólki fyrir pólitík að langar að teka gott af sér lega en það líka orðið þannig að fullt af bara mjög góðu fólki sem við myndum vilja sjá í pólitík það bara segja bara aldrei að fara að stiga það inn og minnst það sorglegt og og það bara já Guðni getur ekki tekið undir með sem að Jón að segja að þetta ætti ekki að vera þannig að það þurfi eitthvað sérstakt hugrekki til að segja frá ofbeldi sem að maður beittur getur þetta ekki að verið ræða margra úr sínum ranni? Jú, klárlega og ég tek undir alveg heilmargt sem þú segir. Ég held bara í þessu tilfelli það sem við erum að ræða bara ef einhver ákveður að taka ábyrgðina, það verður við að styðja það, þú veist, og ég sé það bara þannig og ég held að þannig getum við bara átt miklu farsalla, þú veist, mér finnst þetta ekki vera að snúast ég meina, ég fæ engan frið í hjartað að sjá einhvern annan þjást. Það bara alls ekki þannig og ég ekki í einhverju herferð að reyna að taka fólk eitthvað sérstaklega niður. En það sem ég vil gera ef að manneskja tekur ábyrgð á einhverju, þá vil ég styðja það, af því það mannlegt. Af því ég vil bara að manneskjan tekur þessa ákvörðun og þá vil ég bara vera ok, flott hjá þér og ég styð það og ég bara óskar allsins besta og vona bara að þetta fólk fái alltaf að huga það sínu. Ég meina, ég veit ekki hvað annað ég get sagt. Ég meina, af því þetta kom ekki inn í samfélagslegu umræðu þar sem að það var einhver... Hvorugt þessar mála sem við talaðum? Nei, þetta var aldrei þannig að samfélagið var ekki að kalla eftir það myndaðist aldrei eitthvað svona mengi þar sem að fólk var aðast í hvert öðru. Þetta voru ákvarðanir sem voru teknar og ég held að þessi takti við bara samfélagsgerðin okkar eins og við sjáum hann í dag. Það svo bara álitamál hvað fólki finnst það. En að því með bakkakot og ýmsa kosti, þá held ég að ég að hlusta á fólk að það vill að kerfið beri ábyrgð á því sem að gerðist og við fáum að vita því sanna. Að við könnum að það sé ekkert slíkt í gangi ennþá. Að við tökum sómasamlega utan þolendundar. Þetta eru fyrst og fremst þessa kröfu sem ég heyri. Ég heyri náttúrulega stundum að ég bara finna þessa konu og hún beri ábyrgð. Mér finnst það ekki vera mjög ábyrgandi. Kannski vegna þess að hún orðin öldruð kona og
og ákvæmst ekki við, ég veit það ekki. Það En líka mér bara finnst í þessu ástkerfið. máli, það sem er raunverulega krafan svolítið á sama ábyrgð okkar sem samfélags. Og sumuleyti heyri ég líka alltaf kröfuna þessast talið kynbundið ofbeldi vera sambærilegar. Það eiginlega krafa að við lögum samfélag okkar til þess að maður geti gengið hérna samfélagið sem frjálsmanneskja og eigi ekki yfir höfðið sér að vera beittur ofbeldi. En við erum náttúrulega búin að lyfta algjöru grettistaki í því. Manna, þú veist, þegar við vorum alast upp, ég menna þetta kvenfyrirlitningin, homofóbían, kallremban og barnafyrirlitningin, við leikum við að sljóta inn í. Já, bara viðbjóðurinn sem var í gangi, þetta hefur lagast alveg gríðarlega mikið og og við erum alveg, við höfum verið á réttri leið og eitthvað svona, en skilurðu, þú veist, til dæmis eins og bara að segja, skilurðu, eitthvað eins og ég er að segja með strákana, skilurðu, ég hef áhyggjur að því að strákar sé að verða út undan og svona. Þá sem sagt ég mjög auðveldlega settur í hóp þeirra sem að finnst eins og kvenréttindabarátta eða feminismi sé búin að ganga langt og með ekki segja neitt lengur, allt þetta skilur og þessi polarisering og generalisering sem er alveg bara sem sagt er bara meinsemd orðin og þannig að og mér finnst það líka leiðilegt og mér finnst tækifæri fyrir okkur sem samfélaga því að við erum fámenn kannski að einhvern veginn að bregðast við þessu og þú veist, og ég er tilbúin til að vera einhvers konar þáttakandi í því. Þannig að... Þú ert það núna með að taka þátt í þessu spjalla. Nákvæmlega. Þannig að því að nefndir Berit, hvernig til þess að horfa á... Já, það er á listanum. Eitt sem er við þáttinn er það að við, þá eru normenn, erum komin svo langt í Kenya átökunum eða stríðinu eða lausnunum á því að við höfum eitthvað fyrirmyndir það hvernig við ætlum að bregðast við annmörkunum sem við erum að glíma við. Við getum ekki að beðið eftir að koma það utan. Þannig við verðum að finna út úr þessu. Við verðum að finna út úr þessum einmannaleika og þessari rosalegu togstreitu milli kynjanna og útskúfuninni og dómhörku. Við verðum að finna út úr þessu. Það er enginn sem hefur gert það fyrir okkur. Og sömuleyti finnst mér það góð skilaboð til okkar í íslensku samfélagi. Að við getum ekki beðið eftir að fá okkur tískusveiflu frá Bandaríkjunum því að þeir eru svo langt á eftir okkur með þetta. 100% og ég líka bara, þú veist, að við erum heldur ekki að líta endilega til annarra landa þegar við erum alltaf að apa upp eftir þeim eitthvað sem gerist fyrir 10 ára sinna, 15. Það er náttúrulega almennileg menning sem getur sjálf. En það sem ég langar til að segja samt í grunninn er kvenréttindabaráttu líka bara mannréttindabaráttu. Þú veist, við eigum öll að vera í henni. Öll. Já. En ég menna, já. En, segir hann. Það er svo sækrið orðið en. Já, en þú veist, strákarnir. Já, þeir með ekkert gleymast. Ég er alls sammála. Það er mjög gaman að fá okkur hérna í þetta spjall og við höfum svolítið verið í þessu meðal annars út af þessum þætti. Herru, og ég vil bara taka það fram. Ég er engin stuðningsmaður vændis eða mansals. Bara þannig að það sé á hreinu og ég vil bara klára það. Það er á hreinu. Það er ekki stuðningsmaður ofbeldis. Bara ég hef andstyggð á ofbeldi. Ég er bara algjöra andstyggð á ofbeldi. Herru, Jón og Guðný, gerðu þakkir. Takk. En við ætlum að sitja hérna áfram við rauðaborðið, við erum allir að skilja okkur sjálf, samfélagið, heiminn. Næsti kafli er augnablik. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Ódýr og öflugur miðill
40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru á YouTube. Já, það er ekki hægt að segja annað en að óhug setji að íslensku þjóðinni vegna frétta sem að Ríkisútvarpið hefur flutt okkur í gær. Fengum við að heyra að kona sem rökstuddur grunur lék á að færi illa með fósturbörn, skildi af hálfu félagsmála yfirvalda áfram, ár eftir ár, fá greitt fyrir að ef að segja bara eyðileggja líf barna. Og RÚV hefur gert þessu góð skil. Hér við rauðaborðið á samstöðinni í gær ræddu við sérfræðing og við spurðum hvort enn væri eins og brennt inn í sögu og menningu Íslendinga að það veri ríkt í okkur að hafa not af börnum, að nytjastefnan kannski tengt harðræði liðina alda og lífsbaráttunni ráði leynt eða ljóst viðhorfum einhverja þegar ræðir þennan viðkomasta hóp. Það berast fregnir af því að aldrað fólk deyi á bráðadeildum vegna þess að fá ekki viðlítandi þjónustu og nú er fókusinn á börnum. Alltaf gott fólk og vont fólk í kerfinu eins og gengur og hefur alltaf verið. En svona inn í þessa umræðu er komin hingað að rauðaborðinu Gunnar Sigurðsson sem er leikstjóri og atvinnurekandi í ferðaþjónustunni og hann ætlar að segja okkur sögu sína frá flakki á milli heimila, sviptur skólagöngu og ýmislegt í hans fari sem að mér finnst ástæða til að varpa ljós á. Vertu velkominn, Gunnar. Já, hvað fyrir? Þú hefur náttúrulega fylgst með þessari umræðu sem ég var að nefna í inngangnum, ekki satt? Jú, það er engin leið fyrir mann að setja sig almennilega í spór þessara manna og kvenna sem er lent í þessu þarna. Nei. Og það er eiginlega, þetta er svo alvarlegt og afsakanlegt að völdum þeirra er bæði ofbeldinu beittu og jafnvel vissu af því á þess að láta vita. Eða á þess að gera eitthvað í málinu. Og ég get ómögulega svona kannski endilega tengt mig beint í þetta en ég þekki svona sögu þess að vera svona tekin sem barn og færður á milli staða án forspurður og skilja ekkert í af hverju ég væri þarna eða hvað ég var að gera þarna. Og ég þekki þennan sársauka sem þessu fylgir. Já. Og ég þekki ofbeldi að upp að vissu marki en ég held að þetta hafi nú verið eitthvað sem að ég held þetta að vera búið í alvöru talað, ég held að við höfum afgreitt þetta með Breiðavík og þessari umræðu allri en þetta er bara svona nálægt manni. Já, og það er nú bara ýmislegt sem bendir til þess að af því að við heldum í kringu 2000 að það væri búið þá og núna var þetta augljóslega ekki búið þá. Það er margt sem bendir til þess eftir 20 ár, þá segjum við heldum að þetta væri búið árið 2026. Já, mér finnst það kannski alvarlegasti pósturinn í þessu öllu saman er sá að þetta kemur okkur alltaf jafn mikið á óvart og við erum alltaf, já, ok, en hvað, það er ekkert nóg að mynda einhverja nefndir og búa til einhvers konar eitthvað til þess að bæta og gera græða, það þarf bara að hjálpa fólki út úr þessum aðstæðum á allan þann mögulega hátt sem hægt er með bæði sérfræðinga aðstofum og fleira og svo þarf bara að skoða ástandið eins og það er í dag. Ég var að heyra það í viðtali í morgun, bara núna í morgun í útvarpi að þar sagði kona að það væri það bil 1000 börn á Íslandi sem mætti ekki í skóla. Já, forðun. Og þau vissi ekki hvar það væru. Nei. Og það væri engin skrá til myndið að neitt. Nei. Og er þetta það sem er svona sem við bætum þetta? Ég bara... Því ég þekki það mjög vel að ég var ekki hafður í skóla lengi, Nei. Við komum inn eftir andartak að þinni sögu. Við þurfum að ræða okkur einhvern veginn til bata og gagns í þessum efnum. Og ég þekki aðeins til þinnar sögu en þó svo sem bara í grófum dráttum. Hvað ertu fæddur 58?
59 og þú elst upp þannig aðstæður að þú ert einstæðari móður og þú ert yngstur í systkinaröð og þú ert mjög, getur maður sagt náttúrulega ungur, sendur að heiman vegna þess að það var talið bara í rauninni að fátæktar orsökum það ekki að þú þyrftir að komast út af heimilinu? Jú, ég held að það hefði nú verið mest svona fátækt og svo líka óregla í kringum okkur en ég sem sagt fæðist sko inn í bara þessa fjölskyldu og mamma mín og pabbi skilja held ég 5 ára eða 6 ára og það var alveg verið móðir mín einstæða móðir og það var nú ekki vel litið á slíkt fólk á þessum árum. En svona áður en að ég fer djúpt í þá langar mér þess að segja það að ég ekki lærður í þessu eða neitt slíkt og ég ekki svona neitt sko lærður í svona í þessum málum en ég byggi svolítið tal mitt og allt sem ég að fara að segja frá bara minni reynslu og það svona sem að ég hef lært sjálfur og bara raunverulega mínar skoðanir og þurfi ekkit endilega að fara saman við annara skoðanir í þessum efnum sko. Nei, þetta bara þín persónusaga. Ja, þetta bara mín persónusaga og það alltaf svolítið svona erfitt þegar þú ert farin að sitja fyrir framan mikrofón og tala svona persónulega mál á svona breiðum nótum og nú veit maður ekkert áhorf og svona en allavega það Þetta óvissu ferðalag sem við erum að leggja. Við erum að leggja í óvissu ferðalagi. Sko, það sem að mér finnst að hafa farið verst með mig sem barn í þessu var í raun og veru það að sko ég bara svona sóttur sko heila bara einhverju konu bara út á róluvöll og svo mér bara sagt að mamma mín sé veik og það þurfa að senda mig eitthvað og ég veit ekkert hvað að gera ég á 7 ára, 8 ára, 8. ára ekkert, ég man ekki alveg ég er örugglega svolítið dagatöluna saman sko en ég er bara tekinn og ég er bara settur upp í svona rútu og svo er ég bara 10-12 tíma í rútu á ferðalagi og það sem sagt fullt af fullorðnu fólki og það er reykt í þessum rútum og svona á þessum árum og ég er svo gamall sko og og þetta var ekki skemmtilegt ferðalag ég var lasinn í rútunni og þá byrjar maður svona að finna fyrir því að maður er fyrir sko þegar ég fara að gera grína því að maður sé lasinn og sko ég þótt þú hefði flogið á fyrsta fari með viðskiptaklassa af því þú veist ekkert hvað það er að fara að gerast. Nei, ég vissi ekkert svona, ég vissi bara að væri verið að senda mig í sveit og ég var svona og ég sem sagt svo er ég bara skilin eftir sko í raun og veru af þessu fólki út á Víðavangi eða svona við brúsapallana. Einhver gerði grínaður borð í rútunni af því að þú varst bílveikur út á reiknum og öllu því. Já. Það er ekki mikil gæska í þessu umhverfi. Nei, en ég sko sem krakki sko þá í raun og veru þú ert innan fullorðið fólk sko og ég var ekkert svo sem svakalega óörgur þegar ég var satt í rútunni sko en leið og þeir settu mig út úr rútunni að þeir voru að flýta sig og voru svo sent sko og hann var á leiðinni bóndinn einhvers staðar frá sko að þá skilduðu mig bara eftir þegar vissi hann var að koma sko og ég settur þetta er fullorðið fólk maður ég settur ég var bara skilin eftir á brúsapalli. Já, nánast sko. Og þú veist ekkert hvað bíður þín? Nei, eiginlega ekki sko þannig að ég var bara sendur í sveit og svo var ég bara tekinn og ég man ekkert hvort ég var í 10 mínútur eða 5 mínútur eða hvort það voru 3 tímar eða 3 ári, ég veit það ekki ég var alveg skelfingur lostinn, ég var svo myrkvælinn líka sko Já, einmitt en svo er ég bara settur inn á einhvern bæ og ég er sem sagt kemur inn og ég finn bara strax svona að maður er ekki velkominn þannig að sé, maður er bara svona eitthvað fyrir og ég er með gamlum hjónum og ég vil ekkert vera að nefna nöfn á fólki því að bæði voru þau góð og vond og allt þetta og þetta fólk er dáið og það er engin ástæða til þess að vera svona títona við það en ég er sem sagt En það er í lagi að staðsetja okkur norður í landi, viltu nefna héraðið? Ég var sendur norður í landi, já og við látum það duga bara Við kalla þetta bara norður í raskat myndi ég segja bara fagmáli sko en þetta er mjög svona frekar afskekt á þessum árum og en það var svona svo við gerum ekki sérstaklega gott sko en það sem að sko þú veist ég man bara eftir óttanum ég man bara líka eftir höfnuninni ofboðslegri höfnun að hafa verið mamma mín hafi látið taka mig svona fara með mig eitthvað hvað þetta var vond tilfinning
Og þetta eiginlega upphafið af svona mínu ferðalagi sveitir landsins. Því að sko ég hafður ég kem þetta einhvern tímann í janúar og ég átti að vera í skóla því að það er rekin úr skólanum ég var í. Ég lendi í því. Janúar 66 eða 7. Já, eitthvað svo leiðis. Ég er rekin úr skóla út af því að ég átti í svona útistöðum við skólastjórun. Hún var ekki alveg vel við mig og svo líka svona, já, ég var bara látið fara úr skóla, ég var rekin úr skóla, sko. Þetta var merkilegt á þessum árum, ég var bara rekin úr skóla, í skólagildinni, sko. Var það löglegt? Ég veit ekkert um það, ég var ekki í þeirri aðstöð að spyrja slíkt, sko. En burtséð frá því að þá sem sagt gerist það, ég sem stendur þarna og ég sem sagt, og þarna svona lendi ég svona í höndunum á svona, það var já, kona, maður og svo var vinnumaður líka og hann var svolítið að banka mig, sko, þessi vinnumaður svona og konan var ekkit sérstaklega góð við mig en gamli maður var ágættur við mig, sko. En þú varst beittur ofbeldi líka. Já, við skulum bara kalla það ofbeldi en á þessum árum þótti allt í lagi að berja börn. Það bara var að segjast eins og það var þannig. Já. Og það var ekkit... Ég man eftir því minnisveit. Já. Það var bara þótti ekkit að því að dangla í krakka og raskella þau og berja þau með einhverju og svona. Ég átti í mestum útistöðum við hennar vinnumann sem að virtist alls staðar að láta mig fara í töðunar á sér. Og hann var alltaf að lemja mig með staf og svona. En ég var vanur því úr skólanum þennan stuttatíma sem ég var í honum því að það voru kennararnir með svona kennarabrygg og ég fekk aðeins að finna fyrir þeim. Já. Og þannig að þetta byrjar ekki fallega, sko, á þessum árum og ég er sem sagt hafður þarna allan veturinn og ég sé í raun og veru engin börn önnur, sko, eða neitt slíkt, ég er bara þarna einn og mér leið illa þarna, ég var mjög myrkfælinn og ég var hræddur. Svo þurfti maður bara að ganga til vinnu strax eins og hver annar bara á bænum. Ég þurfti að fara í fjós snemma á mótnana og hjálpa til og gera og græja. Fullvinnandi 8 ára gamall, cirka? Já, 7-8 ára eitthvað svoleiðis. 7-8 ára? Já. Og svo skal ég segja, var maður settur í sko svona... Það góða við þetta frá mínu bæðir sé var það þarna á þessum árum þó ég hefði nú ekki verið mikið í skóla, þá var ég læs. Ég kunni að lesa. Og bóndinn á bænum hann átti sko skáp fullan af Íslendingasögunum og ég fór að lesa þær til dægrastýttingar svona inn á milli þegar ég fekk að vera í friði. Og menntunar og fróðleiks. Já, menntunar og fróðleiks. Kannski kímnigáfu? Já, ég veit ekki, en ég man það bara, ég fann mig mjög vel í svona, þú veist, í svona þessum svona í Grettisögu Ásmundar útlaganum úr Skagafirði það kemur mér ekki óvart sem var svona átti aðalega fann ég mér nú í því að mamma var alltaf að reyna að hjálpa honum, sko, og þetta er eitthvað sem ég var alltaf að hugsa og þarna fekkst ekki að vera inn í samskiptum við suður, sko, nema bara kannski tvisvar á vetrinu með eitthvað, þá fyrstu símdal og það var í svona sveitasíma, sko, þegar stuttar og tvær langar. Einu voru að hlusta. Allir að hlusta, allir sveitin að hlusta. En Gunnar, er ekki bara gild spurning að þú hafi lesið þér svolítið til lífs þarna og þetta hafi bara verið bjargráð sem að... Jú, þetta var alls ekki, sko, en sko, þetta er ekki staður fyrir börn og þetta er ekki staður til þess að byrja sína svona göngu út í lífið og ég verð þarna mjög reiður fljótt, sko, og ég finn fyrir gríðalegri höfnun og ég verð mjög reiður og það, ég veit ekki af hverju ég fyrir bara að taka á móti þegar vinnumæður var að lemja mig þá með staf, þá náði ég mig bara í staf og ég fór bara að taka á móti, sko, og ég fór að verða mjög ódæll og erfiður. Fullkomlega eðlileg og skiljanlega viðbrögð, finnst mér. Og það gerir það verkum að þetta fólk það talaði um manni sem að væri bara ómægi og leiðilegur og erfiður til og væri skapstór, kalluðu þeir mig. Sjálfsmyndin hlýtur að hafa verið brotin. Já, maður sér þetta nú svo sem ekki kannski alveg eðlilega eftir á að hyggja en bursið frá því að þá ég man bara eftir þessum ótta, ég man bara eftir þessari hræðilegur lífsreynslu að vera settur einhvers staðar og svona svo sem við veit ekkert hvað minn biði. Var einn á bænum góður við þig svona? Já, gamli maður var fínn, hann var ágætur, hann var alltaf hann svona, ég gæti ekki lesið öll orðin, sko, hann hjálpaði mér oft með orð, sko, sem ég kunni ekki. Já, í Íslendingasögunum og hann svona gaf mér súkklæði manni stundum. Já.
sem var mikið vekt fyrir svona unga krakka og ég veit það ekki, ég veit ekki hvernig ég var að lýsa þessu svona í stuttum máli öðruvísi þannig að þetta er ekki staður fyrir börn og þetta er myrkur og ég veit ekki hvað var þarna þegar ég kom hana sko því að við vorum með svona lampa svona ég veit ekki hvort það var olía eða lýsi eða eitthvað svona á þeim en ég veit ekki hvort það var út af því að það kom ljós þarna seinna sko því að hvort að ljósavélin hafi verið biluð eða eitthvað En þú getur rétt ímyndaðir að maður sem er myrkvælinn og er litla reynslu í svona mannlegum samskiptum hvað hann er hræddur í öllum þessum skuggum og allt sem var að gerast þarna. Ég var alveg skelfingur lostinn hann oft sko. Ég trúi því. Og það var litið á það sem bara svona óþekkt sko. Já. Svo vill svo skemmtilega til að sjá heiminn með út frá sjónarhóli barnsins, það er bara eins og þetta vandi. Já, ég held að á þessum árum hafi allavega fólk alls ekki verið gott í börn yfir höfuð bara. Nei. Og ég veit ekki hvort við erum það endan það í dag, en allavega, þú veist, er þetta svona reynsla sem að þetta er eiginlega bara upphafið af mínum ferðum eins og ég sagði áðan. Ég sem sagt er þarna allan veturinn og ég er þarna fram á sumar og lendi í alls konar svona áföllum hvað þetta varðar og hérna ég var mjög einmanna þarna líka. Ég reyndar komst í kynni við hest sem heitir Rauður sem var svona fælinn hestur og menn voru í vandræði með en hann var ekki hræddur við mig og við náðum samskiptum, ég og þessi hestur. Þú áttir vini. Ég man alltaf eftir honum sko, en svo man ég auðvitað ekkert allt sem gerðist þarna sko, ég man bara það þarna sem sagt vorið eða sem sagt þegar skólar eru búnir þá verður þarna búið til barnaheimili, það kemur fullt af krökkum hana og ég þetta berjast fyrir því að fá að vera með þeim sko, sem sagt í álmu, því það var ný álma hann við liðina og ég fekk á endanum að fara og vera með þeim. Þegar þú hugsar aftur, var fólkið nægilega góðum björgum búið til þess að þarna er þið barnaheimili? Ég get ekki dæmt það og ég veit það ekkert en ég veit bara það að þegar krakkarnir voru að koma þarna, þá koma alls konar krakkar þarna og ég veit það bara að þegar það koma þarna tvíburar, ungir menn, ungir drengir og þeir voru óþekkar en ég og það var bara ég var mjög ánægð með það. Tók aðeins þrýstingin? Já, það tók bara fókusin af mér yfir á þá og svo, þú veist, var maður þarna bara sumarið og ég man það að þarna kom líka gott fólk, það kom þarna kona sem að hugsaði mjög vel mig. Ég man það að við vorum látin, en þetta var bara erfiður tími fyrir barn. Hvernig sem á það er litið og þetta er ekki eitthvað sem að ég mæli með sem bóta á einhverju vandræðum ef eitthvað gerist. Nei, Guð minn góður, þú þarft ekki að selja okkur það. Mér finnst þetta bara, þetta eru hrikalegar aðstæður sko. Hérna okkar kynslóð hérna man eftir ýmsu en þetta, ég get ekki reynt að setja mig í þessi spor. Hvernig það er að vera svona rifin upp bara af sinni rót og þeytt eitthvað norður í land og þú hlýtur að hafa bara barist við það að bugast ekki í rauninni. Þú talar reiðina og hérna kannski var hún bara skásta viðbragðið það besta í stöðunni. Já, hún er það sem að tekur bara við. Já. Svo fer ég aftur, sem sagt, þetta er bara upphafið af mínum sveitarferðum. Sko. Þegar ég fer til Reykjavíkur og fer í Kópavogina sem ég bjó og þá enn eina ferðina að reyna að setja mig inn á skóla og ég er aftur rekin og honum upp á kant við skólastjóran og þannig er verið að svona, þú veist, og þar fyrst finn ég fyrir því þegar verið að gera lítið úr mér sko, þegar mér var þvælt á milli bekkja þarna, alltaf verið að skipta bekk fyrir mig að mér lindi ekki einhver staðar eða eitthvað, þá var ég ferður úr einni stofu í aðra og ég man sérstaklega eftir einu skipti sem að var verið að færa mig í sko, sem sagt á milli bekkja þá var ég skilin eftir fyrir utan hurðina sko og hún er svona hálf opin og hann fer inn skólastjórinn og hann bara segir krökkunum það í bekknum 30-40 krökkum að það sé að koma nýr drengur í skólan eða í bekkin og hann er ekki alveg eins og allir aðrir og svo bara heldur hann einhverja roms það hvernig þetta var og ég bara sem barn þarna. Þegar hann sagði þú verð ekki eins og allir aðrir, varstu þá neðar en hinn? Ég var bara ekki eins og annað fólk, það var eitthvað að mér sagði hann. Það var eitthvað að þér? Já. Og ég fór sem sagt frá þessu bara, ég var við fattaengi og ég tók bara fötin mín og fór heim, mætti honum á útleið og hann ætlaði eitthvað að fara að teima mig tilbaka og við slóumst aðeins.
Þú ert hvergi hluti af hjörðinni þinni, þú ert sviptur fjölskyldunni, þú fer norður í land, í aðstæður þar sem að þú ert að einhverju leiti utanakomandi, svo kemur aftur söður og það er ekki einu svona skólinn sem að þú getur verið hluti af. Ég held ég meti að vera reikin úr þessum skóla, ég held ég að vera reikin 4 sinnum úr honum og alltaf verið að reyna að setja maður inn aftur og aftur og aftur. Hvaða skóli þetta aftur, segirðu? Kópavogsskóli. Já, Kópavogsskóli. Og ég fer þarna í þetta og ég fer þarna heim og þá er ég tekin aftur og sendur aftur í svona sveit á einhvern annan bæ og hann var í Hrútafirði og ég átti að vera þar í skóla líka. Ég fór aldrei í skóla. Ég var bara að vinna og bara í fjósi og svona, en það var ekkert vont fólk það var ágætt við mig, það var ekkert að gera mig neitt nema bara ég var bara að vinna. Hvað flakkaðir ofta á milli, hvað varstu á mörgum bæjum? Ég var á, held ég, ég var á svona cirka, ég var á 5 bæjum frá aldrinum 7 ára til 12 ára. Og lítil sem engin skólaganga? Já, ég var einn vetur í barnaskóla, sem ég man heilan og það var í 9 ára bekk. Þá lendi ég, var ég sendur aftur í þennan skóla eina fyrir enn skóla. Þeim fannst ekki full reynd með það? Nei, það var ekki búið að reyna mikið. Ég var heldur átt að senda mig aftur og aftur og ég var þar sendur í skóla og þá fekk ég að fara til konu sem að kennar í einhverju bekk og hún einhvern veginn tók mig bara undir sínd vendavæng og ég var bara í 9 ára bekk allt í lagi, eftir því ég man best, En hún hjálpaði mér mikið, tók mér svona engatíma og kendi mér svona ýmislegt sem ég kunni ekki og var bara, ég held hún hafi haldið smá hlýðarskildið með þessi kona, svo þegar ég kom aftur, svo var ég sendur í sveitur sumari, og var í sveit bara og svo var ég að vinna bara þar eins og gengur að gerast með fólk sem er sett í sveit, maður er bara látið vinna, settur í fjósið og svona og svo kem ég aftur og held ég að fara í 10 ára bekk og þá er ég á að færa mig í annan bekk og svona og ég lendi undirstöðum út af því og ég vil ekki fara í það og þá er ég tekin og sendur á eitthvað heimili og eitthvað staðar fyrir austan fjall ég rangaði allar sýslum eitthvað staðar og þar tekur á móti mig fólk og svona mæðgin, strákur og maður og ég man alltaf þetta því að þetta var rosa sárt því að mér er bara tilkynnt það leið og ég mæti þarna ég sé Óma í Reykjavík sem út af verið sig var töluverður móðguð við mann og Kópavogi og svo var mér sagt að mamma mín væri mella og allt mitt fólk væri bara ömurlegt og þetta voru svona viðbröðin sem fólk sagði við mann og ég auðvitað sem skapstur og reiður bregst mér reiður við þessu og neita að vera á þessum bæ og þarna í einhverja viku eitthvað svoleiðis í slagsmáli við þetta fólk nánast það að fá að fara bara enda svo á því að strjúka eins og sagt og kallað að strjúka þegar maður hljóp frá svona aðstæðum og ég komst sumir myndi bara að segja reyna að bjarga lífi sínu ég komst reyndar lítið langt ég komst eiginlega nánast að Hellu og þeimur jafnflótum bara og svolítið langt en þau náðu mér og sem sagt en taka þá ákvörðun að það sé ómögulegt að hafa svona ómaga í sveitinni þetta er mjög skrítin líf og svona, maður hlæra þessi það þetta var enginn, maður hló ekki það þessu þá og ég man alltaf setninguna sem þau köttu með mér ég væri bara ömurlegur það var ekki hægt að hafa mig og svo sagði gamla konan að mamman að hún lítur að taka mótanum mellan sagði hún, orðrétt og ég man hvað mér sárnaði þetta svakalega mikið Hvað er þetta annað en ílska? Hvað er þetta annað en mannvonska? Það er þetta er með ólíkindum En jú og allt er þetta mannvonska og ég ætla að taka það skýrt fram ég var sendur á og sumir þessi staðir sem ég var sendur á þar var bara fínt fólk það gaf mér breyk og var hjálpaði mér og ég fekk að vinna ég er alltaf að vinna en endirinn auðvitað á svona uppeldi eða svona lífi, þetta er ekki uppeldi, þetta er líf bara sem þú látið lifa og þú hefur ekkert þetta að segja og það er það sem að barn skilur bara ekki það bara, maður situr þarna og skilur ekki akkur er ég hér akkur fæ ég ekki að vera hjá mömmu minni akkur fæ ég ekki að vera þarna og akkur fæ ég ekki að vera eins og Egill bróðir eða einhver annar skilur Þú ert bara í eilífu Drangeyjarsundi dag eftir dag og og svo endar þetta auðvitað
allt svona endar alltaf með því að sko, þetta bæði óregla, fátækt og ýmislegt annað sem í gangi og ég, sem sagt, mér fannst ég eiginlega, sko, mér fannst eiginlega verst þegar ég var farin að hugsa, sko, svona 9, 10, 11 ára, sko, að sko, ég þurfti að vera heima því ég þurfti að passa móðir mína, sko, en fekk það ekki, ég var bara tekin, sko. Svo gerist það, sem sagt, að hérna, ég sem sagt, og ég hef alltaf verið í skóla en aldrei sendur í skóla, það sem er líka vont, sko, ég var meira að minna bara, og þegar ég var að byrja í skólanum, sem sagt í 7 ára bekk, þar sem að öll lætin byrjuði í raun og veru út af, þá kemur það í ljós að ég er örfendur, sem svo allir vissi nú reyndar, og þá var ennþá við líði að vera að reyna að kenna fólki sem var örfend að skrifa með hægri hendinni, og ég var látið að skrifa svona på töflu með hægri hendi sem var alveg bara, þú veist, það var hræðilegt, sko, fyrir barn, ég hef alltaf skrifað illa reyndar, bæði eftir þetta, bæði fyrir og eftir þetta, sko. Bra. Og þetta var svona, allar þessar aðferðir voru reyndar þarna svona á mann og maður var svona, þú veist, maður fekk aldrei þetta sem að kalla svona barnæska að einhverju viti, sko. Þó eimir í daga inn á milli og einhverja mánuði þar sem ég fekk kannski að vera í frið einhver staðar. Það sem ég var svo sem allt í lagi, sko. Nema það, ég er hérna sendur eins og segi alla þessar sveitaferðir og ég skil alveg þetta tal allt saman það að vera að taka alltaf krakka út úr svona umhverfi eins og bara að vera að taka börn út úr svona vandamálum og færa þau bara eitthvað annað. Ég bara næðis ekki enn þann dag í dag, sko. Af hverju? Án þess að fylgjast með afdrifum þeirra. Já, það er engin að fylgjast með okkur. Án þess að sýna hlýju og áhuga á afdrifum þeirra. Já, sko, aðalmáli er, já, skynst, auðvitað er það, aðalmáli er, sko, þú ert að taka mann, sko, frá, sko, foreldraðínum, og foreldriðínum í mínu tilfelli, og svona, og hérna, og ég, mér finnst þetta svo alvarlegt, vegna þess að, þú veist, það er eins og þetta fjarlæga, sko, barnið er ekki vandamálið. Það er umhverfið sem er vandamálið, get ekki allir verið sammála það eitthvað. Vitaskuld, barnið ber enga ábyrgð, barnið er þolandi alltaf. Í mínu tilfelli þá gerist þetta svona, og ég lendir endar í alls konar útistöðum og er orðin mjög heftur, svona 11-12 ára gamall. En sko, síðasta skipti sem ég fer í sveit, þá er ég 12 ára. Ég sendur fyrir á stað í Húnaversíslu sem að var bara allt í lagi. Ég var hérna í 3,5 mánuð held ég. Og ég var bara vinnumaður. Ég fekk bara kaup í fyrsta skipti. Ég fekk borgað fyrir að vera í sveit. Og þetta myndi nú svolítið að kalla barnaþrælkun í dag. Ég veit ekkert það, sko. Jú. En mér leið ekkert illa þarna, sko. Ég var byrjaður að reykja. Og ég mátti reykja. Ég var fiktaði við sígarettur. Hann var ekkert að skipta sér það í búndinn og bara þetta var ekki slæmt. Svo kem ég bara heim haustið. Og þá eina fyrir enn að fara að senda mig í Kópavogsskóla. Ég veit ekki af hverju þetta var alltaf svona, en ég var búin að pröfa alla hina skólan í Kópavogi líka, sko. Ég var búin að flakka milli bekkja, ég var búin að gera þetta allt. Þetta er bara svona trámaæska, sko. Nema það að ég er að koma hérna, sem sagt, ég var að fara í skólan, þetta er hausti til og þá var hérna staður sem heitir Krón á Hlíðavegi. Og ég hengum þar stundum krakkar, sko. Ég fer þangað og bak við Krón á Hlíðavegi mæti ég 2 frægum kópavogsbúum sem voru hana, ungir strákar, snakkaralegir sem voru eldri en ég, sko. Voru þekktir í hverfinu og þeir voru að drekka. Já. Og þeir svona, hérna skal ég segja, þeir gáfu mér svona hálfa kóklösku af tindavodka. Og ég keypti mér sínalkó sem var svona myndrykkur og blandaði tindavodka og sínalkó og svo drakk ég þetta. Og þarna er gerist eitthvað sem að bara, þú sér að ég er 12 ára gamall, sko. Ég bara með sígarettu í kjaftinum og var að reykja og drekka. Drekkandi tindavodka í sínalkó. Og ég verð þarna gerist eitthvað sem að ég hefði aldrei kynst, sko. Ég fæ þessa velliðuna tilfinningu. Já. Og ég verð allt í einu bara frá því að vera örfendur, ljótur,
laglaus og lítill og allt bara sem að ég taldi mig vera á þessum árum með mína miklu minnumáttakend sem ég hafði skapað mér í gegnum þetta og miklu Ekki þú sem skópst þér þína minnumáttakend, það var aðstæðunar. Aðstæðunar mína, fyrirgefðu, ég skal alveg tala um það. Og það sem gerist það að ég allt í einu bara verð bara töffari. Ég bara reisi hausinn við og verð bara mikil gæi og get bara hreyfið kjaft og bara hætti að vera feiminn. Var þetta þannig að allt stressið og áföllin og vanmátturinn þú gast bara slakað á? Já. Ég veit ekki, þú veist, nema það, ég hefði oft séð brennivín og oft sopið á brennivíni sem baddir að vara heima á mér einhvers staðar. Fannst það ógeðslega vont, sko, og notaði það ekkert að gera ekkert meira við það. En þarna gerðist bara eitthvað. Og ég veit ekkert, og síðan bara eftir þetta, ég að fara í 12 ára bekk, sko, þá drakk ég alltaf þegar ég gat og þegar ég gat stólið brennivíni þá bara drakk ég það. Og ég var alltaf að leita þessum gaur, sko, aftur, þessum náunga, ég fann hann reyndar aldrei aftur en það svona önnur og lengri saga. En það sem að gerist þarna það að ég fer svo í Kópavogsskóla, 12 ára gamall, byrjaði að reykja og drekka og auðvitað lendi ég bara strax upp á kant og það sem sagt ákveðið að reykja múið skólanum einu verið enn. En þarna sem sagt eitthvað sem hefur gerst þarna á heimilinu hjá mér eitthvað, mamma mín farin að rétta aðeins úr kútnum og farin að líta lífið öðrum ljósum og svona að reyna að koma sér út úr einhverju vandræðum og komin í einhvers konar svona andleg samtök og farin að vinna eitthvað í einhverju. Og hún ákveður það í staðan fyrir að fara með mig aftur sömu leið, það segir sem sagt að láta þetta fólk í Kópavogi ákveða hvað þetta gera við mig. Þá leitar hún til einhvers manns í Garðabæ sem að svona sálfræðingur. Ég veit ekkert hvað hann heitir eða hver hann eða hvað hann kemur eða neitt. Og hef aldrei vitað það. Nema það að hann tekur mig hann til sín og hún fer með mér og einhver kona önnur, ég man ekki alveg hver það var. Svo komum við hann til hans og ég sendur hann inn fyrstur bara og tala við hann. Og það í fyrsta skipti á minni ævi sem ég man til þess, 12 ára gamall. Búið að reka mig á Kópavogsskóla í 4. skiptið eða eitthvað. Að einhver maður horfir á maður og segir, Sæll Gunnar, hvernig hefur það? Það enginn spurti að þeirra spurningar. Hvernig líður þér? Og ég held bara að hann var eitthvað skrítinn, sko. Svo fór hann að tala við mig og hann talaði við mig mjög lengi. Ég man það, þetta var mjög langt samtal. Og hann spurði mig alls konar hluti og setti upp svona, þetta var eitthvað svona nýmóðins eitthvað þarna á þessum árum. Spurði mig og setti upp alls konar svona myndir og velti fyrir sér hlutum og svona. Og svo öfugt við það sem var gert alltaf áður þegar þú lentir í barnaverndarnefndum með eitthvað, þá var ég alltaf settur út, sko, svo fór fullorðna fólkið að tala. Þá kallaði hann mömmu mína, þessa konu sem voru þarna með henni, inn og segir, sko, við hana og ég man alltaf eftir hann, ég veit ekki hvernig hann orðaði það, hann sagði svona nokkurn veginn, sko, heyrðu fyrir ekki, það eitthvað að í sambandi við hann á skólastjóra, sagði hann. Við ættum kannski að tala við hann. En til þess að leysa þetta fyrir barnið, sagði hann, getum við sett hann einhvers annað, þá ég ekki við í sveit, sagði hann. Ekki fara með hann í sveit eina fyrir enn. Og ekki, þú veist, setja hann einhvers í skóla. Hann getur alveg lært. Og úr því verður sem sagt í þessu samtali að sko, sem svolítið merkilegt fyrir mig, sem bara einstaklingarna á þessum árum, því að ég flyt sem sagt í Vesturbæ Reykjavík til systur minnar. Og ég veit ekkert af hverju við þurftum að sko hafa þetta svona vegna þess að ef þú bjóst einhvers staðar, þá áttur þú bara að vera í þessu skóla, hvort þið líka það betur að vera. Þannig ég fer í Melaskóla á miðjum vetri, þarna 12 ára gamall, í 12 ára bekk. Og viti menn, mér gekk bara ágætlega í Melaskóla. Ég eignaðist bara félaga og ég gat unnið úr þessu, eða unnið með þeim og mér var ekkert strítt og það var engin svona bardagi, eða þú veist eins og var alltaf hjá mér. Ég var ekki komin í slagsmál við einn eða neitt, sko, fyrstu 6 vikunum, sko. Og ég náði þarna, held ég, 5,5 eða eitthvað til þess að útskrifast. Og ég kom meðal annars á samskiptum við einhverja, sem sagt á milli Kópavogsskóla og Melaskóla, sem við spiluðum með á handbolta, svona leik, gann okkar. Ekki ég kunni eitthvað mikið í handbolta, en... Það var svona frumkvæði? Já, svona frumkvæði að því. Síðan, sem sagt, að þessu vetri loknum þá bara fer ég til sjós og verður hálfdrætningur á humarbát
Nýtir þér alla reynsluna sem þú varst við í erfiðisvinnu í sveitum landsins hér og þar á meðan jafnaldri vinir voru bara prúður og stiltir í skólanum? Já, og ég fer sem sagt, ég fer í þetta og ég fer sem sagt að vera hálfdrættingur á humarbát og svo bara er ég þarna á sjóum sumarið og ég bara drekk. Já. Ég að leita töffaranum. Það var þín leið. Já. Ég meina eftir á að hyggja ef það er ekki haft flöskuna, hvernig hefði farið fyrir þér? Þú veist ekkert um það. Ég veit ekkert um það. Kannski þurftur bara á þess að halda á þessum tíma. En þetta verður til þess að ég fer í fyrsta bekk, sko, eins og þetta hitt þá í Kanada. Já. Fór í Gagnfræðaskólann. Og bara þar bara einn vetur. Og þá var ég farin að fara í Tónabæ og svona skilur og svona skemmta mér bara. Bara alltaf fullur þegar ég geti verið fullur og verið að reykja í tröppunum í Neskirkju og kjallaranum, það sem ég átti eftir að fermast og svona. Og svo bara eftir hennar bekk ég hættur í skóla. Já. Ég bara fyrir að sjó. En það var kannski lítill hvati fyrir þig að vera meira inni í þessum stofnunum heldur en? Já, ég veit það ekki. Ég bara einhvern veginn, ég bara mitt líf, þú veist, mér leið illa. Ég var rosalega kvektur ungu maður, ég var reiður, ég var með minnimáttakennd, ég var með skömm á sjálfum mér. Það var náttúrulega orðið fyrir rosalegri vanrækslu líka. Já, ég held þetta að vera mér að kenna. Já. Það er það merkilegasta við þetta. Það er það sem barni heldur. Og það er það sem við förum með þessi krakkar sem að lendi í þessu ástæðum að vera settir til vandalausra eins og maður sagt er. Nú langar mig aðeins að segja, koma með aðeins persónulegt frá minni bernsku inn í þetta því að þú ert svo örlátur og það skiptir svo miklu máli að við heyrum þessa sögur. Þetta er mjög náttúrulega sláandi með öllum hætti hvernig þú lýsir þínum aðstæðum. Að ég man alveg eftir tilfinningunni þegar eitthvert okkar barnanna í grunnskólanum mínum gerði kannski eitthvað af sér. Við getum alveg kallað það smávægilegt. Fékk rosalega harða refsingu. Jafnvel líkamlega þannig að bein brotnaði. Já. Og blóð flæddi. Og af hálfu fullorðins fólks og jafnvel fagfólks. Og ég man ekki eftir því að við höfum haft kjark til alla jafna til þess að segja einhverjum frá þessu vegna þess að það var svona hóp meðvirkni að við héldum að það væri sök barnsins og allir voru kannski einhvern veginn meðsikir. Þannig að sko hugarheimur barnsins á það hvað var rétt og rangt, hvað barnið átti skilið og hvað ekki. Það var mjög óljóst á þessum tíma sem við erum að ræða hvort barnið var í einhverju þannig valda stöðu að geta gert eitthvað. Mér bara svona dettur í huga að geta verið fróðlegt að minnast á þetta. Sko, það er eitt sem ég til dæmis menn geta rætt dálítið. Það voru til svokölluð kennarabrygg. Já. Og það var einhver mesta misnotkun sem maður getur orðið fyrir þegar maður lendi fyrir þessum kennarabryggum. Og mér finnst alveg stórmerkilegt í alveg tala þegar þú hugsar þetta bara í svona sögulegu samhengi. Já. Þetta var bæði notað til þess að benda á töflu og svo líka til þess að berja mann í hausinn og bakið og allavega hana. Líkamlegt ofbeldi sem agatæki og bara til þess að kenna þér hver staðin væri. Og eftir á að hyggja þegar maður velti fyrir þessum ofbeldisatvikum þá fóru þau eftir stétt, Gunnar. Ég man aldrei eftir að börn þeirra foreldra í minni sveit sem að voru hæst í valdapíramítanum og eignapíramítanum. Ég man aldrei eftir að þau hafi verið barinn. Já, ég þekki það ekki nú vel. Ég man bara eftir því að ég var laminn oft með þessu bryggi. Þú komst að veikri stétt. Já. En sko það sem gerist líka í raun og veru það sem að við verðum sem samfélag og það sem að við verðum sem bara fólk átt okkur á að þegar að við komum svona fram við börn og gerum ekkert í málinu og tímum ekki að hjálpa þeim og tímum ekki þegar upp í staðið að taka til einhver aðgerða til þess að svona gera eitthvað eða laga eitthvað í þessum málum þá erum við bara að búa til mjög erfið og ljót mál til framtíðar eins og komið hefur í ljós bara undanfarna daga. Við erum að búa til fanga
Já. Við erum að búa til fíkla. Eðlilega. Já, við erum að gera það. Því að í raun og veru deyfingin sem að maður að leita eftir þegar maður verður svona bara ungur árum, ég kalla þetta bara að vera fíllibita. Og ég sem sagt ég fer á sjó eins og ég sagði þér og svo fer ég að reykja hass og allt þetta og ég fer að vera bara ungur og erfiður og ég fer að lenda í slagsmálum og ég fer að, ég lendi ennþá meira upp á kant við allt og alla og ég bara svona út af fyrir sig og alltaf þegar ég að rífast við einhvern, þá ég ekki að rífast til þess að rífast, heldur ég að nota orð til þess að særa eins og mér var kennt, skilur. Það var alltaf verið að benda á mann og segja manni að maður væri svona og svona og svona og svo vill maður hefna sín á fólki. Ég gekk með þær grillur í haustnum, bara í bara mjög mörg ár að mér langaði til að hefna mín á þessu fólki. Ég var reiður út í þetta fólk og ég var mjög reiður út í bara ættingja mína, pappa minn og svona sem ég varst aldrei hafi gert neitt. En það bara ekki rétt endilega, hann var að reyna að gera eitthvað en það bara gekk í upp. Og ég var reiður út í móðir mína fyrir að hafa hafnað mér. Ég var reiður út í samfélagi fyrir að hafa komið svona fram við mig. Og mér fannst einhvern veginn ég var bara öskrandi inn í mér Og alltaf tók ég eftir því að ef ég var einhver staðar eða eitthvað og einhver tökur sem dæmi bara, ef ég var einhver staðar að skemmta mér og þessi stóru gaurar komu sem öllu réðu og þeir réðust á mig. Ég hljóp ekkert í burtu, ég var bara eins og villimaður. Og að endingu þá urðu þeir bara, því ég var þannig til augna og ég misti algjörlega stjórn á mér. Af því að ég var bara eins og villidýr. Og þeir urðu hræddir við mig, þessi stóru miklu menn. Þeim fannst ég bara, hann eitthvað klikkar, þessi drengur. Og ég bara í þessum heimi, ég fer á vertíðir og ég á sjó, 15 ára gamall ég komin í Norðursjóinn. Hugsaðu þér, í Danmörku, ég í Hissals að drekka bjór á bara á einhverjum bar og í slagsmálum við Dani. Þetta ég veit ekkert hvað verður til þess að ég leiðist ekki afbrot eða slíkt annað en það að ég var svo hræddur við að vera lokaður inni og ég var svo móralskur. Mér leið alltaf svo illa þegar ég var búin að drekka lengi og var í einhverju ástandi eftir þetta og ég var alltaf með þennan huga. Ég var alltaf með þessa battsál inn í mér sem var að berja mig og lemja mig innanför. Og ég var svo hræddur við að vera lokaður inni. Það innilokun kennt. Ég lendi í fangelsi, Ég lendi og tekin á lögreglu og settur í fangelsi 1 daga og lendi á Skólavörðustíg og niður í Hverfisgötu og allt þetta. Og ég lendi í fangelsi í útlöndum og alltaf þegar ég vaknaði þá var þetta svo yfirþyrmandi fyrir mig, þetta var svo erfitt að því ég var lokaður inn í einhverju klefa og ég var hræddari við þetta og þannig leiddist ég í raun og veru ekki út í neinn svona alvarlegri afbrot. Og svo var ég líka held ég bara almennt það var eitthvað í mér, það var einhver bremsa sem ég veit ekki sem einhver setti í mig. Ég var með sæmilega ég vissi pínulítið hvað var rétt og hvað var ránt. Geðlæknirinn sem ég verð að ræða við við Rauðaborð á Samstöðinu, hann mitt fyrir ekki að ég skýti inn í, en hann talar stundum hvað þessi ótti, hvað þessi hræðsla við það sem gæti gerst, til dæmis bara fyrir alka eða fíkil sem að reyna að hætta að drekka, að hvað óttin í rauninni getur verið góður, hættan á því að það fari einhvern veginn fyrir þér, eins og þú ert að tala þarna. Ein ástæða þess og leiðist ekki út í afbrot svo að þú sérð þig fyrir þér bak við lás og slá. Já, ég sá mig alveg, ég gæti ekki hugsa mér að lenda í þessari stöðu, ég gæti ekki hugsa mér. Svo þekkti ég líka marga stráka sem hefur verið og átt þessi erfiðu æsku sem við erum að tala þessa dagana og ég áttu verri æsku en ég og ég man sérstaklega eftir einum sem að það fyllt mér í gegnum ævina sem aðeins eldri en ég að þegar hann kom heim til okkar, hann kom reynda með eldri bróðu mínum heim til okkar þegar hann eitthvað 12 ára, þá var ég 7-8 ára einhvern tímann, þá var hann heima hjá okkur í einhvern tíma, honum fannst hann bara að vera komin í paradís með það sem hann satt í, skilurðu og ég kynntist krökkum úr kampnum og ég kynntist krökkum sem að höfðu lent inn á Breiðuvík og allavega hana og ég sá
þetta alveg og ég er svona, þú veist, en sko, ég held sko að það sem gerist fyrir mig, persónulega, og hafi orðið mér til lífs, það var þessi ofboðslegi ótti. Og til dæmis, ég var alltaf að hugsa að skjóta mig, sko, eða bara að drepa mig, eða gera eitthvað, sko, sem að geti, þú veist, hugsaðir að þú ert á sjó, ég er kannski 17 ára, 15 ára, 16 ára, eða hvað ég var. Og ég er alltaf að hugsa hvort ég get ekki slasa mig eitthvað til þess að svona að fá athygli. Og svo fer maður að hugsa hvort maður ekki bara henda sér í sjóin eða eitthvað. Og svo fer maður bara, þú veist, ég gæti aldrei til dæmis þegar ég var í landi, þá var ég alltaf að drekka. Og svo ef ég þurfti að vera í landi lengur heldur en ég var að drekka, sko, þá var ég svo hræddur að fara út á götu. Ég gæti ekki, mamma mín bjó, þá ég fekk stundum að vera hjá henni, þá bjó hún hérna niður á Hverfisgötu. Og ég gæti til dæmis ekki farið og labba Laugaveginn eða eitthvað svo leys bara góðan degi. Ég var alltaf svo hræddur við að mæta einhverjum sem að ég hefði gert eitthvað eða. Og ég var svo smeykur bara almennt. Ég var dauðhræddur við að vera. Og svo þegar ég var búið að taka það svona eins og bara pakka út á róluvelli sem krakka í tíma og ótíma, þá ert alltaf hræddur við það ef þeir gengur vel smástund að það komi bara einhver kona og taki þig. Þetta er bara hérna ding ding í nakkanum. Það er of gott til að geta verið satt. Já, sko, þetta eru tilfinningarnar sem við erum að berjast við. Þetta er það sem ég sé í augunum á þessum strákum sem ég hef verið að hlusta á. Og þetta er það sem ég skynja og ég skynja þennan ótta, ég skynja þetta sko, og auðvitað verðum að geta talað þetta. Við verðum að geta sagt þetta. Já, og sársaukinn sem þú sérði í þeirra augum, þú upplifir hann á Já, ég finn hann. Þú finnur? Ég upplifa hann ekkert, ég bara finn hann. Þú finnur hann? Ég bara, hann kemur. Og ég skil alveg þessa tilfinningu. Ég skil sko fólk sem er reitt út í foreldrarna sína vegna þess að því finnst því hafa gert eitthvað. Hvort sem að það er rétt eða rangt. Ég finn tilfinninguna. Og ég finn, þegar ég er að horfa á svona, þú veist, ég get farið að gráta bara yfir þessi dag, þess að mér finnst þetta svo svakalegt. En sko, svo verður maður bara allt í einu, sko. Ég er sem sagt, við erum ekki endalausan tíma með þetta, ég hérna sem sagt Ég fer bara beint úr þessu, ævintýramennskunum mín á sjó og svona, og í alls konar vesinn og rugli, eignast barn 16 ára og ég er í einhvern tengslu þar eða neitt og það er alls konar hlutir í gangi í mínu lífi sem að ég sko bara skil ekki. Og leið og ég fer að gera þetta og svo bara einhvern tímann á einhverju punkti, þá svona 20, svona í kringu 20, þá var annarkvort að bara skjóta sig eða fara eitthvað og gera eitthvað bara þetta var hugsunahátturinn. Ég er ekki að segja þetta einhverju niðurnýsli eða þú veist, einhverjum niðrandi orðum eitthvað. Þetta var bara þangargangurinn. Ég hugsaði bara svona, þetta var bara minn þangargangur. Ég ætlaði bara að láta mig fara. Þú er bara hreinskilinn. Og ég sá bara fyrir mér, skilurðu, hvað allir myndu nú sakna mín og ég sá fyrir mér jarðafarirnar hvað fólk myndi ekki skilja nú Gunni litli farinn og svona. Einhver jákvæð tilfinning og væntum þykja myndi kannski spretta loksins eftir þitt dag. Já, og þetta er það sem að sko gerist þegar maður er svona, maður er svo vanarður af öllu svona sem að heitir eðlilegt. Já. Maður kann ekki að tjá sig, maður kann ekki að, sko, mér var alltaf kennt þetta. Ég alveg tala, mér var bara ekki eins og kennt að segja góða daginn, sko. Þetta er svo merkilegt þegar ég hugsa þetta eftir á. Svo bara gerist það 20, ég er svona fyrir að finna fyrir þessu og ég á orðið kærustu og ég er að hætta að byrja með henni og þetta er góð stúlka og hún vill allt fyrir mig gera og mamma mín er farin að skipta sér að þessu og það er allir konir í hann að pakka. Ég reyna að fara, ég er vélaður inn í svona afvötnum á Silungapolli sem var barnaheimili sem átti einu svona að senda mig á og ég neitaði að fara á. Og ég er vélaður hann inn. Og ég fer í fyrstu svona afvötnununa mína sem var á Silungapolli. Ég held ég að verið 19 ára eða 20, ég man ekki hvort, það er einhverstaðar á því bili. Og hvernig leist þér á? Ég get sagt þér svona fallega sögu í kringu það vegna þess að ég veit ekkert hvað ég var að gera þarna. Nei. Ég var ekkert ég allavega að ranna mér að þinni, sko. Já. Og ég var yngstur þarna. Já. Næsti fyrir ofan mig var 45 ára. Já. Og ég spilaði bridge við hann. Já. Hann var mjög æstur. Þetta var mjög fyndið, sko, eða fyrir mig, sko. Ég horfði hann að menn falla niður í krampa og svona og ég bara, þú veist, ég fylltist skelfingu yfir svolítið svona. Svo mér sagt að ég þurfa að gera þetta og þetta til þess að drekka ekki og ég horfði bara menn og sagði allir að segja mér að ég sé alkoholisti 20 ára gamall, er ekki alltaf með ykkur. Svo fer ég hann inn og það sem gerist er að fyrir einhverja guðslán og miskun eftir á að hyggja. Ég kem hann út af voru til þetta. Þannig að ég er ánum 20 ára. Ég kem hann inn á voru til og ég fer út
einhvern tímann þetta var í júní eða eitthvað og ég næ að vera edrú ég held ég 2 eða 2,5 mánuð. Já, vel gert. Og á þessum tíma þá tekst mér að fara í mína fyrstu og einu útilegu með móður minni. Já. Og dóttir minni sem ég hafði eignast þegar ég var 16 ára. Já. Ég fer með þeim á A-mót í Galtalækjarskógi. Það var vel við hæfi. Og ég man búið lítið eftir þessu en ég man það að sko að mér fannst þetta skrítið og ég var órólegur en ég var þarna með mömmu minni skilur og dóttir minni. Mér fannst bara smá stund svona þessa helgi, það var svona þetta löng helgi sko. Ég man það að það var ágætt veður og ég man það að mér leið pínulítið eins og ég væri smá venjulegur. Þetta minning sem skiptir þig miklu máli í dag. Já, því að ég hef hvorki gert þetta fyrir að síðan með móður minni. Nei. Því að ég fer svo aftur, detti í það, lendi í alls konar útistöðum og vesinni og fer aftur á Seljalandsbót, svo aftur og allt þetta gerist bara á mjög stuttum tíma. Já. Og árið 1980 þegar ég verið 21 árs, 16. mars, þá var ég staddur inn á Seljalandsbót. Og það, ég veit ekkert hvað gerðist í mínu lífi þá, en ég allavega stóð þarna upp á sunnudegi, klukkan korter yfir 11 og sagði bara við fólk, ég heiti Gunnar og ég er alkoholisti og ég ætla aldrei að koma inn á afvötnunarstöð aftur. Og þú staðið við það? Og ég hef staðið við það frá þeim degi. Vel gert. En þá upphófust mín vandamál fyrir alvöru. Sko. Af því að þú ert reiður, þú ert bitur, þú ert ómeðhöndlaður, þú hefur lent í ítrekkaðri höfnun og þú veist ekkert hvað þú gera á þetta líf. Já, og mér var datt oft þá eftir það í huga að ég væri betur döður, sko. Mér fannst það oft, sko. En ég var hræddari við döðan en lífið og ég var hræddari við það að lenda í vandræðum til við svona að hérna skal ég segja þér að drekka heldur en að drekka ekki. Já. Og ég fer auðvitað inn eins og margir aðrir í 12 spora samtök og ég fer að vinna svona í þessu, krumdikt í þessu. En þetta tekur með svona grunn þá tekur þetta sko gríðarlega langa tíma og ég er alveg í 20 ár að burðast með þennan krakka gemningsræfil í kollinu. Já, það er svo auðvelt að skilja það og tengja við það. Já. Og þú vinnur svolítið mikið, er það ekki á þessum, sko, þú setur orkuna í mikla vinnu. Já, sko, ég get unnið. Já. Og þá fer ég bara, fyrsta ári reynda gæti ég ekkert unnið vegna þess að ég var svo myrkvælin, ég gæti ekki sofið og ég var svo taugasterktur. En svo þegar ég fór að geta unnið, þá fór ég bara að vinna. Já. Og ég hef alltaf meira og minna unnið, sko, ég hef unnið hjá alls konar fólki og fyrirtækjum ævina, stuttan tíma í senn. Ég hef yfirleitt verið að vinna hjá sjálfum mér. Ég hef yfirleitt verið sjálfstæður í vinnu. Og ég kunni ekkert, þú veist, þetta bara, þú veist, þegar ég kom inn í 12 spora samtökin, þá kunni ég bara ekki eins og að segja góðan daginn. Nei. Ég kunni ekki eins og að vera bara, þú veist, ég var bara, og ég var svo reiður, og ég var auðvitað reiður út í þetta fólk í þessum samtökin. Ég var mjög reiður út í það. Herlega. En getur þú svona, af því eins og bendir sjálfur á tíminn líður, við þurfum að fara að slíta þessu því miður, kannski fæði þig aftur hérna að reiðaborðinu síðar þessi mál, en hérna var sumir tala einhver svona örlaga augnablik eða töfrastundir eða eitthvað, bæði þegar fólk hættir að drekka eða hættir að nota dóp eða hvað það er, en svo er það líka batinn þegar það einhvern veginn nær sáttinni, verður í fyrsta skipti á æfinni bara rólegt og kyrrt hérna innra með þessar og upp úr því getur orðið friður og hamingja. Er eitthvað svona augnablik, var einhver vendipunktur þarna? Þú talar að það liði svona 20 ár þangað til þið fór að líða. Já, sko, vendipunkturinn í raun að vera sá að mér dreymdi alltaf að læra eitthvað. Svo fór ég í leiklistaskóla 35 ára gamall, lærði leiklist. Já. Og ég kynntist sem sagt leiklist í gegnum Hlín Agnarsdóttir ég fór að leiklistanámskeið hjá 30 ára gamall, það var mín lífsbjörg. Já. Og þá hafði maður sagt við mig bara klukkutíma áður eiginlega, heldur ég labbina og skoða þetta leiklistanámskeið. Hann sagði, Gunnar, þú ert alltaf að tala um kostina þína sem löst. Þú lítur alltaf á það sem að þú getur gert sem löst. Kostir þínir er ekki ókostir þínir. Það eru kostir, sagði hann. Notaðu þá. Og ég var að hugsa þetta þegar ég labbaði inn á þetta leiklistanámskeið.
og ég fór í leiklistanámskeið. Síðan árið 2000 og hef svona á til í gegnum árið nunni með það með alls konar æfingum og ég farið allan heim og gert alls konar hluti sem að engum hefur dottið hunum að mér sko. Ég ekkit þekkt nafni í þessu eða neitt en það langaði mig ekki til að vera það, mér langaði bara að gera þetta fyrir mig. Þú bjóst til myndinan eftir hrunið Maybe I Should Have sem að margir tengja við. Já, ég fór bara á stað með hana, ég fekk smá aðstóð og bara, ég sagði, gerum þetta og það var ekki hugsun, við bara gerðum þetta. Já, bara góð mynd. En svo hérna, skal ég segja, mitt staðista moment í þessu er árið 2005, þá gerum við leikrit sem heitir Hvað ef, sem að fjallar svona bara, þetta er svona skemmtifræðsla fyrir úlinga. Og ég og nokkur aðrir bara þekkt og óþekkt fólk tökum okkur saman til og búum þetta til. Og hluti af því prógram að búa þetta til var að fara inn á Vog og hlusta á fyrirlestra og svona fara í gegnum svona prógram. Og ég fer inn á Vog með þetta fólk að degi til og við fórum á fyrirlestur, heila fyrirlestur. Hún heiti Valgerður, læknirinn þar, og hún með hana fyrirlestur og ég sit á þessu fyrirlestri. Valgerður Rúnars? Já. Og ég sit á þessu fyrirlestri og ég get sagt þér það, þarna var bara svona, sá ég allt í hennu, því að hún fór að tala um heilan og hvernig hann færi með ungt fólk sem drikki, hvernig þetta myndi, svona seratón myndi lækka og allt þetta og hún útskýrði þetta á mjög faglegan og fallegan hátt og svo allt í einu sá ég, nei, vá, það er út af þessu sem ég líður svona. Þú skildir sjálfa þig? Ég skildi sjálfa mig. Ertu búin að fyrirgefa sjálfa þig? Og svo fór ég bara í það ferli að fyrirgefa mér að hafa lent í þessu og fyrirgefa fólkinu og hætti að hugsa það ég þyrfti að hefna mín á því og ég get sagt þér það 50 ára gamall þá fór ég að lifa og ég er búin að lifa síðan og ég sem sagt ég er giftur konu í dag sem ég elska af öllu hjarta og hérna ég á bara ágætt samskipti yfir höfuð fyrir fólk og þetta eru brestir þar í eins og allstaðar og ég get ennþá, ég finna hann ennþá ef þú gerir mér eitthvað Björn í dag sem að kveikir hann gaur þá mætur honum, bara svona en það er bara örstuta stund því ég er farin að segja við hann kunni minn, þetta er allt í lagi og svo er bara, sem sagt, á ég konu og hún er búin að vera að segja mig frá því ég kynntist henni fyrir æðumörgum árum síðan nokkrum árum síðan að ég sé bara duglegur og góður og æðislegur og ég tók ákvörðun það fyrir einhverjum árum síðan að trúa þessari konu og ég ætla að halda því áfram. Þvílík lokaorð, Gunnar. Það er búið að vera frábært að fá þig hér í þetta samtal okkar, samtal okkar við Rauðaborðið. Mér finnst sagaðin eiga mikið erindi akkurat inn í þjóðfélagið okkar núna þegar við erum að velta fyrir okkur ýmsum málum sem varðar börn og fíknir og hópa í viðkvæmri stöðu. Kærar þakkir, Gunnar. Skulum vera góðu börn og takk fyrir mig. Og áfram höldum við, kæri hlustendur og áhorfendur, nýr kafli hér eftir andartak. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Mari Lilja og hjá mér er góðu gestur, Lára G. Sigurðardóttir, læknir og doktor í lýðheilsuvísindum. Þú hefur verið svolítið svona í eldlínunni síðustu vikuna eða svo vegna umræðunar áfengi og aðgengi að því og svona lýðheilsu almennt.
Já, ég fekk mér svona aðalega hérna bara svona til þess að stikla á stóru því að það var auðvitað í gær var svona, endalega samþykkt að áfengi yrði leyft í svona íþróttaleikjum og hérna borgin, það fór í gegn, það virðist. Mér skjáttlast ekki allavega og hérna það greinilega eitthvað að losna svona þessi höft sem hafa verið á áfengissölu á Íslandi og þú svona, talað ansi hreint og beint gegn því. Hvernig líst þér á svona þessa þróun? Mér finnst líst ekki nógu vel á hana, þannig að og því að ef við bara horfum til dæmis til OECD-landa þar sem að áfengisneysla hefur verið að dragast saman síðustu árin, 10 árin eða svo, að þá hefur hann verið að aukast hér á landi og Alþjóða heilbrigðismálastofnun sem við erum aðildarríki að mælir markvisst með því að vinna að því að draga úr neyslu í samfélaginu og ástæðuna fyrir því náttúrulega æði margar. Þannig að ég held að við þurfum aðeins að fara að endurskoða hvernig samband okkar við áfengi því að áfengi vímu og fíknefni og það líka ekki bara það, heldur það eiturefni, það þekkt krabbameinsvaldandi efni, líkt og tóbak. Þannig að þetta engin venjuleg neysluvara sem við erum í höndunum og við þurfum svolítið að svona bera virðingu fyrir því held ég. Hvernig við ef ég bara horfum tilbaka því ég flutti til útlanda á tímabili eða svona var með annan fótinn í útlandum tímabili og þá sá ég bara þegar ég kom tilbaka í raun hvað búið að normalisera áfengisneyslu. Þú veist, það svo kallar kampaðins hlaup, það bjórböð og það fólk með sjónvarpið, ríkisjónvarpið býður upp á áfengi í beinni útsendingustundum og aðrir fjölmiðlar. Þannig að þetta svona, við erum að þróast í ranga átt með við tóbaksvarnir þar sem við náðum alveg frábærum árangri að undan skildum nikotínvörum. Hvernig, af hverju þetta svona ólíkt að því að nú hefur bara alltaf allavega eins og ég talað áfengi sem fíknefni og alveg svo við tölum tóbak sem fíknefni. Og þetta einmitt, þetta bara fíkni vaki og þetta bara veldur heilmörgum vandamálum í lífum fólks. Af hverju við erum með stranga tóbaksvarnir, en af hverju við að sleppa takinu þannig? Já, það bara gott kannski að spyrja bara stjórnvöld að því. Þannig að einhvern veginn, ég held að mig líka með tilkomu þessara netsölu án lagalegrar heimildar, náttúrulega fólk fór á stað að selja áfengi bara Pétur og Páll án þess að hafa lagalega heimild að það hefur líka valdið ákveðni normaliseringu í samfélaginu og auðvitað örugglega margt sem að kemur til en þannig að hvað nákvæmlega sem veldur, ég held að sé margir þættir sem að spila saman en núna svo mikilvægt að bara horfa þess á aðstæðna sem við erum, hvaða efni við erum með í höndinni. Þannig að við erum með efni sem að veldur því að fjórðungur sýnir skaðlega hegðun í sambandi við. Þannig að Alma Möller kom með þær tölur á læknadögum og 7% þjóðurinn hefur lagst inn á Vog og eflaust mjög margir sem hefðu gott að því að koma líka og fyrir utan til dæmis ef við skoðum við tökum bara 1 líti af því að áfengi þekkt fyrir að valda 200 sjúkdómum og áverkum að ef við bara tökum 1 part af því brjóstakrabbamein og þar eru engin örugg mörk. Þannig að nú í raun bara þannig að því meira drukki því meira áhættan svolítið eins og með tóbakið. Þannig að í tóbaksvarnunum þá fórum við bara í markvissar stjórnvaldsaðgerðir sem að byrjuðu fyrir örgulega 85 eitthvað svoleiðis og 50 ári síðan eitthvað svoleiðis. Þannig að það sem að bara smá saman aðgengi og sýnileiki var minnkaður sem hafði það í för með sér á endanum að þú sér hvergi tóbak og meira segja á
ef þú netinu þá getur það hvergi sýnilegt, sígarettur eru hvergi sýnilegar í samfélaginu og ekki heldur þau farið til búð. En núna þá hefur sýnilegi áfengis orðið miklu meiri, þú veist, þess að tala núna líka á íþróttaviðburðum þar sem við erum með börnin okkar til dæmis. Þannig að þau eru útsett fyrir því að það sé bara eðlilegt alltaf að drekka í raun, leilt að segja, en það rétt eitraðan drykk. Þetta eitrefni sem krabbameinsvaldandi. Þannig að af því að við erum búin að áfengi hefur þróast með mannkyninu í þannig séð bara frá fyrstu heimildi geta 9.000 árum þegar fyrstu heimildir segja að menn byrja að brugga og þannig að og þetta myndast í náttúrunni þannig að þetta stór partur af okkur en það þýðir það samt ekki að þetta ekki venjuleg neysluvara. Megum ekki horfa á hana eins og bara mjólk eða aðra neysluvöru. Hvers vegna, einmitt, horfum við á hana eins og mjólk og aðra neysluvöru? Þetta auðvitað í gegnum auglýsingar og bara svona popkúltúr og svona menningu sem að fylgja okkur eins og segir. En erum við ekki, ef við myndum banna þetta bara hreinlega, væru við þá ekki einmitt að svona bara plástra eitthvað vandamál? Fólk sem ánýtist áfengi eru oft með, eru alkoholistar eða hafa eitthvað svona undirliggjandi sjúkdóma, eru þunglindir eða líður eitthvað illa og ég held að sé, ég veit ekki alveg hvernig ég þekki það, ég held að sé litla líkur á að manneskja sem alveg í toppstandi, hún ánýtist áfengi og verði bara alveg svona kólruglaður alki en þú kannski þekkir það betur en ég en þannig að já, með því að svona banna og hefta það gengi, erum við þá ekki bara einhvern veginn að svona gera það sama og við önnur fíkniefni í samfélaginu, ættu við ekki að vera skaðaminka frekar og kannski svona tækla þessa hluti öðruvísi? Sko já, þetta sem sagt skaðaminkunin þú veist, það í raun, þá ertu komin í raun með sjúkdómin og vandamálið. Þannig að við viljum alltaf byrgja brunnin án barnið eftir því. Við viljum alltaf fara í forvarnir. Það eins og Mark Persson sagði í raun sem frá OECD sem kom og hélt erindi á læknadöfum, fyrir hverja eina krónu sem við setjum í forvarnir getum við spara 16. Þannig að forvarnir eru gríðarlega mikilvægar bara, þú veist, fyrir samfélagi í heild. En til dæmis morfín, það eru sumir sem fá morfín og finna strax að þetta eitthvað fyrir efni fyrir þá, svo aðri sem það gerir ekkert fyrir og líður bara illa að því að fá morfín eða ópjóða. Ég meina það sama svolítið með áfengi að sumir eru með meiri tilhneigingu til að verða háði og ávanabindast en áfengi í raun að því það eru hugbreytandi efni þannig að það breytir taugabúðefnunum í heilanum sama hvort að þú sért háður því eða ekki. Þú veist það fyrst, ég meina ástæða fyrir að sækjum í það að bara fyrst líður flestum mjög vel sem að neyta þess. Og tengjum við eitthvað svona stuð? Já, tengjum við stuð og líka því að það losar öll hormónin í raun í heilunum sem sækjast þetta að fá. Það GABA sem svona róandi, serotonín, dopamín, endorfín og oxytocin losar bara svona gusu af þessum búðum sem við erum alltaf sækjast eftir í daglegu lífi. Þannig að mörgum líður mjög vel þegar fá sér fyrsta sopan. En það sem að gerist þegar frá líður að heilin í návist þessara návist etanóls, þá fann að breyta viðtökunum sínum og breyta í raun virkni taugafrumuna þannig að það verður akkurat það snýst upp í andhverfi sína. Þannig að okkur fyrir að líða verð og við eigum erfiðara með að losa þessi dópamin og önnur taugabúðefni sem okkur líður svo vel með. Þannig að það tæmist, dópamintankurinn tæmist. Þannig að margir sem eru að koma inn eru bara algjörlega eiga mjög erfitt með að finna nokkra gleði og finna mikinn kvíða því að það ákveð efni glútamat sem eykst í heilanum og það er svona til dæmis getur fólk, aldrei ráðlegt að fólk hætti að drekka skyndilega ef það er búið að drekka einhverja daga því að glútamat sem að eykst og getur valdið kvíða og streitu að það getur líka valdið flogum og sem getur verið lífshættulegt að fólk hættir skyndilega. Þannig að það hefur mjög mikil áhrif á efnaskipti í heilanum áfengi. Og þannig að það þetta ekki eins og segi en ef við myndum banna þetta, fara aftur til bannaárana, ég nú ekki að hvetja til þess, heldur bara í raun að gera áfengi ekki af svona eftirsóttri vöru, þannig sé eins og við erum að normalisera hann í dag og ég bara
það hefur svo mikið áhrif, þú veist alveg bara, ef þú ferð eitthvað starf og þér er búið vín, þá ertu miklu líklegri til að þiggja það. Já. Og núna er ég búin að heyra nokkra sem að fari til dæmis Sádi-Arabíu eða Marokkó eða einhverja þessar landa sem er í raun áfengi, þannig sé mjög erfitt að nálgast það, nema á einhverju ferðamannastöðum og sérstökum, að fólk kemur tilbaka og það er svo fegið að hafi ekki verið útsett fyrir víni. Það er svo miklu endur nærðara og í raun kemur heim miklu útkvildara því að það einhvern veginn þannig sé neyddist ekki til að drekka áfengi. Já, ég var í Egyptalandi í nokkra mánuði og þetta var einmitt, það er svona einn af þeim hluti sem kom mér mikið óvart. Ég er svona kona sem að fæ mér oft vinglas á kvöldin og fer út og hitti fólk og í víni og einhvern veginn hefur og sko í gegnum árin hefur það bara orðið svona hluta minn sjálfsmynd og sem að ég held að sé svolítið bara með ansi marga og sérstaklega einmitt af svona minni okkar kynslóð fólk sem að elst upp í þessu aðgengi sem er fínt og svona og þessum kúltúrum það þurfa alltaf að vera vín og ég veit ekki eftir lands er þar í nokkra mánuði og ég get verið að labba í Kaíró þar sem er rosalega mikið af fólki ofboðslega mikið áreiti og svona en öðruvísi áreiti og ég get verið að labba ein út á nóttinni í Kaíró, miðri Kaíró og án þess að vera hrædd við fólki sem þar var eða svona að því að það var enginn undir áhrifum áfengis og það var svona fyrsta skipti sem ég hugsaði, vá, djöfull er þetta bilað af því að ef ég væri í London eða bara í Reykjavíkurborg af því að þú veist að labba niður Austurstrætið eftir 3:00 á nóttinni helgar, það er bara ekkert grín. Að því að maður lendir í einhverjum stimpingum eða verður vitnað þeim eða að því að þetta ruglar fólk svo í rýminu. Það eru alls konar annars konar vandamál í Egyptalandi og í þessum löndum sem að kannski hafi ekki áfengið en þarna var sleppti því einhvern veginn og það var svona ákveður öryggi sem fólst í því og ég fann það einmitt hvað var gott þegar ég kom heim og ég hugsaði bara, vá, herðu, það þarf ekki alltaf að vera vín. Það er alveg hægt að fara út og hitta vin sína og það er hægt að fara á út í göngutúri eða bara hanga úti á kaffihúsi án þess að vera draugfullur eða tipsy, sko. Algjörlega, svo samanlega og þá málið nefnilega mitt að því að við erum að tala um áhrif, hvernig áhrif við hafa heilan líka og það sem er vel skrásett og vel þekkt í raun er áfengi slekkur á í raun rökheilanum, slekkur á vitsmuna heilanum sem er bak við ennu okkar sem að er það sem dómgreindin er og hefur hömlur á hvötum okkar og tilfinningum, þannig að það í raun ítir undir örvar í raun svona hvataheilan til að láta okkur gera eitthvað sem við myndum ekki gera annars undir áhrifum áfengis. En það er örugglega flesti sem tengja við það að hafa gert eitthvað undir áhrifum sem við myndi aldrei gera án áhrifa. Þannig að og til dæmis er að því að þú varst að tala um þetta öryggi sem er mjög áhugaverður punktur að því að akkurat að átta sig hvað þetta birtingamyndin er víða áhrif áfengisneyslu að til dæmis í það vel þekkt í svona drykkjuhátíðum bara víða heim að þá aukast komur og bráðamóttökuna alltaf 50-falt bara út af ofbeldi, slysum og skurðum og þú veist svo náttúrulega líka til dæmis í raun hjartsláttartruflunum og öðru. Þannig að já, og svo veit maður líka, maður hefur lesið tölur frá neyðamóttöku og það er yfirleitt og mjög oft er áfengi í spilinu þegar komið er þangað og einmitt inn á allar bráðamóttökur í rauninni. Svo er annað að því að þetta með íþróttakappleikina, mér fannst það svolítið svona, þetta er svona ákveð skref og ég veit ekki ennþá hvað mér á að finnast það en að því að ég man eftir því þegar ég bjó í Englandi það var rosalega mikil umræða nákvæmlega þetta einfaldlega vegna þess að það jókst umtalsvert ofbeldi, heimilisofbeldi þegar að enska landsliðinu gekk illa í fótbolta eða þegar að það var heimaleikur hjá ykkur liðana og þau töpuðu og þannig að þú veist og það var vegna þess að það komu þú veist það er svo mikil áfengismenning í kringum íþróttirnar sko. Og þá var þetta yfirleitt þannig að menninni fóru á leikina, voru rosastuði, byrja að drekka hádegi,
tapa og fara þá, hella í sig, fara svo heim og lemja konurnar sínar og þetta bara, og ég ekki bara að segja þetta bara viðvarandi vandamál í Englandi og víðar heim ímyndaði mér. Það er svona, finnst manni svo skrítið einhvern veginn að vera að blanda þessu saman hér. Akkurat, og ég hugsa alltaf bara, áfengi, að því við horfum á íþróttir, það er svona uppmálað hraustleiki og heilbrigði og svo verðum við áfengi sem að ég raun, það getur kannski tengist að einhverja félagskap og eitthvað svoleiðis, en á heildilan litið það í raun hefur það alveg gríðarlegan kostnað með sér, bæði fyrir einstaklingin og svo samfélagi, þannig að ég raun á þetta enga samleið, þannig séð. Og mér fannst einmitt Íslendingar voru svo flottir að vera með, að fara bara sína leið, nei við blöndum ekki saman í íþróttum og áfengi. Og það hefur yfirleitt verið mjög mikið stuð hérna á landsleikum. Algjörlega, nákvæmlega. Og ég veit, og vikingaklappið og allt þetta, ég meina að þetta allt kemur upp úr því að vera með áfengislausa leikfang. Algjörlega, miklu heilbrigðara hafa þannig að hljómar alltaf sem að þetta sé líka partur af því að fá tekjulind og við þekkjum það náttúrulega, að það sem er með ávanabindandi efni, það náttúrulega það er svo margir sem neita þess að það er yfirleitt góð tekjulind. Já, þetta er svolítið einkennilegt einmitt að því að á sama tíma og við svona, okkur þykir undarlegt að S.O.A. eigi hérna spilakassana. Þá er þetta svona svolítið svipað að vera með íþróttafélögin séu með bar. Algjörlega. Þetta er svona já, S.O.A. er ekki lengur með þá. Nei, ok. Svo það komið fram. Já. Þannig að enda, þeim þótti það ekki við hæfi. Og því að ég meina, maður sér það bara núna til þess að því að nú er að tala það komið inn á það líka með spilafíknina að við erum að sjá mikið af því til dæmis á Vogi, það sem sérstaklega ungi drengir eru búin að tapa mörgum milljónum kannski bara á stuttum tíma, en strákarnir mínir allir að koma staðan aldur, eru allir svona ungir menn og þær eru stöðugt að fá auglýsingar að fjárhættuspil. Þannig að þetta er það sem að ef þú ert með eitthvað sem að nærða að krækja í neytanda, þannig að þú gerir hann að þínum og að því að varan, þú verður háð vörunni, að þá kemur markasetningin alltaf lúmst inn til að ná í fleiri kaupendur. Þetta er rauninni bara kapitalismin að eyðileggja allt stuð. Já. Það er bara þannig. Það er eins og í kringum íþróttaleikina einmitt, að því að mikið af þessum spilafíklum eru einmitt að veðja á fótbolta og þeir eru að veðja og þarna erum við komið hérna, þú veist, svo tapar eða ferð á leikinn til þess að fylgjast með því sem þú ert búin að veðja og hellir því fullan og meðan. Þetta er eitthvað svona, við erum búin að búa til eitthvað svona úr í íþróttum sem að var aldrei áður og það er skrítið, við getum alveg talað það, alveg sama hvort okkur finnst, þú veist, því að megi vera áfengi og leikjum eða ekki, þú veist, þetta er samt skrítið að vera einhvern veginn að búa þetta til núna. Algjörlega. Með alla þessa vitneskju, ég skilði það kannski fyrir 100-200 ára síðan þegar við vissum ekki hvaða áhrif þetta hefði á líkam og sál. En núna með alla vitneskjuna sem við höfum, alla rannsóknirnar sem sýna í raun, þú veist, hversu víðtæk áhrif þetta hefur, að við séum þá í raun að greiða götur efni sem að er í raun, hefur svona víðtækan skaða fyrir samfélag og við erum alltaf að tala líka til dæmis eins og með tóbaksvarnirnar. Stærstu rökin fyrir tóbaksvarnirnar var að vernda fólk fyrir óbeinum reykingum, þannig að vernda náungan, þú veist. Áfengi, það er því góð skýrsla frá Bretlandi, frá David Nutt og félögum, það sem reiknuðu í raun áfengi hefur mun skaðlegri áhrif fyrir aðra neytandan, samfélagið og aðra heldur en neytandan sjálfan og heldur en tóbak. Þannig að óbeini skaðin af völdum áfengis er mjög mikill. Ég hef oft hugsað þetta líka þegar maður er flugvél. Að því að þegar maður í flug og ég með það var auðvitað þannig að Æsland er eins og en það er svona ef þú kaupir þér í British Airways eða bara einhverju stóru flugfélög út í heimi þá er svo vel veitt af áfengi alla leiðina og ég held að sé í íslensku vélunum þarftu nú að kaupa það en
En þú færð hérna og svo er hérna, svo klóra sér þetta í hausnum yfir því að það komur eitthvað svona flugdólkur fremst sem er fyrir að teipa. Ég hugsa bara, af hverju erum við að búa til þessar aðstæður? Því að þú veist, maður setur max 5-8 tíma í flugvél, alveg algjört max. Af hverju erum við að búa til aðstæður þar sem að, þú veist, svona tímasprengja, sko. Ég svo samanlega, ég er búin að hugsa þetta svo oft, þú veist, að þetta ábar ekki saman af því að svo eru flugfræðinar öryggisferðir og ef eitthvað gerist fyrir flugvélina og fólkið er hálf drukkið, hvernig ætlar að bjarga sér, sko. Þannig að þetta er einhvern veginn svo, ég vann á tímabili hérna sem flugfræði í Atlanta og það var einmitt áður en að sígarettur voru bannaðar hérna í flugvélum og þar keypti fólkið sem að reykti, reykingamennir, þeir keyptu sér sæti í reyklausa hlutanum sem var fyrir framann, fremlishlutin, en svo fór það alltaf og gekk það aftur í til að reykja þar, af því það vildi ekki sitja í reyknum. Nei, þannig að, þú veist, þannig að í raun fólk, við erum svo mikið alltaf að hugsa okkur sjálf, hvað er best fyrir okkur, en ekki, þau voru ekki að hugsa hina, þú veist, að hini sem að reyktu ekki endur kannski í heimisætinu og þurfti að fá reykin yfir sig. Þannig að viljum við fara aftur þangað, þú veist, viljum við aftur bara leyfa reykingar í flugvélum og hérna allstaðir. Ég held ekki, þú veist. Þannig að já, við þurfum aðeins að, held ég að spyrja sjálf okkur hvað við erum að ganga og ég líka, þú veist, þess að Alma Möller kilti til dæmis á þinginu, á læknadöfum, að það kostar okkur yfir 100 milljarða á ári áfengisneysla samfélagið og það er í raun hóflega áætlað ef við miðum við sænskar skýrslur og norskar og erlendar skýrslur þá er kostnaðurinn 150 milljarðar ári og fyrir hvern einn líter sem neyslan eykst að þá má gera ráð fyrir að kostnaðurinn aukist 17 milljarða. Þetta er bara eitt spítali á ári. Já, þetta er bara spítali á ári. Þannig að og við erum í raun að því að áfengi er svo lúmst og það, fólk ofta ekki að gera sér grein fyrir að þó að drekki bara daglega eitthvað smá þá getur það valdið hámblóðþrýstingi, það getur valdið alls konar einkennum sem bara kvíða, það getur valdið bakflæði, allt þetta algengustu einkenni getur valdið alveg, ég get tala upp alveg endalaust en fólk ofta ekki að tengja en það kemur alltaf kannski á heilsugæsluna og það þarf að fá bakflæðilyf og háþrýstilyf og kvíðalyf og svo er þetta stundum bara áfengi, ekki alltaf, ég er ekki að segja það en þú veist, þetta er stór partur líka bara af öllu þessu litla sem að við kannski ekki endilega hjarta áföllum og heilablóðfalli og eitthvað svoleið sem að geta valdið sem er alvarlegar og krabbameinum en líka öll þessi litlu vandamál sem eru lúmskun kosta samfélag okkar gríðarlega mikið. Það er annað í þessu, svona áður en ég sleppi þér og það er að því að við höfum verið að tala bakkakot og þar var mikil áfengisneysla og þetta er eitthvað sem við fordæmum og við Björn Þorláksson var með viðtal í gær þar sem hann var að velta fyrir sér ásamt lækni, sérfræðingi hvort að Íslands samfélag væri raunverulega gott við börn hvort að við heldum það bara og þetta, mér finnst þetta eiga svolítið við í þetta samtali mitt líka vegna þess að með því að bjóða upp á áfengi á íþróttaleikjum með því að hafa svona opið aðgengi að því út allt þá erum við að útiloka börn úr þessum rýmum. Við erum að ferðu frekar með vinunum á fótboltaleik ef við getum drukkið bjór heldur en að taka með krakkana og þetta er að vefast svona svolítið fyrir mér. Ég er búin að vera að velta þessu svolítið fyrir mér. Þetta er svona, við viljum ekki hafa börn þar sem er áfengisneysla. Algjörlega, mjög góð punktur og því að til dæmis að þeim árum sem ég var í Bandaríkjunum að þar var einhvern veginn allt annað, þá tókstu börnin alltaf með, af því það var heldur engin amma og afi eða einhvern veginn að passa, þannig að allt var einhvern veginn svona skipulagt í kringum fjölskylduna og þar upplifi, svo ég segi bara, eitt besta tíma lífsökar, því að við vorum svo mikið saman fjölskyldan, vorum miklu meira saman og gerðum miklu meira saman, af því að það var í raun einhvern veginn gengið út frá því, en hér er miklu þegar við komum heim, þá er miklu sjaldnar sem að einhver hittingu með börnunum og nú erum við hætt með barnaafmæli því að börnum mínu kom þann aldur. Þú veist, þannig að það eru sjaldan sem að eitthvað að vera þar sem börnunum er
já, börnin eru velkomin líka. En og að því þú tala bara rétt punktur að því þú varst að tala sýnileikan fyrir börnin, að því að bara sem eitt dæmi með eitt þekkt til dæmis, nú tek ég alltaf að því að þetta er að því við erum að tala fíknefni, skilur, og nikotín í fíknefni og nikotínpúðar líka. Eitt þekkt fyrirtæki sem að selja nikotín púða, hefur verið duglegt að markasetja sig, að nú ég foreldrar að koma til mín og segja mér að börnin þeirra sem eru 7 til 8 ára eru svo spennt að fara í þessa búð og spennt að kynnast því, hvað þetta? Þau eru svo, það er búið að svona brennimerkja þetta í raun merki eða brand inn í þeirra, þannig að þau vita strax og þau eru bara rétt farin að svona hugsa fyrir sjálf sig að hvað fíkniefni ákveðin tegunda fíkniefni heitir. Ég get alveg ímyndað mig hvers vegna líka. Já, ég held að flesti viti hvað við erum að tala Akkurat. Og þetta er allt bara öll þessi sýnileiki sem hann gerður svona spennandi. Já. Það, börnin okkar, þau læra ekki það sem við hafa sagt við okkur, heldur það sem að þau fylgjast með og þau læra af hegðun annara en ekki það sem er sagt við þau. Einmitt. Við þurfum að ræða þetta aðeins betur áður en að við einhvern veginn sleppum þessu algjörlega lausu. Ég held og eins og þú segir, ég meni þú ert auðvitað ekki að biðja neitt bann, heldur bara við séum kannski svona aðeins meðvitaðir það hvað við séum að gera og hverju við séum að einmitta og hvað við séum að hafa fyrir börnunum okkar og annað. Og bara átt okkur á því hvað við erum í höndunum, þannig að ég er ekkert, alfarlega eitthvað á móti þessari vöru, en bara við svona aðeins vöknum og svona hugsum fyrir okkur og mér finnst alltaf að vera fleiri og fleiri að koma fram sem er bara ákveða að hætta að drekka og finna munin, hann er kannski, það tekur alveg hvað svona 3 mánuðir svona fyrst allavega smá saman, finnur fólk munin, að það eru mjög margir sem eru bara farnir að í raun kjósa bara prófa að hætta að drekka í eitthvað tíma og segja hvernig það líður. Og núna er náttúrulega komið svo mikið að áfengislausum víntegundum og bjór, þannig að ef fólki finnst gaman að finna bragðið en ekki áhrifin, þá er náttúrulega allt annan landslag heldur en var bara fyrir nokkrum árum núna. Þannig að það er allt hægt í þessu. Það þarf ekki alltaf að vera vín. Nei, það þarf ekki alltaf að vera vín, já. Komnar niðurstöðu hér. Lára Sigurðar, þakka kærlega fyrir að koma hérna að Rauða og hérna ræða þessi mál. Ég held að við verðum nú duglega að hnippa í þig áfram og hérna þetta sé samtal sem að sé, ekkert að fara neitt á næstunni allavega. Takk kærlega fyrir boðið. Takk. Og þá gefum við það meira hér handa við auglýsingar. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar, þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Þá komið að Trump-tímanu sem við höfum haldið hérna samvinskusamlega alltaf á miðvikudögum í trausti þess að Donald Trump skaffa okkur alltaf eitthvað umræðefni til þess að spjalla. Ég er núna með 2 herramenn, annars er Bjarni Randver Sigurvinsson sem er bæði guðfræðingur og trúarbragðfræðingur. Er þetta sikkert fægið það? Það er samtvinnast. Já, og svo Ólafur Þór Harðarsson sem vil láta kalla þetta eitthvað prófessor á eftirlaunum. Emeritus. Til dæmis, eða aldraður prófessor. Aldraður prófessor. Herðu, að því að þú ert hérna, Bjarni Randver, þegar ég var að hlusta á ræðu Marco Rubio í München, að með þetta svo merkilegt að hérna, hann er eiginlega að boða einhverja svona furðulega hugmyndum svona kristið tengsl, kristna menningu sem að tengir okkur og Bandaríki saman. Og þegar hann var að tala þá hljómar allt sem hann er að segja eins og einhver svona ómur innan úr svona kristinni evangelíski kirkju í Suðurríkjunum.
sem við nú spjallaðum áður og maður veit ekki alveg sko hvort það eigi einhverjar djúpa rætur eða einhverjar svörun í Evrópu. En samt klappaði fólk hana yfir einhverju kannski að fegileika yfir að það var ekki eins ruddalegur og T.J. Vance þegar hann kom hann fyrir árið síðan. Já, ég sá einhver staðar að einhver orðaði það munin á ræðu hans og Vance að Rubio hefði verið eins og það veri búið að klína svollum varalit á svínið. Já. Og þá klappaði fólk og svo sem yfir hverju fólkið að klappa. Sko. Það að klappa yfir boðskap, einhverjar hvítrar, karlægar, yfirburðarhyggju sem á rætur í þessari hreyfingu. Þannig að við langar að byrja þarna á svona að þegar þeir koma til Evrópu og að tala hvað við eigum líkt, hvað við eigum samílegt. Getum að raunverulega tekið markaðum, af því að sko þeirra sjónarhorn innan úr þeirra sko svona kristnu stjórnmála hreyfingu sem að á sér ekkert svo mikla samsvörun í Evrópu sko. Þannig að ég held að Evrópumennir sko miskilja þá þegar þeir tala og þeir hljóta miskilja Evrópu líka og það viðbröðu við því. Það eitthvað svona menningaleg gjáðan á milli Bandaríkjanna eða forystu Bandaríkjanna í dag og Evrópu, þannig ég held að sé bara, ég veit ekki, kannski ég bara að gera á mikið úr þessu, ég held að sé bara erfitt að eiga þetta samtal, þegar þeir tala einhver gildi sín, þá þau mjög afgerandi, eitthvað sem að raunverulega ekki mikið til umræðu í Evrópu. Sko, ég hlustaði ekki Marco Rubio en ég las greina það sem var að fjalla það sem hann sagði og mér virðist að þessu að hann hafi einmitt eins og Vance síðan sko fara allt aðra átt en bandarískir ráðamenn hafa gert á þessum vettvangi síðustu áratugi þar að segja að sameiginlegu gildin ekki svo mikið standa vörðum lýðræði og svoleiðis heldur þeir að leita eftir einhvern svona sameiginlegum menningarlegum bakgrunni til þess að réttlæta þessa kristnu þjóðernis stefnu sem orðin ráðandi í stjórnkerfi Bandaríkjanna í dag og kristindómurinn í Bandaríkjunum að ýmsu leyti ekkert alveg eins og kristindómurinn í Evrópu þannig að menn ekkert alveg að ná saman þarna með þess að vakningakristindómurinn eins og ég hef sagt áður hérna þegar ég komið til þín það tölur munur á evrópskum klassískum vakningakristindómi og evangelisma og þeim bandaríska í mjög mörgum efnum þannig að og svo hluti af kaþólskunni í Bandaríkjunum verið þegar samleið með evangelísku kirkjunni sem að líta kannski á sko páan þótt að segja amerikani sem eitthvað svona vókpáa og bara þeir ekki dánaði með það. Rómversk kirkjan náttúrulega risastór, vel yfir milljarður manna sem til henni og hún gríðarlega fjölbreytt. Það eru verulega íhaldsama stefnur innan rómversk kirkjunar sem meðal annars hafa náð merkilega svona góðum tengslum við mjög íhaldsama evangelista í Bandaríkjunum. Það gerist alveg sérstaklega á 8. áratugnum sem tengsl myndast þarna. Áður höfðu evangelistar af íhaldssamum toga í Bandaríkjunum verið mjög neikvæðir rómversk-kaþólsku kirkjuna en á 8. áratugnum þá náður þarna saman á sameiginlegum hugðarefnum varðandi fjölskyldugildi þar rómversk-kaþólskir áhrifamenn til dæmis gegnum Heritage Foundation sem ná að samfæra þungunarrofi og öðru slíku. Já, að samfæra evangelistana í Bandaríkjunum það fara að beina spjótum sínum gegn alveg sérstaklega fóstureyðingum svoleið sem þeir höfðu ekkert verið sérstaklega uppteknir af fram að því. En í Evrópu náttúrulega hafa líka verið mjög íhaldsamar stefnur innan rómversk-kaþólsku kirkjunnar sem birtist meðal annars í stuðningnum við fasistjórn
bæði Mussolini og síðan Francos. Opus Dei náttúrulega færtalur vægi á tímum Francos á Spáni. Eitruð tengsl kaþólsku kirkjunnar og fasismans þar eða falangalista. Og það voru alveg leiðir sem nasistar notuðu innan rómversk-kaþólsku kirkjunnar til þess að leita skjóls í Suður-Ameríku eftir síðari heimsstyrjöld. En á móti kemur þá ekki takt að alhæfa rómversk-kaþólsku kirkjuna í þessum efnum fjölmargir rómversk-kaþólskir sem voru andnasistar, andfasistar, ýmsir þóttu mjög vinstrisinnar í rómversku Ameríku á sínum tíma og lendur enda upp á kant við stjórnanda ártaka rómverska rannsóknarréttarins sem síðan var Benedikt 14. Pái sem reyndi að Þú eru þessu með fórnarlegum stjórnvalda sem voru studdar að leyniþjónustu Bandaríkjanna? Já, algjörlega. En sko, þegar við skoðum makarhreyfinguna þá hún samsett úr nokkrum trúarstraumum þegar trúarstrauma að ræða og varðandi rómversk-kaþólsku kirkjuna þá eru það svona ultrahægri sinnar, hefðarsinnar. Steve Bannon kemur þeirri átt til dæmis og síðan eru þeir sem hafa verið að fara frá evangelisma og þangað eins og J.D. Vance þeir fara út í þessa mjög íhaldssömu stefnur innan rómversk-kaþólsku kirkjunnar sem voru ekki hrifnir af Frans Páfa og voru ekki hrifnir af núverandi Páfa heldur vegna þess að þeir telja þá allt og frjálslynda sko. Og það hefur lengi loða við hefðasinnan innan rómversk-kaþólsku kirkjunnar þeir hafa verið frá Jóhannesi 23. sem tekur við að Píusi 12. Í lok svona 58 og fram í síðara Vatíkanþingið á 7. áratugnum að þeir hafa margir hverjir verið óbóðslega ósáttu við þá stefnu sem Jóhannes 23. tók þar í að koma til móts við mótmælendur og gera kirkjuna mörguleyti rómversk-kaþólsku kirkjuna mörguleyti miklu frjálslyndari en hún var á sínu tíma. En þetta náttúrulega einn anginn af þeim sem standa á bakvið Trump þarna, það eru fleiri, það náttúrulega evangelistarnir sem gríðarlega fjölbreytt flóra í Bandaríkjunum og ekki ein skipulögð trúarhreyfing heldur bara stefna sem við finnum innan ýmissa kirkjudeilda. Samt svolítið öflugt og skipulögt pólitískt afl. Já, þeir mynda tengslanir. Forystumennirnir hafa náð alveg frá 8. áratugnum áfram náð að mynda tengslanir sem gerir þeim kleift að virkja meðlimi innan ýmsu hópa og skoðanakannanir hafa sýnt þó ég sé ekki með neina tölulegar upplýsingar fyrir framum í augnablikinu að veruleg hluti þeirra sem skilgreina sig sem evangelista í Bandaríkjunum styðja Trump. Mér minnir að það sé við talað 80% það. Það það sem ræður mestu, það ræður eiginlega meira heldur en þú skottur sér hvítur eða svartur. Já. Það trúin. En sko það fullt af og kallar og konur og stjettir og svona það sem vegur mest af þessu trúin. Já, hjá þessu fólki. Það er með forspáðum að hvað ætlar að kjósa. Já. Ef þú segist þú kristinn evangelisti, þá bara yfirgnæfði líkur að það var Guðs Trump. En þetta getur fundið meðal þessara evangelista, þú getur fundið stefnur sem eru mjög þjóðernin sinna, kynþáttasinnar, skarast við gömul gildi í Suðurríkjum Bandaríkjanna yfir í stefnum sem eru algjörlega öndveru meði og samþykja til dæmis blökkum en algjörlega sem jafn gilda og svoleiðis. En hvað svo sem menn dreifast yfir þessa flóru þá samt stuðningurinn svona rosalega við Trump. En síðan getum við fundið líka ýmsa aðra hópa innan Bandaríkjanna sem reynda ekki eins áhrifamiklir eins og evangelistarnir og þessir rómversk-kaþólsku hefðarsinnar að það eins og það eru ýmsir íhaldsamir en nokkuð verhaldi hyggju sinnar gyðingar
sem styðja Trump, Stephen Miller til dæmis gyðingur og kona hans, þau komu þessar átt og síðan eru þarna líka fólk sem eru hindúar með hindúaska rætur sko, eins og Kash Patel, Tulsi Gabbard, þau komu úr þeirri átt. Það sem saminar kannski íhaldssömustu katholikana og evangelistana er svona trú á, ef við séum eiginlega nálgast eitthvað svona eins og efsta dag eða eitthvað, að öll þessi átök eru eiginlega bara milli góðs og ills og í slíkum, þau skilgreina átöki þannig þá má eiginlega allt sko. Því að þá andstæðingurinn alltaf eiginlega bara sendibúið í Satans og þú eiginlega afmennskar hann og eins og við bara hlustið á Trump tala. Hann sækir þetta líklega í þessa veru. En að þú nefnir hindúana, hvað það í hindúanum sem eru þeir með eitthvað svona? Náttúrulega hindúismin svo rosalega fjölbreyttur sko, en við getum alveg fundið stefnur innan hindúisman sem eru svipað þenkjandi og íhaldsamir evangelistar og rómversk-kaþólskir sko. Og síðan náttúrulega eru þarna dæmum fólk sem eiga maka sko, eiginkona J.D. Vance hindúi, eiginkona Kash Patel kristinn evangelisti, þannig að þarna getur líka verið sko fjölskyldu dásamlega fjölmenningarsamfélag þeirra enga líf. En það sem ég var að leggja í upphafi, að þegar Marco Rubio kemur sem kaþólki, þegar hann kemur með þennan boðskap, við eigum sameiginlega menningu, við eigum sameiginlega sko sigur för og talar undanfærin 200 ár og inn í þeim eru sko nýlendutíminn sem svona sönnum þess að við drottnuðum yfir heiminum og sýnir yfirburðu okkar. Því að reyna að endur segja þetta ekki svo nákvæmlega. Hann kemur með þennan boðskap til Evrópu. Þetta ekki, maður sér ekki sko kristilega demokrata í Evrópu sko tengja við þessa sögur sko. Alls ekki sko. Þar eru menn sem hafa gert upp við nýlendutíman eða reynt að gera það og allt þar, en þessi menn koma bara út úr einhverju, ég veit ekki hvaðan sko, bara út úr 19. öldinni. Sko, hann þarna að tala í raunin á grundvelli nýju þjóðaröryggisstefnu Bandaríkjanna sem snýst það að ná tengslum við ultrahægri sinnaða nánast fasíska stjórnmála flokka vísvegar í Bandaríkjunum og líta á lýðræðisríkin í rauninni sem mesta ógnina við Bandaríkin og þau gildi sem makarhreyfingin stendur fyrir. Þeir eru, það verður að segjast eins og sko að þegar maður hlustar á Trump og þá sem standa honum næst í makarhreyfingunni að þegar þeir að tala sína veruleika sín og þjóðfélags sín, þá hún án miklu meira skilt við fasisma nokkuð tíman en lýðræðishyggju. Og ég nú vel að lesa ýmsa bækur úr þessari átt eins og ég nú talaði áður þessi bók Unhumans sem J.D. Vance skrifar upp á sem gríðarlega mikilvæga og Donald Trump yngri og Michael T. Flynn fyrrverandi öryggisráðgjafi Bandaríkjanna og Steve Bannon skrifar formálan fyrir. Þetta bara hrein fasísk bók með fasíska veruleika sín, það sem hetjurnar eru Pinochet og Franco í Spáni, Pinochet í Síle og Rómakeisarar og Napoleon Bonaparte og Unhumans eru allir þeir sem eru flokka sem vinstri menn eða á miðjunni og bara nafnið svona eins og fasismin endar á að skilgreina hluta hópnum sem hann til ekki hópnum og þar lendir rétt Já, og bókin gengur út á það að þegar út að annar borðbúna það að segja hægri maðurinn þá ekki að tala íhaldsmenninu, þeir nýtsami sakleysingjar, einfeldningar á hægri kantinum sem þarf að hafa vit fyrir en sko þeir sem eru eins og Franco og Pinochet, hetjurnar, þegar að slíkir einstaklingar komast til valda eins og til Bandaríkjanna þá eiga að beita
öllum meðlum til þess að viðhalda völdum og þá hafa þeir fyrirmyndina til þessara alræðis sinna. Og í Suður-Ameríku eru fyrirmyndinar það að taka vinstri mennina, setja upp í þyrlu, fljúga þeim og hafa út og henda þeim út. Og þetta dæmi með þess að notað og því hampað í þessari bók hérna. Þetta er svakalegt. Þannig að stóra spurningin er nú framundan hvernig ætla þeir að haga kosningunum, þingkosningunum síðar á þessu ári. Er hægt að treysta þeim í þessu efnum? Hérna, og að þú nefndir þarna gaggrínina, þið muniði í fyrra þá tók varaforsetinn sérstakt dæmi af skoðunarkúun á AfD, Alternative for Deutschland, og að sýna það að væri dæmi það að það væri ekki málfrelsi í Evrópu. Þarna er hann að gaggrína stjórnarskrá Þýskalands sem að eftir lærdóm nasismans er með ákvæði því þá mátti ekki reka stjórnmálastarfsemi sem að gengur út á það að hluti af landsmönnum séu óæðri. Það er það sem er ástæðan fyrir það er alltaf að vera að rannsaka æskulýsfylkingin hjá þeim er komið með eitthvað svona takmarkanir á starfsemi og það er alltaf að vera að rannsaka líka móðurflokki, þessi stórflokkin. Það er vegna þess að þetta er í stjórnarskránni að þú mátt ekki vera með stjórnmála áróður sem gengur út á það að hluti landsmanna eigi ekki að njóta sömu borgaralegra réttinda og ekki sömu mannvirðingar og aðrir. Og það er það sem að þeir eru að gagnrýna að sé brot á tjáningafrelsi sem er bara... Sko, samkvæmt þessari bók svo sem ég vísa aftur í hana, þá á tjáningafrelsi að vera, málfrelsi að vera algjört meðal þeirra sem mennskir. Það gildir náttúrulega ekki það sem ekki mennskir. Herðu, þá kemur þrautinn til stjórnmálafræðingsins. Þeir mæta þarna aftur til Evrópu og Bannon er búin að vera að reyna að mynda bandalag þessara flokka og Musk var stór fjárhagslegur bakkjarl á mótmælum Robinson í hvað ætla að sé svona 4-5 mánuði síðan það var í London og deilt það hvað voru margir, líklega yfir 100.000 manns, 110.000 manns. Ég held að Sigmundur Davíð þess að það væri 3 milljónir eftir Robinson. En þeir koma aftur til Evrópu. Eiginlega með þennan boðskap, þetta er útflutningur á bandarískri hvítri yfirburðaríkju að það sé eiginlega eina leiðin sem getur bjargað Evrópu og gert Evrópu sem verðugan bandamann Bandaríkjanna. Er þetta söluvara sem að einhver í Evrópu getur keypt? Já, sem betur fyrir það nú ekki mjög stór hópur en dálítið að popúlistunum kaupir þetta. Við sjáum nú hins vegar að hófsamari popúlistar eins og til dæmis Meloni á Ítalíu kaupir þetta ekki með sama hætti. En ef við fjöllum aðeins þessar stóru línur sem við vorum að tala sko, þá hefur náttúrulega þó að bandarísk menning reki mjög margt til Evrópu, þá hefur bandaríska menningin og bandaríska þjóðfélagið eins og hefur þróast alltaf verið í mikilvægum atriðum öðruvísi heldur en vestur Evrópa. En það sem að þessi ríki áttu sameiginlegt, eða sem því að Evrópa átti sameiginlegt með Bandaríkjunum, lengst af eða alveg framundir svona síðustu tíma, voru tiltekin sameiginleg gildi og ekki síst lýðræði, tjáningarfrelsi og svona hefðbundin mannréttindi. Breytingin sem við höfum séð í Bandaríkjunum og sem hefur orðið skýrari núna á seinna kjörtímabili Trumps en á í rauninni töluvert eldri rætur í þjóðfélagsþróuninni að minnsta kosti í 20 ár, jafnvel lengur, að þar hefur þróast svona pólitísk kúltúr eða pólitísk hugmyndafræði sem að meðal annars kristallast auðvitað í athöfnum Trump-stjórnarinnar, talsmátanum á Trump og hans mönnum og ekki síst í þessari nýju þjóðaröryggistefnu Bandaríkjanna. Þar kemur bara eins og Bjarni var nú að tala svolítið, þar er bara dregin upp allt önnur heimsýn heldur en heimsýn Evrópumanna og þarna er bara ráðist af fullkominni heft á grundvallargildi sem að flestir bæði vinstri menn og hægri menn í Evrópu
hafa aðfylst áratugum saman. Þeir mega ekki heyra minnst á velferðaríki. Þeir eins og þú nefndir sko, þeir styðja fasíska eða hálffasíska flokka í Evrópu og því miður hefur þróunin í Bandaríkjunum verið í þá áttina að fleiri og fleiri eru líka ástandinu núna í Bandaríkjunum undir Trump við svona millistigsárin í Evrópu. Það er að segja að það séu meiri og meiri fasísk eða hálffasísk einkenni að koma fram. Og sko þegar að Vance flutti þessa ræðu sína fyrir hvað ári eða svo sko, þá hrukku Evrópumennirnir algjörlega í kút. Þeir vissu eiginlega ekki hvað þetta væri og þá voru Evrópumennirnir ennþá sko, meira og minna með þá polísíu að eina leiðin til að fást við Trump væri að skjalla hann, flaðra upp hann og reyna að láta hann valda eins litlum skaða og hægt væri. En þessi ræða Vance, margir enda litur svo á að þetta væri nú bara einhver sérkennileg uppákoma, en Vance var í rauninni bara að tala fyrir þeirri nýju hugmyndafræði, þeirri nýju veraldarsýn sem stjórnvöld í Bandaríkjunum aðhyllast núna og minnir óþægilega margt á fasisma. Það sem Rubio gerði... Við verðum að hafa í huga að sko Bandaríkjamenn eiga svona sína eigin fasísku rót sem að næri til Ku Klux Klan og alls konar svona hugmynda sem hefur verið í Bandaríkjunum. Þeir þurfu ekki að fara til Evrópu og kópir hana. Þeir eiga sína heimaræktaða fasisma. Já, en það nú ekki fyrst og fremst bundið við Ku Klux Klan og Suðurríki? Það má rekja þetta í svona stjórnmálarhreyfingur sem urðu til. Já. Og hafa loðað við hugmynda stjórnmálinn eins og til dæmis að þeir, ef þú tekur til þessu svo McCarthyismin hefur óhugsandi nema rætt þessar rætur sko. Já, en þá var hins vegar það er ágætt að þú nefnir McCarthyisman vegna þess að hann var birtingarmynd svona einhvers konar hálffasisma en á þeim tíma var hann barinn mjög hressilega niður og mjög glæsilega á honum þarna hinnum fræga blaðamanni, hvað heitir hann nú aftur? Hefur enga sómakend. Já. Það er hálfsetningu. Já, með einni setningu. En það sem að sko Rubio gerir, þegar að menn klöppuðu kannski fyrir honum, en það var nú klappa miklu meira fyrir öðrum, til dæmis Zelensky, og Evrópumenn eru nú ennþá þannig að þeir sína nú stundum dálitla kurteisi. En og kannski voru einhverjir þarna í salnum sem voru bara svo ánæðir með það að tónnin í Rubio var miklu kurteislegri heldur en í Vance, að menn klöppuðu kannski þess vegna. En þegar menn fóru að greina inntakið í ræðunni, þá sáu menn að þetta var nákvæmlega sama vínið á kannski bara örlítið kurteislegri belgjum. Og núna held ég bara, var ég að lesa í gær eða í dag, sko frásagnir af fundi sem að hann Lindsey Graham, öldungadeildarþingmaður og einn af þeim sem að flaðrar hvað mest upp Trump, að hann átti fund með Jens Fredrik Nielsen frá Grænlandi og Mette Frederiksen frá Danmörku og samkvæmt þessum fregnum misti hann þar algjörlega stjórn á sér, hellti sér yfir þau tvö með orðbragði sem að minnir sannarlega á það sem Trump segir sjálfur og minnir líka á það sem að J.D. Vance sagði fyrir ári. Þannig að hafi menn haldið að ofurlítið meiri kurteisi Rubios hafi merkt eitthvað, að þá var þetta nú dæmið að og reyndar heildar myndin svo að það hefur ekkert breyst. Það sem að fyrir þessari stjórn í Bandaríkjunum vakir, eða það sem þeir vilja gera, að koma hálffasískum eða fasískum öfgaflokkum til hægri, til valda í Evrópu. Þeir vilja rústa þeirri þjóðfélagsskipan sem að Evrópumenn voru að byggja upp alla 20. öldina.
þessu samblandi af markaðskerfi, velferðarkerfi og lýðræði. Og segja núna til þess að krafan auki framlög til hernaðar sé hluti af þeirri aðgerða grafunda velferðarkerfi við Evrópu. Ég segja þetta bara, nú er ég bara að byrja að segja þetta. Já, ég hafði nú ekki heyrt það sko, en hérna þeim hefur allavega einhvers staðar verða peningarnir að koma, ég meina þeir vita það. Ástæðan fyrir því að Evrópa hefur haft velferðarkerfi sem verði alltaf að nudda okkur upp úr að það sé miklu betra heilbrigðiskerfið þar það að við höfum borið alla kostnað af öryggismálum. Þannig þeir hafa gert þetta í skjóli þess. Nú sá tíminn bara liðinn, þannig að nú mun velferðarkerfið í Bandaríkjunum. Nei, í Evrópu hrynja. Þetta er maður að heyra í spjallþáttunum í dag. Það mætti nú kannski nefna að upphafsmaður velferðarkerfisins í Evrópu var nú sjálfur járnkanslarinn Bismarck í Þýskalandi og hann kom því á til að reyna að draga úr fylgisaukningur sósíaldemókrata. Ég hef nú ekki miklar áhyggjur af því að þessar spár þessara hægri mann í Bandaríkjunum rætist. Já, þeir horfa núna á það og líklega vegna þess að þeir þekkja söguna líka að þeir horfa með því að draga úr velferðarkerfinu, þá verður meiri félagslegu upplausn og þá munu flokkar eins og AFD ná völdum. Það er alveg hugsanlegt. En má ég aðeins staldra við þetta, hvernig gætu þessi menn verið að hugsa? Þeir komin alltaf út úr repúblikunarflokknum þar sem þeir hafa náð flokknum eiginlega undir sig. Það var ekki þannig að afgerandi meiri hluti þeirra sem að kursu repúblikunarflokkin kannski fyrir 15 árum eitthvað hafi viljað fara þessa leið. Það hafa byrjað með teboðshreyfingunni og öðru slíku þannig þeir ná hægt og bítandi völdum í flokknum og nota þau völd sem við fá í gegnum það til þess að koma sinni stefnu á framfæri. Finna síðan Trump sem er ótrúlegt stjórnmálalegt fenómen og ná þar völdum, læra það eftir fyrra kjörtímabilið að ef þú færð völdin þá átt að nota þau í kvelli og þess vegna er hann búin að vera eins og bara óður hundur núna í rúmt ár við að ná ykkur breytingum. Hann er byrjað að stjórna hverjir eru fréttastjórar á stóru fréttastjóðunum, hann er að kæfa niður háskólana, hann er að bara standa fyrir gríðarlegum breytingum svona kannski eins og Erdogan eða svoleiðis kallar voru að gera kannski á 10-15 árum en hann að reyna bara að ná alveg í kvelli. Og þá veltum maður fyrir sig að þetta erindera til Evrópu. Getur verið þeir horfa þarna erum við búin að Bandaríkjamenn byggðu upp gríðarlega áhrif í Evrópu, bara menningarlega áhrif og hernaðarleg og efnaðslega áhrif og við erum bara kóngarnir á vestur heimi, vesturveldunum. Og nú fáum við völd yfir þessu. Þannig hvað ætlum við að gera við það? Þetta breytum við Evrópu. Og mér er alveg sama þótt að þú sett ekki sammálaði eitthvað svona, bara hægt og bítandi, þá notum við völdin okkar til þess að mylja okkar stefnu áfram og mylja undan allri andstöðu. Ég bara fór að velta það þegar mér finnst það svo undarlegt að mæta þarna til München og tala svona. Það er alveg ljóst hvað þeir eru að reyna að gera og í rauninni þessi lýsing sem þú ert með er kannski ekkert fjarri sanni. Spurningin er hins vegar, eru einhverja líkur á því að það takist og ég hef satt að segja mjög litlar áhyggjur á því að þetta muni takast í Vestur-Evrópu og þú lýsir líka því réttilega hvernig Trump hefur verið að gjörbylta ýmsum grundvallaratriðum í bandaríska lýðræðiskerfinu en við verðum líka að hafa í huga að þrátt fyrir þetta, þrátt fyrir að hann hafi reynt að koma á alltaf því einræði framkvæmdarvaldsins, þá hefur komið í ljós að checks and balances sem að virka að vísu alls ekki núna eins og þau gerðu áður, að ennþá eimir eftir af því, hann hefur verið að fá í hausinn dálítið af dómum sem að dæma hans aðgerðir ólöglegar og hann hefur orðið fyrir, fylgið hefur minnkað. Republikanarnir og strategista republikana les ég, þeir eru mjög áhyggjufullir út af kosningunum núna í haust á þingkosningunum á miðju kjörtímabili og eins og ég nefndi einhvern tímann þá er margt sem að bendir til þess að það séu ýmsan hátt að fjara undan Trump meðal almennings og stuðningurinn við hann minni þar sem að og er kannski sérstaklega athyglisvert er að þegar almenningur er spurður um helstu stefnumálin
og helstu málin sem að Trump hefur verið að framkvæma, þá er það mikill minni hluti kjósenda sem að styður það. Þannig að hann, sko, stefnu framkvæmdin hefur ekki almennan stuðning meðal venjulegra Bandaríkjamanna. En hann hefur valdið til að knýja henni áfram. Og þess að þú varst að tala um check and balances, þetta er svolítið svo drónárás. Þau bara senda bara nógu mikið af drónum og þótt að einn og einn dómari stoppi hitt, þá fer megna þessu í gegn, sko. Það fer heilmikið í gegn. Já, það er þannig. En hann óttast eins og hérna, og þú nefndir það með sambandi við kosningarnar í haust, hann óttast þær, hann óttast almenning og maður sér það bara á hvernig hann talar og bara hollingun á honum eins og sagt íþróttamenn. Að hann óttast það, hann finnur það, hann getur ekki farið bjartsýn til kosninga. Þess vegna er hann að leita annars konar leiða til þess að kannski koma í veg fyrir þær. Já, því vorum að tala um makarhefingun og sko ég fór nú að velta því, ég er nú ekki alveg klár á skilgreiningunni, en mér langaði samt til að vita hvað makarhefingin væri í rauninni stór í Bandaríkjunum og ég fann einhverja kannananiðurstöður sem að sögðu að það bil 40% kjósenda republikana litu sjálfur á sig sem makamenn. Þannig að miðað við það þá ætti svona 15 Bandaríkjamanna að telja sig til makarhefingarinnar. Þannig að þó að hreyfingin hafi sko fengið gríðarlega áhrif meðal annars vegna þess hvernig bandaríska kosningakerfið er, að þá er þetta samt sem áður ekki nema innan við helmingur af kjósendur republikana og hérna mikill minnihluti Bandaríkjamanna. Og ég var nú að lesa í Financial Times í morgun í framhaldi af þessu að hérna mörg stefnumál Trumps njóta ekki mikillar hylli meðal almennings. Að þar var ég að lesa grein sem fjallar viðhorf Bandaríkjamanna, bæði demókrata og republikana, til þess vanda sem að gervigreindin skapar. Og nú er það þannig að gervigreind og sú þróun hefur verið mikið búm eða uppsveifla í þeim geira, sumir halda að vísa það sé bóla. En ég heyrði í viðtali að Nóbelsverðlaunahafinn í hagfræði Krugman heldur því fram að ef að það væri ekki þessi uppsveifla í tæknigeiranum, þá væri núna efnahagslægð í Bandaríkjunum. En ólígarkarnir í tæknigeiranum, þeir hafa náttúrulega lagt á það ríka áherslu að það megi engin bönd setja á þróun gervigreindarinnar og það megi ekki regluvæða nokkuð skapaðan hlut. Og þeir hafa ráðist harkalega að Evrópuríkjunum og Evrópusambandinu fyrir það að þau séu að velta fyrir sér og jafnvel byrjuð á því að setja þessum tæknir sem einhver bönd. Og Trump hefur algjörlega staðið með þessum vinum sínum og lagt áherslu á að það megi alls ekki setja neinn bönd, þá muni Bandaríkin bara tapa kapphlaupinu við Kína. Hins vegar eru nýlegar skoðanakannanir sem að kom mér ánægilega óvart vegna þess að það var í fyrsta skipti í langan tíma þar sem ég sá niðurstöður þar sem að kjósendur demokrata og kjósendur republikana voru eiginlega alveg sammála. Þetta var mjög algengt hér á síðustu öld en hefur í þessari skautun meir og minna horfið. En þessar niðurstöður sögðu það að það bil 80% eða ríflega 80% demokrata og 80% republikana töldu nauðsynlegt að setja einhvers konar bönd á þróun gervigreindar. Og aðeins lægra kannski skiptir það bara engu máli. Heldurðu til dæmis að það sé yfirgnandi meiri hluti Bandaríkjamanna sem að vill draga úr bólusetningu banna?
Þeir eru samt að gera það. Ég kann ekki tölur það. Það er bara langt í frá. Já, þeir sem eru við völdin geta þröngvað í gegn minnihlutarskoðunum og það er líka svo undarlegt og þess vegna skiptir máli hvernig samfélagið bregst við hvort að fólk bara þegi og alltaf býði þetta af sér. Því að svo gerist það þegar breytingarnar náður í gegn. Að þá getur það mjög erfitt að snúa ofan að þeim. Þú þröngvar einhverju vitleysu í gegn og þá bara aðlagar samfélagið einhvern veginn að því og það er erfitt að snúa því við og ég meina þeir eru að gera alls konar aðgerðir við að takmarka frelsi háskóla, þeir eru hættir að styrkja til alls konar hluta, þeir eru bara að styrkja það sem að styður stjórnarstefnuna, þeir eru að krefjast þess að keppendur í bandaríska landsliðin og skíðum síni Trump tryggð, ekki bara Bandaríkjunum. Epstein-skjölinn gæti mögulega samt sundrað makarhefinguna einhverju leyti og krafið undan fylgi við Trump þar. Það er alveg rétt og það er líka þetta sem ég er að nefna og það er það sem að sko ekki bara ég er að segja heldur strategistar hjá repúblikunum er að segja þetta gervigreindarmál getur verið sprengiefni. Það er auðvitað rétt sem þú segir Gunnar Smári að sitjandi stjórnvöld geta keyrt í gegn alls konar málefni bara nýfrjálsvíkjum var keyrðirinn í gegn lækka skatta á einn ríku það var ekki aldrei fylgi við það fella niður eignaskatta á ríkt fólk það var aldrei fylgi við það það var nú til fjölmargir sem trúðu til dæmis innleiða gjaldtöku í heilbrigðiskerfinu það var aldrei meiri hluta stuðningu við það ég meinar við verðum nú að segja hvar og hvenar henda verkamannabústaðakerfinu það var ekki stuðningu við það nei, við vorum nú að tala um Bandaríkin en ekki stjórnvöld meiri að segja hér geta þröngvað í gegn sínum málum þóttu njóti sáralítil stuðning almennt get við sagt þetta auðvitað er hægt að finna fjölmörg dæmi þetta en almennt get ég vísað í bandarískar rannsóknir sem ég las fyrir einhverjum árum og skoðuðu svona 60-70 ára tímabil í Bandaríkinu þar sem til voru sem sé kannana niðurstöður viðhorf almennings á öllum þessum tíma og það var síðan tengt því sem gert var í stjórnmálum og það var heilmikil fylgni þar á milli. Það var ekki undantekningarlaust en venjulega sem sé þá í lýðræðisríkjum þá hafa flokkar tilhneigingu til þess að fylgja almenningsáliti. Þeir sem ætla að sækja afsitt til kosninga og núna er svona ýmislegt sem bendir til þess að Trump sé að leita leiða að komast hjá því. En eitt annað sem stjórnvöld geta gert, það er að gera það óbærilegt fyrir könnunarfyrirtækin að gera þessar kannanir. Og Gallup er hægt að mæla traust á Donald Trump. Já. Eftir 80 ára á sögu. Algjörlega, það er algjörlega rétt og ég var einmitt að lesa Nate Silver sem að taldi að ástæðan fyrir því gæti væri líklega svo eftir einkafyrirtæki og aðalega reyndar í öðru heldur en þessum mælingum, fylgismælingum en að þeir höfðu bara verið hræddir við Trump. Þeir eiga gríðarlega hagsmuna gæta, þeir hafa gríðarlega mikið af tekjum Gallup fyrirtækið af verkefnum sem við vinna fyrir stjórnvöld og þeir hafi verið skítrættir við að missa það. En það sem ég ætlaði að segja, Smári, varðandi þetta með gervigreindina, að ég er ekki að spá því að Trump muni skipta skoðun og það verði farið að reglubinda sem sé að setja einhver bönd á þessi gervigreindarfyrirtæki. Það sem ég er að segja er bara það að inn í makarhefingunni er að mér skilst umtalsverður hópur sem að er hræddur við gervigreindina. Repúblíkanarnir eru hræddir að það sé hægt að virka þetta afl ekki til þess endilega að koma í veg fyrir eða verði til þess að Trump bara setja bönd á gervigreindina, heldur geti þetta orðið til þess að tölverður hópur af fylgismönnum repúblikanana svíki í kosningunum núna í nóvember. Þannig að þetta mál og mörg fleiri geti orðið til þess að repúblikanarnir tapi mjög illa í kosningunum í nóvember. Ég var að hlusta á Krugman líka. Krugman heldur því fram að afleiðingarnar af þessum Big Beautiful Bill þýðir það að núna bara, mér skilst tiltölulega fljótlega muni 24 milljónir Ameríkumanna missa þær tryggingar eða bætur í heilsukerfinu sem þeir hafa haft. Ef þetta er rétt,
þá hefur það auðvitað að Ameríkumenn kjósa nú oft með buddunni að þetta væri auðvitað mikið áhyggjuefni. Það er allt sem bendir til þess að sveiflan sé mjög frá republikunum og ef það væri farið í kosninga bara að óbreyttu, að þá myndu þeir mögulega bara tapa efri-deildinni líka, sko. Það er náttúrulega miklu erfiðara fyrir þú að tapa efri-deildinni. Já, það er meira sig að ef þú tekur sveifluna. Já, það er alveg hugsanlegt. En varðandi þetta með andstöðuna og það sem að koma í gegn, ég nefndi nú heilbrigðisráðherrann sem að setja margt skrítið í gegn og það er svolítið byggt á, ekki á vísindum beint, það er bara byggt á einhverju sannfæringu hans eða ég veit ekki hvort að það er njótið eitthvað svona sérsta stuðning sinn inn í maka. Einu sinni var þetta kallað hjátrú, en Bjarni veit kannski hvort að það má nota það orð lengur. Það er skilgreiningatriði, sko. Og þeir telja að vera bara það mikilvægt að ég þarf ekki að vera að spurja hvað almenningur vill, ég bara kem þessu í gegn. Það var náttúrulega tölverð tortryggni meðal evangelískra hreyfinga gagnvart valdskipunum að ofan frá demokratastjórninni í tengslum við COVID en mér sýnist ekki vera svo mikil andstæða gagnvart nútíma lækningum eða bólusetningum þar. Það má alltaf finna dæmi slíkt en sko ég held að það sé ekki þar er ekki sérkenni evangelistana að ræða sem Robert Kennedy sækir stuðning til. Þetta frekar í þessu tilfelli þegar komin út í austræn trúarbrögð það sem algengt að verður algengara að bólusetningar séu litnar hornauga þeir sem aðhyllast það sem kallast háspekirhreyfinguna, New Thought, Christian Science og ýmislegt svoleiðis í Bandaríkjunum gamla metafísiskar stefnur sem eiga rætur og rekja aftur til 19. aldar í Bandaríkjunum og samtvinnast árið til nýaldarhreyfingunni á sínum tíma að þar meira frekar stuðningurinn gagnvart þessum breytingum. Ég var að taka þessum dæmi það sem að þessi stjórnvöld eru að koma í gegn breytingum sem að ekki þannig að það hafi verið einhverjar meiri hluti þjóðarinnar kallað eftir þeim, bara langt í frá. Það er algjörlega rétt hjá þér. Herðu, en varðandi þetta hvort að þeim takist, sá sem að reka stefnu sem að nýtur öfumlega ekki mikils fylgis, en er komin með völdin til þess að gera það og getur breytt samfélaginu, þannig að og við erum svolítið verið að tala við fólk sem býr í Bandaríkjunum og þeir segja að það er stór undarlegt að fylgjast með þessu, hversu fáir raunverulega andmæla og hversu fljótt fólk er að bara aðlaga sig að þessu og muldrar eitthvað í bringuna og eitthvað svona. Og að því við erum að tala svona út frá kristninni og það hlýtur að vera að mörguleyti enn meira óþolandi fyrir kristinmann að hlusta á þetta. Það ætti að vera það. Það ætti að vera það. Og þá velti verið, að því þú getur svo sem hort á demokrataflokkin og vonaðist þess að hann rísi upp eitthvað, en hann er líklega bara að bíða eftir því að Trump tapi kosningunum, hann er að reyna að gera sem minnst eiginlega, bara að reyna að vera farvegurinn sem að atkvæðin geti farið til okkar, það er ekkert að teygja sig of mikið eftir því. En er möguleiki að það rísi bara upp innan kristninnar í Bandaríkjunum? Eitthvað svona ansvar við þessu. Ég heyrði eina góðan ræðu, hann heitir James Talarico, sem er í prófkjöri demokrata fyrir öldungadeildarsætið í Texas, það sem að út af þessari sveiflu að þá eru þeir allir að fara að gæla við það þeir gætu mögulega ná Texas sem að þótti fyrir einhverju síðan bara ótrúlegt. Hann er ég held að sem ekki prestur, ég held að sem frekar svona að við verið kennari í einhverjum svona hvað heitir þetta presbyterian eða öldungakirkjan. Kalvinsk. Já, hann hafi verið þar og verið, en hann talar eins og klerkur og hann segir Þetta er viðtal sem að fer mjög víða núna vegna þess að hann Colbert tók það og hann mátti ekki, Trump kom því þannig til leiðar að sjónvarps eftirliti í Bandaríkjunum
meina eða hafði samband við stöðuna og lögfræðingarnir ráðlögunum að sína þetta ekki. Þannig að viðtalið var bara dreift á YouTube sem svona enn eitt dæmi hvernig ritskoðunin og ofan hægt og bítandi byrjað að hafa mikil áhrif í Bandaríkjunum. Og hann talar svolítið að þetta er menn sem hafa tengt kristina baráttu, fyrst og fremst við baráttu gegn þungunarofi og giftingu samkynhneigðra og transfólki. Jesús talaði ekki neitt, aldrei hvort af þessum málum, aldrei. En hann sagði okkur að við ættum að standa með veika, hennum fátæka og hennum sem eru hennum ókunna sem kemur rakin til okkar að sinna því. En þessi stjórnvöld eru einmitt að kenna okkur að gera ekkert af þessu. Þannig að mér fannst þetta að vera svolítið sterkt hvernig hann kemur og rauninlega gaggrínir þessa hreyfingu sem að telur sig vera málsvara kristinnar. Eiginlega bara með því að stilla sér upp fyrir hinn á Jesú. Sko það engin skortur á kristnum einstaklingum og kristnum hreyfingum sem eru á móti Trump í Bandaríkjunum og kristindóminn er náttúrulega miklu stærri en evangelismin nokkuð tímur og jável evangelismin þó að það sé veruleg slagsíða með Trump þar að þar eru líka þungavíkt aðila sem er algjörlega móti Trump. Til dæmis Christianity Today, tímariti sem Billy Graham lét stofna á sínum tíma. Það gaggrínir Trump bæði fyrir forsetatíðinni og núna það er iðulega að gaggrína Trump og makareyfinguna. Þetta er mikilvægasta tímarit evangelist og sérni tók ég með líka hérna bók eftir evangelíska baptista prestin, hann reyndir í Helgasteini, Patrick Kanke, sem búin að skrifa nokkra bækur gegn makarhreyfingunum og með til dæmis YouTube-rás, það sem hann er mjög duglegur að ræða vandan við þann kristendóm sem makarhreyfingin stendur fyrir og að kalla fólk líka í viðtal hjá sér til þess að ræða þessa hluti ekki síst úr evangelismanum og hann er alveg svarinn anstæðingur Donald Trumps og segir segir að þetta sé ekkit annað en bara trúvilla sem þessi hreyfing stendur fyrir. A Christian Case Against Donald Trump heitir þessi hérna bók. Svo, en er það raunveruleg hreyfing sem hefur afl í Bandaríkjunum til þess að verða mótvægi við? Já, sko, ég að segja evangelismin er ekki einsleitur og hann getur alveg sundrast enn frekar. Það hefur aldrei verið allir sem hafa fylgt Trump að máli þar og þó að fylgið þar hafi verið rosalega mikið, þá er alveg fræðilega möguleik að það eigi eftir að draga úr því. Á móti kemur að þar hafa komist til áhrifa á síðari áratugum ákveðnir kennimenn sem hafa mótað ákveðna hugmyndafræði bandarískt þjóðfélag, hvernig það eigi að vera á kristnum forsendum sem í rauninni hefur ýmis fasísk einkenni. Það má segja þetta eru sértrúar þenkjandi einstaklingar sem vilja brjótast úr viðjum þess sem trúarbragðafélagsfræðingar hafa skilgreint sem sértrúarsöfnun sem aðgreint fyrirbrigði í samfélaginu og vilja ná yfirráðum þannig að sértrúarsöfnun verði dúrkæmis kirkja, eina trúarstofnunin sem er samofin samfélaginu og drottnar yfir öllu. Sértrúarhópar er ekkert endilega fókusir inn á við, þeir geta verið byltingasinnar, geta vilja ná völdum. Þetta hljómar svolítið eins og makarhreyfingin og tilheyrandi? Já, hérna til dæmis ein mjög forvitnileg bók sem er gefin út af kalvínskri bókaútgáfu í Bandaríkjunum, þarna Westminster John Knox Press, þeir gerast alla kalvínskari. Hún er eitilhörð gagnrýni á Trump, heitir The Seven Mountain Mandate eftir háskólaprófessor orðræðugreiningu Matthew
Bodhi, það sem hann að draga saman þessa grundvallar hugmyndafræði guðfræðilegu sem mótar makarhreyfingarna og að lýsa því á hvaða hátt hún í raunin fasísk og andlýðræðisleg. Þessi einstaklingu Matthew Ég held að þú ert með þetta með 7 fjöll eða hvað þú kallar þetta. Ég held að fólk eigi að kynna sér þessar kenningar til þess að skilja af hverju hann fer í árásir samtímis á fjölmiðlana, á háskólana, reynir að breyta hvernig leggur niður menntamálaráðuneyti sem að sá barnakennsluna. Hvernig hann ræðst á allar öll þessi fjöll. Þetta svona skilgreint til þess að ná völdum í samfélagi, þá að ná völdum á öllum þessum svæðum og ástæðan við töpuðum, segja þeir, var að hinir komust og náðu völdunum í Hollywood og þess vegna talaðir og maður heyrir með þess að fólk á Íslandi enduróma það að háskólarnir séu raunverulega áróðusmaskinu fyrir tiltekna hugmyndastefnu. Þú veist, þú heyrir þetta í íslensku umræðu. En þetta komið út úr einhverju svona ótrúlega klikkaðri kristinni delluhugmynd úr einhverjum sértrúarsöfnuðu, grunnurinn í þessu. Þannig að ég held að það sé mjög erfitt að slíta þessar hugmyndur kristina og hvernig þessa heimsmynd þeirra frá stjórnmálabaráttunni sem þeir eru að heyja. Ég held nú að svona fasismi og hálffasismi eigi sér nú fleiri rætur heldur en bara einhverjar trúarhefingar eða sértrúarsöfnuði án þess að ég sé mjög sérfróður það. Nei, en ég að segja hvernig taktikin þeirra birtist og ákveður þeirra ekki áherslu á svipmótið á fasismannum kemur stóru leyti út úr þessum hugmyndaheimi. Kristna angina makarhreyfinguna, evangelismin byggir á þessum guðfræði túlkunum en það hins vegar, og þetta réttlætt með þessum guðfræði túlkunum, en hins vegar það alveg rétt að ræturnar miklu dýpri og eldri til þess First American hreyfingin á millistríðsárunum í Bandaríkjunum náttúrulega ákveðin bakgrunn þarna og hann ekkert endilega svo trúaleg hreyfing í rauninni en það er eins og með háskólana því ég tók þessum dæmi að það sé gróðrastía fyrir hugmyndafræði sem að grefur undan inn í réttu hugmyndafræði okkar. Þetta er eiginlega beint upp úr þessum kenningum Meðal annars, það menntastofnanir eitt af fjöllunum sem það þarf að sigra og það sem líka einkennir dálítið mikið evangelíska angan sem styður Trump að setja þetta í samhengi svona andlegs stríðs. Það að segja, það litið svo á að það séu ill öfl, það séu illir andar sem stjórna öllum sviðum mannlífsins og öllum stofnunum mannlífsins og fyrir allnokkrum áratugum voru ákveðnir áhrifa aðila þarna innan evangelismans sem fóru að kortleggja það sem það töldu að væri þessi illu öfl og úthugsa leiði hvernig væri hægt að brjóta niður með skipulögðu bænahaldi og bænagöngum og öðru slíku og makarhreyfingin er rosalega upptekin af þessu evangelíski hlutin af henni og þegar við hlustum á fórustumenn makarhreyfingar þess vegna Trump sem ekki svo kristilega þengjandi og þá sem standa honum næst að þeir eru ítrekað að nota þetta sama orðfæri sem kemur frá mönnum eins og C. Peter Wagner sem skrifa fjölmarga bækur á þessum efnum og aðal hugmyndafræðingurinn í þessum efnum innan makarhreyfingarna á sínum tíma þegar hún kemur fram maður sér forystumenn núverandi republikanaflokksins eins og hann í dag mótar af makarhreyfingunni að þetta orðfæri það sem þeir eru að heimfæra hið illa upp á demokrataflokkin og alla þá sem þeir eru ósammála og stilla þessu upp í svona svartkvít sem andlegt stríð og svoleiðis, þetta allt saman tekið upp á þessu hérna.
Ég ætla að halda með þessa kenningu að það sé gott fyrir ykkur stjórnmálafræðingar að lesa svolítið guðfræði. Ekki að ég að draga út í þeim, þetta er stórfróðlegt sem ég hef heyrt hérna hjá honum Bjarna, en auðvitað höfum við hins vegar líka haft fasískar hreyfingar sem hafa, því best ég veit, ekki byggt neitt sérstaklega á guðrækni. Nei, alls ekki. Ég held að nasismin hafi ekki byggt sérstaklega á guðrækni. Og ég er ekki viss að Mussolini hafi líka heldur verið neitt sérstaklega guðrækin, þannig að kannski hafi verið þarna einhver tengsl við kaþólsku kirkjuna, sko. En hins vegar þá, sko vil ég nú segja það, að svo ég snú nú aðeins út úr fyrir þér Smári, sko, þá liggur nú við að þú sést að boða það hér, að sigur fasismans í Bandaríkjanum sé nánast óhjákvæmilegur. Það sé engin andstaða, það neinu gagni, þar séu allir bara þegjandi og sitji undir öllum þessu. Ég vildi nú benda á að til að mynda bara núna nýverið, þá urðu nú mjög harkaleg mótmæli í Minneapolis gegn sko þessum morðum og yfirgangi ICE og ég sé ekki betur en að Trump hafi orðið að bakka með það, enda sína líka allar kannanir það að jafnvel þó að þeir sem að styðja sko aukna hörku gagnvart útlendingum, að þeim ofbýður með hvaða hætti þarna þeir farið fram. Og það eina sem ég er að segja, það er sem sé þarna mikil háskamerki á lofti og það er alveg ljóst í hvaða átt Trump vill stefna. Það er líka alveg ljóst að hann mun gera allt sem hann getur til þess að kosningarnar í haust fari ekki fram með heiðarlegum hætti. Það er til dæmis verið að menn hafi verið í gerrymandering eða þessu að breyta kjördæmamörkum í hag republikanana. Demokratarnir hafa vísu núna nýlega svara því og bara verið að gera það sama. Og þar að auki núna í gangi frumvarp og hefur reyndar lengi verið herferð republikana sem að miðar að því að þrengja kosningaréttin með því að gera harðari kröfur til dæmis að menn þurfa að sýna skilríki eða eitthvað þessar sem okkur finnst náttúrulega ekki skrítið hér og bara sjálfsögð krafa og þurfur að sýna ökuskírteinið þitt við, en það er bara allt öðruvísi í Bandaríkjunum. Það er bara allt, í rauninni að gera allt sem þeir geta til að þrengja kosningaréttin vegna þess að þeir vita að það eru þeir sem minnst mega sín sem eru líklegastir til að detta þá út og þeir hafa verið eru ekki sérstaklega kjörlendur Trumps. Hvernig hafa breytt kjördæmunum, það er svolítið að koma í nakkan á þeim, af því að þá gengur út á það að hafa svona sæmilegan meirihluta republikana og taka svo alla demokratana og láta þá bara vinna þessi kjördæmi bara 90%. Ef að sveiflan er eins mikil hún er núna, þá getur þetta hrunið. Er það nema 5-6% sveifla sem þarf? Þá bara getur þetta hrunið, þá getur þetta mist Texas bara. Algjörlega, þetta er nefnilega, þetta er það eina skemmtilega ég held að ég verði að fá okkur bara hérna aftur. Ég er komið með það verkefni að ég ætla að tengja stjórnmálafræðina aðeins við guðfræðina. Ég held að við séum komin inn í svona klerkastjórnir. Það sem að er bara holdt fyrir ykkur í stjórnmálafræðinu að tegja ykkur svolítið aftur. Líklega eru þið komin út úr guðfræðinu eins og allt annað, ekki? Já, ég er við eigum nú elsta stjórnmálafræðin er nú held ég, sko það verið pólitíska heimspekin er náttúrulega Platón og fleiri sko, en það var Aristóteles sem var fyrstur með svona empíríska stjórnmálafræði þegar hann var að reyna að greina hinn ólíku stjórnkerfi og auðvitað í 3 meginflokka eins og allt fylgir þeirri heilugu tölu. Það hljóma kannski eins og ég sé að reyna að þröngu ykkur inn í raunveruleikann. Það er mikilvægi þessara kenninga sem að drífa þetta fólk áfram. En ég hlusta mikið á þessa menn. Ég hlusta mikið á Bannon og D.D. Vance og Trump og eitthvað fleira. Og það er bara það sem er drifkrafturinn, vélin, ef þetta væri í leikhúsi, það sem að knýr persónunar áfram. Það á allt eins mikla rætur í þessu eins og fasisma. Og hvernig þeir noti þetta, hvernig þeir stilla upp átökunum í samfélaginu,
að ég held að sé hérna, já, ef við ætlum að verjast þessu að þá hérna gott fyrir okkur að setja okkur inn í þetta. En eiga þeir ekki ýmislegt sameiginlegt líka með Dr. Joseph Goebbels? Í sem áróðursmeistarar? Þú ert að tala um áróður, þú ert að tala um orðræðinu, það ekki? Og hvernig og líka hvernig ég finn að stundum maður að hlusta á þá vera með svona greiningu á stöðu heimsins, það mikið í því, en þú nefndur hann að Bannon sem eiginlega getur ekki opnað munnin á þess að vera bara með allan heiminn undir, sko. Hann bara einu eilífu átökum, góðs og íls, þau eru bara úrslit og orðstanlega rétt handað við hornið. Það náttúrulega verulegu kjarni okkur sem að Bjarni var orða hérna áðan, sko, að menn öðlist eða fáið þá lífssýn að þeir sjá fjandan í hverju horni. Það að segja að það eru ill öfl. Og það í rauninni, ef þú lest þjóðaröryggisstefnu Bandaríkjanna núna þessa nýjustu, þá bara verið að tala um þau illu öfl sem að séu að rústa Evrópu. Og hvaða illu öfl eru það? Það svo samfélagsgerð, þau mannréttindi sem að hafa þróast í Vestur-Evrópu og við Íslendingar trúum nú flestir að séu skástu kerfi í heimi, að minnsta kosti Norðurlandi. Og þetta að verða æ meira svona í Bandaríkjunum að óvinni mínir eru óvinnir bara Guðs og mannsins og eiga þar alveg ekki neitt gott skilið. Og mér ber eiginlega að nota öll tæki til að kveða það niður. Já. Þannig Við nú erum reyndar maður benda á að núna í apríl verða kosningar í Ungverjalandi og þar nú hugsanlegt að Orbán hrynji loksins. Ég var að vísu að skoða það að skoðanakönnunum ber alls ekki saman í Ungverjalandi. Munar sko, það hímin og haf á milli þeirra. Ég sá flokkun annars vegar það sem voru skoðanakannir sem að studdu ríkisstjórnina og þar var Orbán með góðan meirihluta. En það sem kallað voru óháðastofnanir og þeir sem studdu stjórnaranstöðuna að þar var hann að tapa mjög illa, þannig að meðaltali þá var hann svona, var þetta mjög jafnt. En það sem því dæmi þetta ekki eintóm sigurför hjá popúlismanum, þó hann hafi unni mikla sigra. Þetta bæðilega öllu kostingum, við töpuðu að því við nefndu Texas, þá voru að missa hann að öldungadilda þingmann í Texas fylki, sem að sveiflan þar var upp á held ég 23%. Á fylkisþinginu. Það var stórmerkilegt. Alveg stórmerkilegt. Það var að vísu lítil kjörsókn. Það var þetta ekki Sega í Portugal, formaður þar fór í forstakjör og galt afhróð á móti og ég meina það ekki þetta ég meina populistar töpuðu ekki kosningarnir í Hollandi. Nei. Og þeir unni ekki forseta Írlands og maður bara til það kosningar sem hafa verið undanfarið. Það var ekki hægt að benda á neina kosningar utan Bandaríkjanna, fyrir utan Argentínu og var ekki El Salvador, þar sem að lið Trump hefur unnið. Það eiginlega Nei, stórsigrarnir í Evrópu eru, menn gleyma því stundum eru kannski að flokkar þess að tægir að fá 20, 25 og jafnvel 30% og það þetta heilmikið, en ef það eru 30% þá eru 70% ekki. Herðu, ég ætla að þakka ykkur fyrir að koma hérna og tala um Trump svona, þetta svona aðeins öðruvísi en við erum stundum með, en þannig á þetta að vera, við erum þetta vikulega. Ég ætla nú að ræða við ykkur hérna á eftir hvort að ég geti fengið ykkur aftur til þess að halda þessari umræðu áfram. Við finnst hún ekki alveg tæmt, Bjarni Randur og Óli Þótt, kæra þakkir. En við ætlum að snúa okkur að ykkur allt öðru hérna við rauðaborðið, við erum alltaf að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf, næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru á YouTube. Þá ætlum við að ræða pólitík. Vinstri græn að fara að halda forval, eða sem það stendur náttúrulega kannski yfir, en kosningin hún hefst á föstudag, ef mér skjálst ekki, og verður fram á sunnudag.
þar sem kosið verður efstu 3 fulltrúa hreyfingarinnar á lista sem við fáum að vita held í þessum þætti hvað mun heita, bræðingur VG og Sönnu framboðsins. Sameiginlegur listi í borgarstjórnarkosningum sem tíðindi og fróðlegt að vita hvað þeir fulltrúar í forvalinu hafa að segja svona helstu baráttumál og áherslur. Hér fyrir nokkru ræddi ég við hin 4 sem gefa kost á sér í þessu forvali og þá eru þau 3 eftir sem þar af 2 sem kannski þið kannist nú albest við. Líf Magneiðardóttir, velkomin. Takk. Og þér við hlið Marit Gaipainen, eitthvað svona í líkingu við það ekki? Já, þetta fór bara vel hjá þér. Takk fyrir. Og Stefán Pálsson, gaman að fá ykkur hér öll að rauða borðinu. Stefán, ég sagði hérna að það myndi sennilega skýrast í þessum þætti ef það væri komið nafn á þetta nýja sameinaða framboð. Eru þið til í að segja mér nafnið, eitthvað ykkar? Ég veit ekki hvert Steppi, Já, því að fjölmiðla vilja alltaf skúpa og ég held að það beði eftir formlegri samþykkt á einhverju fundi á morgun en ég held að við séum ekki að ljóstra upp neinu alvarlegu leyndarmáli að þetta mun heita vinstrið. Vinstrið. Það er með ákveðnum greini, enda erum við bara vinstrið með ákveðnum greini. Við erum stóra vinstrið. Þetta er eins lýsandi að getur verið. Og þannig að þá loksins mun svona minnka þessi þvælingur sem hefur verið hjá fjölmiðlum og skoðanakönnunarfyrirtækjum sem að bjóða upp á ýmsa valkosti og menn geta verið við VG og voru til vinstri og hvað þetta nú heitir allt saman. Samanlagt fylgi af öllu þessu spurningum. Þannig að við þurfum bara að hafa hraðar hendur. Ég meina það er ekkert marga vikur í kosningar og við þurfum þá bara að stimpla inn nýtt nafn, ég meina væntanlega að færa þetta einhvern listabókstaf, það er að koma í ljós hver hann verður og svo náttúrulega bara framboðslista. Já. Spennandi. Fyrst ég heyrði þetta með list svakalega vel á þetta, vinstrið, en svo fannst mér þetta líkjast öðru orðið sem náttúrulega vintris. Ég hugsaði, ég vona enginn gerir þessi hugrenningatengsl nema ég. Núna gera það. Þú ertu bara að planta þessu og eyðileggja nafnið líf, en takk fyrir það. En Nei, við eigum vinstrið og Sigmundur á vintris. Ég held að það sé bara ágætis. Ákveðni pólar. Mér dettur í huga eina ástæða þess að þetta nafn hefur orðið fyrir valinu, vinstrið með ákveðnum greini eins og þú bendir á, sé svona að þið séð að ramma á einhverju sérstöðu, ekki satt? Jú, ákveðin hugmyndafræði sem sameinar þá fólk, félagshyggju fólk sem að vill kjósa til vinstri og hefur kannski engan valkost í borginni nema okkur. Já, og kannski finnst ykkur vinstri áherslunar í flokkum sem að hafa verið á miðju og til vinstri minni núna heldur en ofta eða eitthvað. Já, ég held að það sé einhvern blöðum að fletta. Við erum búin að sjá talsverða hægri tilfærslu og eiginlega út allt bæði á sveitarstjórnarstiginu og á þinginu. Ég meina mín gamla skólasystir Lilja Dögg Alfreðsdóttir er alveg ágætis manneskja, hún er miklu minni félagshyggjukona heldur en með Sigurður Ingi. Þannig að þar sjáum við Framsóknarflokkinn taka hægri beygju, menn gantast með það á netinu og það er kannski grátt gaman að það eru gamli sjálfstæðismenn í oddvita sætum hjá flestum eða öllum flokkum. Já, en þau voru nú að reyna að færa sig aðeins inn á miðjuna á fundinum sínum, á landsfundinum sínum. En þetta er líka trend sem að gerast bara í allri Evrópu, Norðurlöndunum. Og Finnlandi líka. Finnlandi, hægrisveifla, mikil hægrisveifla og ég meina það er ekkert til hægrimenn nema þessu til gallharðir vinstrimenn. Svo hægrimenninu geta nú fengið að spegla sig í ykkur sem þeir kannast ekkert við og vilja ekki bekjana og vil ekki kjósa. Þannig að það eru dundrandi sóknarfæri. Já, ég myndi segja það. Held það. Já. Og ég held líka sem að það er ekki bara það að það kom í okkar í hlut þessa framboðs að halda vinstri sjónarmiðum á lofti, held ég að umhverfisverndin, hún
á ansi mikið heima hjá okkur. Við erum komið með við erum komið með umhverfisráðherra í landinu sem talar eins og hann sé bara formaður Samtaka iðnaðarins eitthvað slíkt og mjög litlar grænar áherslur í gangi, þannig að ég meina, það hefur komið í okkar hlut í borgarstjórn að halda þeim málum á lofti og það verður áfram þannig. Já. Forvitnilegur upptaktur að þessu spjalli, gaman að geta sagt frá þessu nýja nafni og bara til hamingju með það. Þá nú kannski bara næst að spyrja ykkur aðeins út í ykkar áherslur og Marit, þú ert nú eins og ég nefndi áðan kannski aðeins minna þekkt heldur en Líf og Stefán eða eitthvað, en þú ert samt með töluvera sögu, er það ekki? Og reynslu af VG og... Já, ég meina ég flytti hinga alveg fyrir 20 árum síðan, svo ég hef náttúrulega búið í Reykjavík eins og 20 reykvíkingur, alveg mannslíf orðin. Og ég held upp á það fyrir 2 árum síðan þegar ég var 18 ára Íslendingur. Þið veitir. Bestu ammælin. En já, ég hef verið í VG alveg einhvern tíma. Ég átti finnskubúðina hér og þegar ég lokaði það, eða við lokuðum það, þá fannst mér komið tími í alvörunni sem sagt í lífinu, ekki eitthvað tími, nú er minn tími, en tími í lífinu, meira plás fyrir eitthvað annað svona samfélagslegt og ákvæði svo að fara í vinstri grænum með þar og hef eiginlega setið í einhvers konar stjórnum, hvort það sé í svæðisfélaginu Reykjavík eða þá aðalstjórn félagsins síðan þá og tekið mjög mikið þátt í starfi félagsins og ég held að allavega félagarnir okkar þekkja mig og svo auðvitað allar þessar fyrirverandi kunnar frá finnskubúðinu og annað. Svo jú, þó eru ég ekki alveg jafn fræg og þessu. Nei, þú ert ekki alveg fræg, en verður það kannski eftir þá. Hver veit. Áður en að ég kynnist í rauninni Marit í gegnum okkar pólitíska starf, að þá var ég ein af þessum viðskiptavinum í finnsku búðinni og Marit seldi með töfrakrem og það var reynda svo fallið viðskipti að því að Marit sagði, já, alltaf þegar ég var lítið stelpa þá er þetta kremin sem að mamma bara á mig út af kuldanum að því ég fæ svolítið rjúfa húð, ekki út af pólitík, en út af kuldanum og þannig að ég átti þetta krem lengi og það var áður en að við kynntust og ég bara... Það var falleg stund hjá okkur. Já, þú kannski manst ekkert eftir þessu. Já, ég átti mikið af þessum kunnum og ég man alveg eftir þér. Ég kaus því fyrir en ég kom með VG. Svo ég vissi alveg hver þú ert. Áttur þú marga kremkunna meðal VG? Alveg nokkrir. Ég meina, jú, VG-lið komu í búðinni minni. Ég held að þetta var nú skrítin búð til þess að vera svolítið skemmtilegt að versla í. Ég held að sé bara inntöku skilir í flokknum að vera með fullan skáp á múmínálópbollum. Og Maríu og fötum eða eitthvað slíkt, Var ekki Solveig Anna að vinna hjá þér? Solla var að vinna með mér þegar hún varð forstjóri Eflingar. Tók við þannig. Lilla Ísland. Já, hún var búin að vinna þá með mér alveg nokkur ár með leikskóla. Hér er allt morandi í fróðlegum punktum, skemmtilegum. Bara skúp eftir skúp. Skúp eftir skúp. Gríðalegt pólitískt auðmagn sem að er hér samankomið eitt borð. Já, segið þið. En áður en ég spyrði svona fyrir hvað þú stendur og það, af hverju finnst þér mikilvægt að hafa áhuga á pólitík og vera virk í starfi í pólitík? Já, ég ætla að svara þetta aðeins frá innflytjendasjónarhorni þó að ég sé orðin 20 Íslendingur. Skulum ekki segja hvers gamalt finni ég er. Ég held að þetta sé einn af beinustu leiðum til þess að virkilega inngilda sjálfan sig inn í samfélaginu er að taka þátt í ýmis svona eins og pólitískar eða einhvers konar sjálfboðastarfi eða annað. Ég hef líka verið sem sjálfboðaliði hjá Rauða krossinum eins og mjög margir innflytjendur og ég held að það sé ógeðslega mikilvægt til þess að reyna að fara að skilja eitthvað neginn umhverfið sitt og geta haft áhrif, finnast tilheyra því meira, geta svona eitthvað neginn kannski komið með hugmyndir frá hvort það sé frá þínum rætunum eða bara
annar staðar frá á borði og getur tekið þátt í samtalinu með Íslendingum. Auðvitað, þú veist, hef ég líka alltaf haft áhuga í pólitík. Það ekki spurning, sko. Maður hefur alltaf fylgst mjög vel með og ég svona, janúarbarn sem finnst hafa alltaf rétt fyrir sér. Svo það hefur ekki vandað að fá að heyra minn skoðun ýmis mál fyrir en ég fór í VG heldur, sko. Svo ég held að þetta var nú bara svona frekar augljóst fyrir mig að gera þetta. En ég hvet öllum innflytjendum og bara öllu fólki, en sérstaklega innflytjendum sem kannski eru frekar fáir í pólitíkinni, að tróða sig inn í þessum flokkum. Þarf ekki að vera okkar flokkur, en velkomin. Gjöru svo vel. Og taka þátt. Hafa áhrif. Já, það er mjög uppbyggileg afstaða hvernig þú lýsir mikilvægi þess að blanda sér í leikinn og slægin. Ef ég skil ykkur rétt, sko, eða skil kerfið rétt, eru fulltrúar VG liggur það fyrir að þeir verða í 2., 3. og 7. sæti? Rétt. Já, það það á teikniborðinu, já. Og hvaða sæti vilt þú fá? Ég sem sækjast eftir þessu 7. sæti á sameiginlega lista sem það 3. sæti hjá Vinstri grænum. Já. Þetta með flókið, en samt ekki. En hvað með ykkur 2? Eru þið bæðið að sækjast eftir 2. sæti? Ég að sækjast eftir að vera oddviti Vinstri grænna áfram, en það þá annars sæti á sameiginlegu framboði. Sanna í fyrsta, þú í öðru. En þú, Stefán? Ég ætla að láta mér næja 3. sætið á sameiginlega listanum, en það lít ég svo á að það sé nú bara nokkuð traust sæti. Þannig að við erum í rauninni ekkert í svona hörðum innbyrðis slag hérna inni. Ég held að það væri tækifæri til að þeim myndu klóra aðeins augun. Saman, nei, og svo erum meira að segja svo þannig að maður er svo vitlaus að maður fer bara að hrósa mótframbjóðendum, sko, því að ég vil einmitt taka áfram þetta sem að Marit var að segja. Hún átti til dæmis mjög stóran þátt í því í flokknum þegar við vorum að samþykja, sko, stefnur og þingmál gjaldfrjálsar skólamáltíðir sem að byggða miklu leyti á einmitt reynslunni í Finnlandi, þar sem þetta hefur verið stórt atriði lengi, sem var síðan mál sem bara gamalt baráttumál í okkar hreyfingu sem að náði síðan í gegn á þessu síðasta kjörtímabili. Það var nú bara hluti af kjarasamningum á markaði sem að Katrín Jakobsdóttir leiddi með Sollu. Þetta er allt snýst þetta í rauninni finnsku búðina. Heiðu þetta. Og þannig að það er bara svona ein af stóru mikilvægu breytingunum sem að við erum búin að sjá, og þetta skiptir máli fyrir efnaminni fjölskyldur, möguleikin á að vera með góðan matarmál er búin að vera ratataldið í fréttirnar hérna upp á síðkastið, sett bæði í lýðheilsu samhengi og síðan bara alvarlegri hliðarnar sem er bara hreinlega hættulegur matur og sem að við erum að bjóða upp á. Þannig að eins og ég segi, ég held að það sé mjög gott að geta sótt hugmyndir víða að. Já, en hreyfingar eru þetta, þú veist, það þarf að vera fjölbreytni, það þarf að vera fólk úr öllum áttum, og ég segi alltaf, ég reynir sem mest að hvetja alla til þess að taka þátt í pólitísku starfi. Það þurfi ekki allir að vera einhvern veginn í forsvari og lista, eða heldur að vera með, að því að það er gagnlegt að fá öll sjónarmið á borðinu, mjög gagnlegt ofta að vita hvað er að gerast annar staðar, að því að fólk sem er kannski að erlendum uppruna hefur ykkur aðra sögu eða kemur fyrir ykkur öðru menningarlandi, það getur fært, þú veist, mismundi vinkla, afbyggt stundum þar sem að við erum kannski föst í sem að fættumst hérna og kunnum allt og eitthvað svona, þannig að við erum að færa meiri fjölbreytni með fjölbreyttu fólki, og ég held líka að þessi bara gagnlegt fyrir pólitíska umræðu, að það er illa talað fólk í flokkum og í öllum flokkum. Bara illa talað pólitíkusa. Og bara pólitíkusa yfir höfuð. Þeir eru öll auðmingjar í borgarstjórn. Já, heldur betur. Við erum ekki að gera raskat og hérna sitjum bara og fáum launin okkar og förum í löngfrí. Sem eru allt og há. Já, það má alveg bara hérna taka umræðan það og gera eitthvað. Það er gert í samþyktu borgarstjórnar, á þess að ég sé að fara út í smáatriðin. Ég er bara að segja hérna að leið og fólk átta sig á
þeim verkefnum sem stjórnmálamenn hafa í fanginu alla daga, að þá kannski breytist þeim pólitíska umræða og að fólk fær aðra mynd af því að vera í stjórnmálastarfi vegna þess að ástæðan fyrir því að við erum hérna, bjóðum okkur fram, það vegna þess að við viljum gera eitthvað gott fyrir samfélagið að því við höfum trú á hugmyndum okkar og félaga okkar í hreyfingunni. Og það svona stóra myndin. Já, og svo að vera partur af hreyfingu þar sem maður finnst virkilega að geta gert hluti í grasrótinu. Þú þarft ekki vera alþengismadur eða í borgarstjórninni til þess að geta haft áhrif á hlutunum allavega innan okkar hreyfingar. Og ég vil trúa að það sé svipað í mörgum öðrum allavega rótgrónum hreyfingum, pólitískum hreyfingum hér líka, að fólk geta virkilega haft áhrif sem náttúrulega eflir líka þína tilfinningu að þú tilheyrir einhverju. Svo var Eiríkur Bergmann stjórnmálafræðingur hér í síðustu viku að ræða við mig þann missi sem hefði orðið með áður öflugu starfi ungliðahreyfinga inn í þessum sildu flokkum að með því að það myndi veikjast þá væri svona meiri hætta á að lukkurítarar eða hvað við köllum þá sko, kæmur svona fólk sem myndi ræna þessum stofnunum og það hefur líka verið rætt að þetta séu svona að þessar stóru breiðfylkingar, þessar kirkjur stjórnmálaflokkarnir séu of orðnir bara svona fámennur hópur. Þannig að það skiptir náttúrulega mjög miklu máli upp á bara kerfin og struktúrin og stofnunum samfélags að það sé fjölskrútt starf sem nái allt frá ungum og helst bara upp í gamla, ekki satt? Já. Ég bara get alveg tekið undir þetta en við lifum líka á breyttum tímum, þannig að við þurfum kannski að hreyfa okkur öðruvísi heldur en við gerðum hérna 1930 þegar þetta var svolítið félagsskapur eða 1950 þegar við vorum að fara í ferðir á Þingvelli í mörgum rútum og þetta var, vorferð Alþýðubandalagsins eða hvað það var. Við bara lifum á öðrum tímum, þannig að hvernig náum við til ungs fólks? Nú ungt fólk dálítið, það ekki eins tryggt sínum stjórnmálaflokki. Það hreyfir sem mun meira á milli. Já, og þá líka við okkur sem eldri eru. Já, algjörlega. Við erum bara breytt umhverfi. Flokkshollusta ekkert endilega í tísku. Nei, og til dæmis eitt sem maður tekur eftir sem svona kúltúrmunur að hér fyrra, að því að nú hafa menn alltaf skipt flokka. Við hefum alltaf séð svona flokkaflakk og á ýmsum ástæðum. En þá var það nú alltaf þannig í gamla daga að menn sem voru alltaf komnir í framboð fyrir nýja flokk, að þeir lögðu alltaf mikla áherslu á það að í rauninni hefðu þeir ekki yfirgefið gamla flokkinn sinn, heldur hefði nú gamli flokkurinn þerra einhvern veginn sveikt af leið og þar fram eftir göttunum, svo þurftu menn að útskýra það að í rauninni hafði nú alltaf í hjarta sínu haft samúð með þessu, amma þeirra hafi verið framsóknarmaður eða eitthvað slíkt. Þetta kæra menn sér ekkert mikið í dag. Í dag þykir það bara furðu eðlilegt í fjölda flokka að menn segir bara, já, það voru margir flokkar sem höfðu samband við mig og þessi buðu nú bara best og ég skoðaði þessi viðið. Og eins og ég segi, menn bara svona nálgast þetta bara eins og snjall knattspyrnumaður sem að fær tilboð úr öllum áttum. Ég hættu með fótboltalíkingar núna en ég segi, þetta svona fyrir okkur hefðarsinnana, þá þetta eiginlega alveg glatað en svo getur verið að bara mönnum finnst þetta bara allt í lagi og þetta sé nútíminn. Þetta var líka einhver þáttur bara í menningu okkar og í fjölmiðla menningunni munið ekki allar fréttirnar og ég sekur að þegar ég var að vinna sem sjónvarpsfréttamaður að þegar maður heyrði einhvern segja eitthvað og hann hafði kannski sagt eitthvað annað, verið á annarri skoðan fyrir 10 árum, þá var það dregið upp og það var bara önnur frétt í sjónvarpsfréttum og þetta var svona eitthvað í okkar kúltúr áður fyrir að þú ert hér, þú ert búin að vera hér, þú átt að vera þarna og þú átt alltaf að vera með sömu skoðun. Já, við viljum geta gengið að fólki í vísu. En þá að málefnunum og við skulum bara byrja á þér, Líf. Ég nefndi svona áðan í byrjari að þið eruð öll svona svolítið stempluð meira og minna. Þið hafið verið fengið á okkur síendurtekið neikvæðar viðhorfskannanir og það eiginlega gildir einu hvort við erum að tala um meiri hluti eða minni hluti, það bara tilfinning margra. Ég veit nú oft í heitapottin, ég er mikið í Vesturbæjarlaug og
og ég bara umræðan þær í heitapottunum er... Hvenær mæturu? Nei, ég var að hugsa ég er yfirleitt síðdegis á kvöldin. Já, ok. Og mér finnst þetta bara að vera svona svolítið gegnum gangandi að það eru þessi þættir sem tala það er skrifræði, fjarlæði frá hinum almenna manni, það eru samgöngurnar, mengun, það eru leikskólanir að sjálfsögðu, það var nú útspil hjá okkur í gær og það er engin ánæður af hverju ef það er þannig og ef það er ykkur að kenna sem ég er ekkert viss að sé rétt og hef enga skoðun á. En hvernig getur þú einhvern veginn með þínu frambúði núna endurnýjað eða breytt svona trúnaðarsáttmála þínum við borgarbúa? Sko, það eina sem að maður hefur í pólitík, það er traust. Það er að þeir sem að þú ert að vinna með, þeir treysti þér. Það er að íbúar í Reykjavík treysti þér til þess að gera það sem hún segir og að þú gerir eins vel og þú getur. Ég ætla samt, mér langar aðeins að fjalla þetta kjörtímabil vegna þess að ég get tekið undir margt af því sem að þú segir að ég finn líka fyrir miklu óþoli og núna þegar við erum í forvalsbaráttu þá hef ég verið að hringi í félaga og félaga búa bara í ólíkum hverfum og óþólið er misjamt, þú veist, það er alls konar hversdagslegir hlutir sem að fara í taugarnar á fólki en auðvitað er margt vel gert en það er ekkert endilega vera að hrósa fyrir það og það er allt í lagi. Þannig að sko á næsta kjörtímabili þurfum við að nálgast hlutina öðruvísi. Vegna þess að trausti borgarstjórnar er ekki aðeins falið í því hverjir eru í meirihlutanum. Heldur líka hvernig minnihlutin hegðar sér. Og þannig að ég fari í smá söguskýringu við þetta 2022 þá að því að við vorum í meirihluta 2018 til 2022 að þá fellur meirihlutin og við Vinstri græn við ákváðum að þá vera á hliðalínni og leyfa öðrum að spreyta sig. Það var greinilega fólk vildi ekki þennan meirihluta. En nefndum það líka að við vorum alltaf tilbúin ef allt myndi leiðast í sundur og þá myndum við stökkva inn og slökkva elda. Og það gerðist síðan. Og þegar við erum með óstöðugt kjörtímabil það er mín reynsla að þá er fólk óánægðar. Það segir, þú veist, það er allir að standa sig illa. Og ég held að mig til sannsvega að færa, vegna þess að ég held að stöðuleiki skipti gríðilega miklu máli. Ég held að skýr málefnastefna skipti máli og ég held að þetta samtal við borgarbúa milliliðalaust að þeir geti nálgast þig og sendt þér skeyti eða hringt í þig skipti máli. En líka þannig að við erum með skýra ferla aðkomu fólks að stórum ákvörðunum. Og mér finnst við ekki, nú tökum við við fyrir ári síðan á laugardaginn, þá verður komið 1 ár sem við tókum við, þá hefur við eins á sammæli og þetta er auðvitað stuttur tími. En á þessum stutta tíma hafa þessir 5 flokkar sem er flókið minnstur í samstarfi að vera í 5 flokka meirihluta komið sko 4-falt meiru til leiðar heldur en sá meirihluti sem var á undan okkur og sprakk. Er það kalt mat og staðreyndin ekki bara eitthvað sem þú segir? Nei, það er algjörlega, það er bara saman tekið og ég geti auðvitað drepið þennan sjónvarpsþátt með upptalningu á því sem við höfum gert. Okay. En þetta er bara staðreynd. Og ég að minnsta kosti hef lært mikið af þessu kjörtímabili og ég sé hvað er hægt að gera mikið betur á næsta kjörtímabili, fáum við sterkt umboð til þess. En hvað myndir þú segja að væri mest aðkallandi núna? Er það skipulagsmálin, er það samgöngurnar? Þetta auðvitað fléttast allt saman og eitt leiðir að öðru og ég myndi segja sko við megum ekki falla frá áformum frábærar almenningssamgöngur, borgarlínu, við megum, í tíð minni á síðasta kjörtímabili þá unnum við tillögur til dæmis til þess að þegar mælast svona gulir og gráir dagar kallast þetta eru sem sagt mengunardagar í borginni og það er ekki bara bundið við Reykjavík vegna þess að það er bara allt höfuðborgarsvæði sem er að keyra hérna
að þá vann ég mjög róttækar tillögur af því hvernig við bregðust við á þessum dögum. Ég er núna búin að senda póst og biðja að við dustum rykið af þessu sko. Kynntu þær hér? Það til dæmis bara að þetta hefur verið gert víða í Evrópu. Það til dæmis að banna bílum sem eru á negldum dekkjum að keyra á þessum dögum. Við bundum vonir við nýju umferðarlögin að við fengum sterkari heimildir í þeim, en Sigur Ingi á þeim tíma, hann var þá innvegar á þeirra, að þá sem sagt lengdan tímabili þar sem að má keyra á nöglum. Það er algjör óþarfi fyrir Reykvíkinga sem ekki þurfa að sækja eitthvað langt út á land að keyra á nöglum sem dæmi. Þannig að sko við eigum að fá miklu sterkari heimildi til þess að geta banna negldekk. En það er líka bílar sem eru merktir með tiltekninúmerum, þeim eiga bara að keyra. Það er hægt að fara þá leið að segja bara rafmagnsbílar mega að keyra á slíkum dögum, en þeir eru náttúrulega rosalega þungir, þannig að en það voru svona ýmsar tillögur. Frakkar hafa verið bara með svona einfaldar reglur eins og oddatala eða slekkatala. Og þetta liggur í þessum tillögum meðal annars. Það var að gefa frítt í strætó á slíkum dögum. Stíð því. Já, algjörlega. En þetta var reyndar allt klappað og klárt hérna undir lok síðasta kjörtímabils og svo er þau náttúrulega þessi skipti. Og svo veit ég ekki hver tók upp þessa vinnun. Ég held að ég var að minnsta kosti að endurvekjana hérna daginn þegar loftgæðin mældust svona vond, af því að við verðum að bregðast við. En það er meðal annars óþóli líka sem að skapast. Akkur þú að segja mér að ég megi ekki keyra bílinn minn af því að hann endur á 8. En þú veist, við berum öll ábyrgð á þessari loftmengun og sérstaklega þeir sem aðkom á nagladekk. Þannig að það er ýmislegt sem að sko sveitafélögin geta gert með nýju umferðarlögunum, en það hefur enginn gripið til þeirra aðgerða sem að þarf að finna. Marek, þú nefndir innflytjendamálin áðan. Hvað er það svona annað sem að þú tikkar fyrir? Hvað keyrir þið áfram? Hvað setur á oddinn? Já, sko ég hef alltaf talað mikið skólamál, en það sennilega útskýrist bæði af því að báða foreldrar minni séu grunnskólakennarar í Finnlandi. Og mamma minn var alltaf að reyna að espa mig að verða kennara eins og þú sérglir. En ég held að þetta var eitthvað svona Þú eru mjög fínn kennari. Já, ég held að ég væri það nefnilega, sko. En ég ákvaði að fara aðra leiðir. Ég ætlaði fyrst að vera einhverju listamaður en endaði svo að vera businesskona. Skrítin eitthvað ferðalagt þarna. En komum þarna í annað líka einmitt sem skólamál er eitt og þarna einmitt þetta sem Steppi nefndi, ég vil halda áfram með að þróa þetta skólamál til að umgjörðin kringum það og allir fái virkilega betri mat, góða mat, gyrnilega mat og að matatíminn sé eiginlega kennslustund eins og við horfum á það í Finnlandi. Þú getur kennt svo mikið gegnum það. Skýrðu það aðeins betur fyrir mér. Hvernig gerir þið matatíman kennslustund? Þú getur til dæmis hugsað þetta svolítið þannig að fyrsta lagi þurfa börnin að fá nóga tími og ró til þess að borða. Þú ert náttúrulega að læra þarna að eiga góðan matastund með þínum nánustum í skólanum. Krakka borða saman og kennarar koma að borða með þeim í Finnlandi allavega. Ég er ekki alveg viss hvort hér kennarar borða með börnum. Jú, í yngstu bekkjum. Sumir, kannski í yngstu bekkjum. Og þá auðvitað, þú veist, í því tengist því hvað er í boði í matinn og það þarf að ramma með svo miklu betur. Við þurfum að hafa heilbrigðan, góðan, gyrnilega mat og helst mat sem er framleitt sem næst okkur. Ekki eitthvað processed, eitthvað svona unnar matvörur mikið. Ég er bara að banna þær. Akkurat. Unnar matvörur. Og þarna erum við líka að kenna börnunum hvað þeir eiga að borða, svona yfirleitt, hvað er góður matur, en þá þarftu líka að hafa valkost. Svo er auk þess hægt að náttúrulega til dæmis svona aðeins að opna augun fyrir ólíka menningaheima. Það er gert mjög mikið í Finnlandi í sambandi við skólamáltíðir er að bjóða mat frá ákveðum heimshornum á ákveðum víkum til þess að ræða menningu þessara landa og svo eru ofta auðvitað nemendur frá þeim löndum í skólum sem að fá að vera stolt af sinni mat og bjóða og segja kannski öðrum. Svo erum við líka að taka til og svona sem kannski er líka gert á íslenskum skólum en við erum að hjálpa til í eldhúsinu en við erum kannski oftar með framleiðslu eldhúsir í skólum í Finnlandi en hér og það er svona allavega hálfa leið, segjum þannig blanda að þú framreiðir samt þar og samt ekki. Svo er náttúrulega í tengslu það getur líka farið í umhverfis menntunar áttinni, þú getur haft segjum gróðurhús sem er mjög algengt heima Finnlandi
að krakkarnir sinna einhvers konar gróðurhúsverkefnum og sinna moltukassa og vigta sinna matarúrgang. Þú getur tekið það í starffræði, þú getur sett markmið, við ætlum að minka matarúrgang frá bekkjum svona og svona mikið og svo getur þú fylgst með það í starffræðistímum. Þú veist, skilur þetta getur verið svolítið meira partur af því sem gerist í skólanum, ekki bara einhverju 10 mínútna stopp til þess að tróða í sig fiskibólur. Það ertu kannski að nefna bara nokkra góðar ástæður fyrir því að hverju Finnum gengur miklu betur í PISA-prófunum. Já, getur verið. Já, ég meina að þú veist, næring er náttúrulega algjör líkil hornsteinn fyrir heilan að virka. Algjörlega, og líka bara, þú veist, annað prósekt hann í Finnlandi sem var frábært, það voru grunnskólanemendur í efstu bekkunum sem að buðu fólki meðal annars að erlendum uppruna sem svona liður í að koma í veg fyrir einsemd og einangrun. Búið til svona communal eldhúsi í skólum og bjóða allskins fólk. Og það er líka svo samfélagslegt og fallegt. Borðhald sem grunnur góðra siða og menningar, þetta er náttúrulega alveg, umgjörðin verður ekki betri. Ég meina þegar ég var enn í grunnskóla og hverju einasta skipti sem við fórum inn í matasælum, við sungum fyrir og þá, því miður vera nú segja, þá var þetta alltaf konur, sungum fyrir konur sem voru að elda í eldhúsinu og þetta var fyrir eldhúskonur sem sagt og þökkum konurnar og þökkum Jesú sem var þessum tíma en þá gert allstaðar og svo var setist nýður og þú mátti byrja að borða þegar þú varst komið með félagi á báðum megin nema auðvitað ef þú ert í endaborðsins það kannski virkar það ekki þannig en þú veist, þannig að maður býður og horfir kringum sí og svolítið gjörðu svo vel og gerum þetta fallega saman og gefa tíma, því það svolítið líka vont ef að krakkar eiga ekki tíma í skólana að gera hlutirnar sem þeir gera, hvort sé borða eða læra. Þetta lýst mér vel á alveg bursið frá pólitískur umræðu, þá ættu við náttúrulega að vera að ræða svona mál alla daga bara. Já, samanlega. Mjög sniðugt. En Stefán, fyrir hvað svona stendur þú helst? Eru þið líf sammálum alla hluti? Við erum furður sammála margt. Við höfum svona verið í mismunandi verkefnum. Ég hef til dæmis, ég farið inn og út úr hinum og þessum ráðum og þessu kjörtímabili en samt verið nokkuð samfleytt í menningar- og íþróttaráðinu. Menningamálin finnst mér vera hlutur sem að ratar aldrei inn í kosningastefnuskrárnar hjá flokkunum í Reykjavík sem að sko synd því þar rosalega margt skemmtilegt að gerast. Við þurfum að halda vel utanum söfnin okkar vera duglegri að koma bara list og fræðslu út í almannarýmið. Einhverjar svona merkilegustu stofnanirnar sem að við erum með eru bókasöfnin okkar sem eru búin að breytast frá því að vera bara svona frústreruð skáld í því hlutverki að raða bókum og hasta á mannskapin yfir í að vera í rauninni bara sá staður þar sem að eiginlega bókasöfn eru eini staðurinn þar sem þú getur komið þar sem ekki ætlaðslega svo eyðir pening og þar á morgnana allt fullt af ungbarnaforeldrum, þarna fara mikið af innflytjendasamfélögin eru þarna mjög mikið og þetta starf sem dálítið sprottið bara af hjá starfsfólkinu sjálfu. Það ekki vegna þess að borgin hafi endilega einhvern veginn stíið inn og sagt, þið eigið að gera þetta og hérna eru við að láta ykkur fá bjargir til þess að gera þetta. Heldur þetta frábæra starfsfólk í bókasöfnunum að horfa til þess hvernig eru bókasöfnin notuð í nágrannalöndunum, hvernig þetta í Skandinavíu, þar sem að þú fær ekki bara bóka á bókasafninu, heldur getur líka fengið lána saumavél eða komist í hljóðver til þess að taka upp hlaðvarp eða bílskúrsband hljóðritað lag. Menningamálin hlutur sem að bara má ekki gleyma, það svo auðvelt að naggast bara yfir biðlistum á einhverjum leikskólum eða hvort að við séum föst í Ártúnsbrekkunni eða eilífðamálin eins og húsnæðismálin sem að verður ekkert komist hjá því að tala um. Þar segi ég, þetta hlutir sem breytast auðvitað hægt en það var í rauninni bara í tengslum við stóru kjarasamningana sem að við vorum að sjá í tíð fyrri
ríkisstjórnar undir stjórn Katrínar, upp úr þeim fórum við í fyrsta skipti að sjá byggingafélög á vegum verkalýðshreyfingarinnar sem náðu einhverju máli. Það er búið að tala þetta frá því að ég byrjaði í pólitík að við þyrftum að fara að fá aftur einhver svona byggingafélög verkalýðshreyfingarinnar. Þau eru komið fram og eru farin að fara í gang á alvöru. Og ég bind miklar vonir við þessa yfirlýsingu sem var undirrituð og svo vinna sem farin í gang varðandi það að það veri farið bara í stórfellda uppbygging á þeim nótum í nýja hverfinu í Úlfarsadalnum, Höllum og mér finnst í rauninni á þessu stutta kjörtímabili hvað sjónarmenn hafa breyst. Í byrjun síðasta kjörtímabils og í kosningabaráttunni fyrir 4 árum þá voru það bara við og Sanna og hennar fólk sem að töluðu það að Reykjavíkur borg ætti að stíga inn á byggingamarkaði með virkum hætti. Ekki bara reyna að vera einhvern veginn hinn ósýnilega hönd að sveigja hluti í gegnum skipulag og skipulagsskilmála. Þetta þótti bara fáránleg öfgastefna og dellumakari fyrir 3-4 árum. Í dag held ég að það séu bara miklu fleiri sem átti sig á því að þetta bara getur verið fullkomlega skynsamlegt. Ég meina, Reykjavíkurborg byggir skóla, Reykjavíkurborg byggir íþróttamannvirki, Reykjavíkurborg byggir alls konar innviði. Akkur ætti alltaf að fara af hjörunum þó Reykjavík komið því að byggja blokk til þess að leigja fólki á skynsamlegu verði eða bara til þess að fólk geti keypt ódýrar og hagkvæmar eignir. Helming leigu íbúða í Finnlandi skilst mér sér í sveitafélags eða ríkiseigu og bara allan Finnland og það hefur alltaf verið stefna þar og ekki vandamál að finna að örugga leiguhúsnæði heima hjá mér. Það fyrir ekki eftir auðvitað því að þú ert í einhverju verkalýðsfélagi. Heldur þetta bara hinn almenni borgari getur sótt og borgar leigu eftir getu og ég vil tala þetta sem samfélagslega uppbyggingu. Við töluðum mikið þetta í kosningabaráttunum 2018, þetta náði engu flugi frá okkur þá og svo 2022 tekur tíma líka að venja fólk við tilhugsunna þegar maður býður upp á eitthvað nýtt. Já, við gengum nú ansi langt hér fyrir frekar fáum árum í hinn áttina, en maður finnur, ég tek undir þetta með ykkur, það aðeins að færast aftur, þú ert að tala upp af síðasta kjörtímabils umræðinu þá og núna í lokin, og það aðeins að breytast. Ertu búin að lesa bók Einars Más Jónssonar útförin nýfrjálshyggjunnar þar sem Sherlock Holmes hún 1000 blaðsíður sko. Ég með hana á náttborðinu og svitna alltaf bara við það. En ég man eftir því hvað hvað hún hafði mikil áhrif á mig, hvað hún var ekki bréf til Maríu eða sem að ætli ég hef ekki bara verið svona rétt í háskólanum þegar að Einar Már allt í einu bara stökk fram og það var enginn að skrifa svona pólitískar bækur á Íslandi, þannig að það kemur ekki annað til greina heldur en maður lesa hann sko. Akkurat. Fæna kannski þú búin. Marið, ætlar þú að býja til hljóðbókinni eða bíómyndinni? Já, ég hugsaði fyrir eftir bíómyndinni. Hún í 2 bindum sko, hún 1000 blaðsíður. Ég er búin með fyrstu 100. Ég lesi rúminu, ég þarf að hafa svona fundar hérna. Hún er eins og Ulysses. Ég treysti því að þið fáið hann í viðtal. Já, það verður nú gaman. Heyrðu, en sko, þetta tíminn líður svo hratt og það er svo margt, ég er búin að vera að eyða ykkar verðmynd og tíma með alls konar svona vitleysu. Það búið að vera mjög gaman. Er það ekki bara? En við komumst ekkert mjög mikið lengra, en mér langar til þess að kannski rétt í lokin að fá hjá ykkur svar við spurningunni hvort það skiptir raunverulega einhverju máli hvort nýr borgarmeirihluti verður til hægri eða vinstri og hverju þið spá til dæmis með afl eins og Samfylkinguna, eru þau líklegri til þess að leita til dæmis afl eins og ykkar eða eru þau bara að fara í meirihluti með Sjálfstæðisflokknum og skiptir það einhverju máli? Mér finnst þetta bara að skipta öllu máli og ég hef bara verulegar áhyggjur af því að veri myndar hægri meirihluti sem að
bara aflýsir öllum þeim góðu verkefnum sem við höfum komið til leiðar og sett að stað sem eru bara byggð á félagslegri sín og jöfniði og jöfnum tækifærum fólks og það sem við erum svona mest að taka, ég held að ef það kemur inn að hægri meiri hluti, að því við spyrum líka um Samfylkinguna, þá held ég að hún sé sífellt að vera hægri sinnaðri, við sjáum það á Alþingi. Það svona farið að birtast okkur líka í borginni og sérstaklega þegar kemur daldið, og nú þekki ég Pétur og hann er mjög fínn náungi en ég held líka þegar þú kemur svona nýrin í eitthvað starf og ert að leiða það að þá ef ég væri nú hægri kona, þá myndi ég segja, já, ég myndi alveg gjarna vilja vinna með Pétur, hann er svo nýr. Þannig að ég geti kannski spilt honum daldið. En nú er ég ekki hægri kona og ég hugsa ekki svona. En ég held samt að ég hef áhyggjur af þessu, að öllu gamni slepptu. Ég held að borgin okkar er svo mikið skemmtilegri eftir að vinstri menn tóku við henni. Og við þurfum að halda því áfram. Betri, sanngjarnari, skemmtilegri. Jú, ég veit að fólk er fast í Ártúnsbrekkunni og við þurfum að reyna að leysa það. En bara á heildina litið, já, ég hef áhyggjur af þessu og það skiptir máli. Já, algjörlega sammála og aftur sem innflytjandi maður til að hefur miklar áhyggjur af þessu ákveðna útlendinga andúð sem svífur yfir vötnum hér þessa dagina. Maður sér þetta bæði í þinginu í bara almennings svona einhvern veginn skoðunum á kommentakerfum og ég vil sjá helst auðvitað vinstri fólkið að halda ráðhúsið og það er líka náttúrulega snertir þetta líka umhverfismálin og samgöngumálin og annað sem ég vil sjá að við trompum á sem að kannski hægri menn hafa ekkert sérstakann áhuga í að leysa eins og ég myndi vilja sjá það leyst. Tísku slagorðið hjá flokkunum til hægri og svona hægra megin við miðju er einmitt þetta að aðals styrkurinn hjá einhverjum frambjóndu sé að þeir séu svo miklu businessmenn og þeir séu að koma hér úr einhverjum góður rekstramaður, rekstri og þú sért að reka að það að reka Reykjavík sé eins og að reka fyrirtæki. Það er bara ekki rétt, þú ert að reka samfélag og það sem að ef að menn eru bara með einhverja svona fyrirtækja nálgun það leiðir menn oft út á alveg hræðilegar glapstigur þegar menn halda það sé bara hægt að horfa á einhver Excel-skjöl. Hvað gera menn þá? Þá fara menn að útvista öllu. Þá líta menn ekki svo á að borgin ber einhverja ábyrgð sem vinnuveitandi með fjölda starfsmanna heldur gengur þetta í rauninni bara út á það að þú getir fengið einhvað fyrirtæki til þess að pína niður einhvað fólk til þess að skúra mannvirkin örlítið ódýrara. Niðurstaðan er náttúrulega svo að með Excel-stjórnuninni að þá færðu alltaf bara lægsta samnefnara og þú endar á húsnæði sem að grotnar niður og miklar og skemmist vegna þess að menn ætluðu bara að útvista öllu og sleppa með það billegasta og líta á þeir væru í business. Það er ekki þessi heimsmynd og filosófía vinstrisins og þess vegna er það bara lykilatriði fyrir okkur bara eins og öll samfélög að það séu bara sterkar vinstri áherslur helst við stjórnvölinn en í það minnsta við borðið. Já, en það er líka þannig að okkar bíða flókin viðfangsefni bæði núna og í framtíðinni og þau verða ekki leyst með einföldum lausnum eins og hægrið er að búða. Það er bara þannig. Já, það eru upprópanir. Kæri þakkir Líf Magnúsdóttir, Marit Geipainen og Stefán Pálsson. Kæri þakkir fyrir komuna, gangi ykkur vel helgina. Takk. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar.
Samstöðin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér er góður gestur Ragnhildur Hólmgeirsdóttir, sjálfboðaliði hjá Sniðgönguhreyfingunni fyrir Palestínu. Vertu velkomin. Takk að þið fyrir. Hvað er sniðganga? Sniðganga, já, hún er nú býsna margt náttúrulega. Sniðganga er friðsamleg leið fyrir almenning til að mótmæla og hafa áhrif. Mótmæla brotum á alþjóðalögum og mannréttindum. Já, þetta er bara svona einföld leið fyrir venjulegt fólk til að gera eitthvað lítið en hafa samt áhrif. Og þið, Sniðgönguhreyfingin, það hafa nú kannski ekki allir heyrt af þessari hreyfingu. Þetta sé raun hreyfing og það séu margir svona, já, þetta sé svona skipulag í raunin á baki sniðgöngunar. Getur svona útskýrt þess fyrir okkur hver er þessi félagskapur? Já, það hafa örugglega flestir heyrt hugmyndina að sniðganga Ísrael og ísraelskar vörur. Sniðgönguhreyfingin var upphaflega stofnuð árið 2005 í Palestínu af borgaralegum hreyfingum þar og hún hefur sniðgönguhreyfinguna gegn aðskilnaðarstefnu í Suður Afríku sem fyrirmynd. Og það er ákveðin stjórn og það er ákveðna reglur og það er ákveðin viðmið og það er síðan er hægt að stofna deildir í öðrum löndum en deildirnar geta ekki starfað nema þeir starfi í samræmi við stefnuna sem að móðursamtökin hafa sett. Íslensku samtökin voru stofnað árið 2014 og hafa verið kannski misábrandi. Þetta er yfirleitt svona poppar upp þegar að annarkvort þegar að Ísraelar gera eitthvað áberandi hræðilegt eða þegar það er eitthvað svona sérstakar uppákomur sem minn okkur á í hversu miklum menningarlegum og pólitískum tengslum Ísland er við Ísrael. Það er kannski, já, þessu segi. Þannig að hreyfingunni hefur vaxið mikill fiskur hrygg síðan 2023 og ég sjálf kom inn í þetta það leyti. En þetta eru mikil grasrótarsamtök og þetta er fólk svona flæðir inn og flæðir út og það er, já, en það er eiginlega alltaf eitthvað sem maður getur gert og það er það fallega og frábæra þessi samtök að þó það sé bara eitthvað eitt lítið, þó þú gerir bara eitthvað eitt þá ertu búin að taka þátt. Og þegar þú segir svona gerir bara eitthvað eitt, ertu þá að tala bara hættir að drekka Coca-Cola eða? Hættir að drekka Coca-Cola, skrifar hverfisversluninni og biður að hætta að vera með rappið eða deilir færslu frá BDS samtökunum, þetta er bara, já, svona margir litli hlutir sem að safna saman. Þú myndist á einmitt svona viðskipta og menningatengsl við Ísrael. Þau séu, já, við séum hans svona samofin þessu ríki, þessu mannréttinda brota ríki. Myndaríki, segjum við stundum hér. Getur þú nefnt dæmi það? Hvað er þetta að meina? Já, við náttúrulega tökum þátt í alþjóðlegum íþróttakeppnum með Ísrael. Vetrarólympíuleikunum til dæmis. Svo getur maður nefnt Feneyjatvíæringin í listum. Eurovision var mjög frægt og nú höfum við í mótmælaskyni dregið okkur úr því allavega í ár. Hvað skal segja fleira í viðskiptum þá það var 2 misstór en samt á íslenska mæli var það stór ísraelsk fyrirtæki hafa keypt íslenskan rekstur. Fjártækni fyrirtæki Rapid keypti Valitor og Korta. Ísraelski lyfjareisinn Teva keypti Actavis. Já, Actavis, það er svo erfitt að muna þessi lyfjafyrirtækjanöfn. Þannig að þetta eru 2 ísraelsk fyrirtæki sem að keyptu íslensk fyrirtæki og reka þar leiðandi heilmikla starfsemi hér á landi og hafa mjög markaðsráðandi stöðu. Og þetta er svona kannski það frægasta af viðskiptunum. Svo hafa þetta verið gerðar úttektir að jafnvel eftir að
þjóðarmorðið á Gaza hófst þá jukust nettóviðskipti Íslands við Ísrael. Og þetta er einmitt, það er fæstir sem vita að það er eins og að við hefum einhvern veginn gefið í staðan fyrir að draga úr. Já, og þetta tengist oft og þetta tengist að einhverju leyti. Nú er ég ekki með svona bakgrunn í viðskiptum eða viðskiptafræði eða hagfræði, en já, þessi aukning tengist gagnaverum, þannig að þetta er ekki það er ekki verið að tala svona almennar neysluvörur sem er það sem að sniðgöngurhreyfingin einblínir mest á. Akkurat. En sniðgöngurhreyfingin er með viðburði í Norræna húsinu á morgun. Hvað eru það að fara að gera þar? Þetta verður kynning sem við höldum í samstarfi við Félagi Ísland-Palestínu. Þetta er 7:30 og þetta er bara opinn fundur þar sem að við erum svona kynna starfið í eigin persónu. Þetta verður mjög almenn kynning og hver sem getur mætt, fólk sem hefur áhuga, hvort sem hann er mikill eða lítill, það var hægt að mæta og kynna sér málið. Svo er þetta líka bara einhver leyti tækifæri fyrir fólk sem hefur kannski talað mikið saman á netinu að hitta loksins eigin persónu og svona færa þessa baráttu yfir á aðeins svona yfir í raunhama. En það það er svona kannski ekkit endilega allir meðvitaðir það að þjóðarmorðið á Gaza, það stendur ennþá yfir og bara í Palestínu almennt. Já. Og við kannski fáum frekar svona lítið af fréttum hér á landi og bara í hinu vestræna heimi af því sem að eiga sér stað á Gaza og í Palestínu á Vesturbakkanum og við þannig að fólk kannski klóra sér svolítið í hausnum yfir því að erum við ennþá að sniðganga? Já, sniðgangurhreyfingin er sem ég segi mun eldri en þetta, heldur þjóðarmorðið, hún er síðan 2005 og markmið hennar er að skapa þrýsting til að láta Ísrael fara að alþjóðalögum og það er svo margt sem er þar undir, það er að draga úr hinu ólöglega hernámi á palestínskum svæðum, það er að leyfa fólkinu sem flúði þurfti að flýja heimili sín 1948, palestínskum íbúum að snúa aftur heim til sín og að láta af aðskilnaðarstefnu. Þannig að þeir sem eru palestínskir ríkisborgarar í Ísrael í dag fái full réttindi á við ísraelska ríkisborgara. Og þannig að þetta er mun eldra heldur en þjóðarmorðið þó að þessi hreyfing og hún og snýr í rauninni ekki einungis að þeim hörmungum sem eiga sér stað akkurat núna, heldur bara þessari löngu sögu af aðskilnaði. Þessari virkilega löngu sögu, en svo náttúrulega það sem gerðist með hinnu svokallaða vopnahléi sem hefur verið brotið á hverjum einasta degi af Ísrael þetta er ekki friður, heldur þetta normalísering. Það hefur ekki farið fram neins konar uppgjör, það hefur ekki áttist að neinn réttlætisferli eða bótaferli eða neitt slíkt, það er einfallega bara búið að skipta takt í þjóðarmorðinu undir og alþjóðasamfélagið hefur að mestu leyti samþykkt það rétt eins og það samþykkti þjóðarmorðið meðan það stóð yfir. Þannig að baráttan er virkilega ekki búin. Nei. Og það sem eiginlega svona heillar mig við sniðgöngurhreyfinguna er að við höfum séð á meðan þjóðarmorðið hefur staðið eftir að það hófst er bara svona hvað svona þessi stóru batteri ríki og alþjóðasamkomur og dómstólar að það er eins og þetta sé einhvern veginn, þetta er svo stökkva vatn og gæs, það gerist ekki neitt og allur fréttaflutningur kannski verið að lýsa hræðilegum ódáðum og þetta er ódáðum, afsakið, og þetta er einhvern veginn svo lýst þess að þetta gæti bara komið fyrir hvern sem er einhvern veginn og það er svona, ég held að svo margir hafi upplifað bara virkilega mikið sjokk yfir þessu og bara undurná því að hvert heiminn væri komin og hvert hann stemdi og sniðgöngurhreyfingin er leið fyrir fólk sem líður svona til þess að koma saman, hitta annað fólk sem líður svona og uppgöta að við erum ekki valdalaus og að við erum ekki ein,
af því þegar við horfum á þessu normalíseringu og við með okkar svona eigin bara svona særðu siðferðiskend þá líður manni svona eins og heimurinn sé brotin og það sé ekki neitt að fara en í sniðgöngurhreyfingunni þá hún mótvægi við þessu og staðreyndin svo að það mælist eiginlega í öllum löndum Vesturlanda mælist yfir svona 70% andstaða við það sem Ísrael gerði á Gaza þó þess ekki alltaf kalla þjóðumorðið könnunum en það 70% andstaða alveg bursið frá því fólki finnst Palestínu og Ísrael almennt að þetta gekk algjörlega fram af fólki en stjórnmálastéttin og valdastéttin að reyna að halda eitthvað svona status quo gegn þessu almenningsáliti og það bara ekki sjálfbært, það ekki möguleiki að það geti enst. Þannig að, já, sem ég segi, svona hreyfingin og sniðgöngurhreyfingina sem bara fólk getur komið saman í friðsamlegum aðferðum til að mótmæla bara svo ótrúlega dýrmætt á þessari stundu. Og þetta í rauninni svona einfaldasta leiðin til andofs og svona kannski, já, fyrir marga þægilegasta. Það það að velja bara að hafna með veskinu. Ég ætla ekki að styðja við þetta sem þið standi fyrir og ég ætla ekki að kaupa hérna hvað það, mandarínur eða sótastrím eða svo það þetta Coca-Cola og Teva og þetta hvernig veit fólk til dæmis, hvaða á að forðast ef að því langar að taka svona eitthvað skref í áttina því að sniðganga og kannski þekkir þessi stóru vörumerki en kannski svona langar að ganga kannski skrefinu lengra. Já. Sko málið að margir einmitt svona festast í því að það þurfa að sniðganga allt og auðvitað líður manni sem að vilja vera prinsip manneskja, þú ert ekki bara eitthvað að velja og hafna til sem hendar þér þess vegna hafa verið settir saman þessir sniðgöngulistar og það eru til risastóru sniðgöngulistar sem að þú bara horfir á og þú er bara sjokk ekki endilega því þú kaupir svo mikið af þessu heldur bara því að þú veist að þetta eru stærstu fyrirtæki í heimi og þá líður manni sem að sérst alltaf lítill sniðgöngurhreyfingin, BDS-hreyfingin hún mælir satt að segja ekki með því að fara í svona all out sniðgöngu Akkur það? Og þá ekki að segja að fólk eigi að kaupa eitthvað sem langar ekki að kaupa, auðvitað ekki en það bara það að þetta í raun og veru ekki spurningum að einstaklingurinn lifi einhverju svona deyðugu lífi heldur snýst þetta að grípa til einhverja aðgerða sem hafa áhrif og ef við erum 5.000 sem einblínum á 5 vörumerki þá getum við haft mikil áhrif og það auðvelt að fá það valin fámerki sem auðvelt að fá fleirum í lið með sér þau að vera svona skýr og aðgengileg og augljós og svo það líka fyrirtækjum forgangsrað hversu involverið þau séu í landráni og þjóðumorði Ísraels og þetta vörumerki sem eru svona valin að þessari alþjóðarhreyfingu og það Palestínu fólk sjálft sem óskar eftir þessu en svo landsdeildunum gefur eitthvað mikið rými til þess að aðlaga og til dæmis þá finnur eiginlega ekki Rapid sem þekktasta sniðgöngumarkið, skotmarkið á Íslandi, þú finnur það ekki á öðrum listum? Nei, það reyndar alveg ótrúlegur árangur sem að náðist með það á mjög, svona skjótum tíma. Virkilega og það bara ég held bara að margir hafi fundið bara ákveðin styrk í því að finna hvað íslensk fyrirtæki tóku vel í þessa sniðgöngu og hversu margir voru tilbúinir að skipta. En á íslenska sniðgöngulistanum þá eru ísraelskir ávextir og grænmeti en innflutningur á þessu hefur eiginlega bara alveg dottið niður og hann næstum því enginn í dag. Svo erum við með Rapid og Teva sem eru virkilega flókin fyrirtæki í sniðgöngu. Já, þú ferð ekki inn á spítala án þess að fá Teva-lyf í rauninni. Það mjög ólíklegt. Og á vefsíðu sniðgöngurhreyfingarinnar sem bara sniðganga.is þá hægt að finna lista yfir samheitalyf á ólífstilskyldum lyfjum af því að ef fólk með virkilega
fólk þarf virkilega á lyfjum að halda, þá þetta bara setur sína eigin heilsu í forgang og ræðir það við sín lækni, en við getum öll keypt svona alternatív hitalækkandi og verkeftsindandi lyf í apóteki, og þau eru oft ódýrari af því að Teva er með ráðandi markaðsstöð á Íslandi, þá er vilt verðleggja þau aðeins herra. Og Rapid, ég meina að þú þarf bara að fara út í búð og ef búðin er með posan, það er rosalega erfitt á Íslandi að ætla að vera með reiðufé alltaf allstaðar. Þannig að til dæmis eitt af ein af þeim tækni aðferðum sem að Rapid eignaðist þegar keypti þessi íslensku fyrirtæki voru dælulitlar bensínstöðva. Þannig að það hefur verið því sem næst ómögulegt að kaupa bensín á Íslandi án þess að versla við Rapid. Þetta vissi ég ekki. Já, þetta það eru nokkrar Ólís er búið að skipta, en þú þarf samt að fara inn og borga með korti til að en ef þú borgar á gegnum dælulíkilin þá ertu ennþá hjá Rapid eins og ég skilda, en þetta er flókið efni og það er annað, þú veist, lyf fjármálatekni, þetta er eitthvað sem er frekar erfitt fyrir hinn almenna einstakling að skilja, en af því að það hafa svo margir tekið þátt og fólk hefur lært eitthvað eitt og komið saman til að deila upplýsingum. Það er Facebook-hópur sem heitir Sniðganga fyrir Palestínu og það er bara, við höfum eiginlega bara lært af hvort öðru öll saman. Já, svo er annað sem er á sniðgangalistanum er SodaStream og Moroccan Oil sem er svona miðlungsstýrt sjampó og hárnæring. Já. Ekkert voðalega gott stöff eins og. Ekkert voðalega gott stöff, en Moroccan Oil í SodaStream hefur verið tekið úr sölu mjög víða, en það hefur gengið aldrei treglega með Moroccan Oil. Ég held að sé kannski að því að fólk kveikir ekki endilega á því þetta sé ísraelst. En þetta er mjög svona, þetta er fyrirtæki sem er ísraelst með ísraelska framleiðslu og það eins og mörg ísraelsk fyrirtæki vinnur markvisst að því að reyna að bæta orðspor Ísraels utanlands. Þannig að stóri söluaðilar, svona heildsalar, þeim oft boðið í ferð til Ísraels á vegum Moroccan Oil til að kynna fyrir þeim undirlandsins. Einmitt, sem eru svo landtökubyggðir, þar sem áður bjó fólk og er núna svona verksmiðjur og ólöglegum í rauninni í landtökubyggðum. En það er eflaust hægt að fara með fólk í 5 daga ferð sem allt lítur rosa vel út. Já, þetta þekkist. Og þetta hefur virkað mjög vel á heimsvísu hjá þeim að söluaðilarnir halda mikilli tryggð við merkið. Og Moroccan Oil er líka styrktaraðili Eurovision. Já, svo erum við með á listanum, held ég að sé ekki annað sem stendur annað en það er Coca-Cola og HP. Já. Hewlett Packard. Já. Sem er fyrirtæki sem hefur sinnt tæknimálum fyrir Ísrael í yfir 2 áratugi. Hefur virkilega tekið virkan þátt í aðskilnaðarstefnu og hernámi og gert þeim bara tæknin sem hefur gert þetta kleift að miklu leyti. Margir sem kannski klóra sér í hausnum yfir Coca-Cola því að nú er það amerískt svona. Já. Coca-Cola var uppálega, það er eitt af þessum, af því að svo er líka til svona grasrótarsniðganga sem að grasrótin ákveður við höfnum þessu og stundum tekur hreyfingin þetta upp og Coca-Cola er eitt af þessum merkjum. Og Coca-Cola er að rækta vín á Rámslandi í Palestínu og er svo líka með bara mikla starfsemi í Ísrael. Ég er svolítið getur ekki kók í 20 ár þannig ég er svona setti mig ekki svo djúpt inn í en ég veit að Coca-Cola þetta er nokkuð flókið að sniðganga Coca-Cola með sko alveg fullum hætti vegna þess að Coca-Cola á orðið svo mikið af svona undirfyrirtækjum sem eru alls konar djúsar og vín eins og segir. Ég veit svo sem ekki hvort að þau eru selt hér á landi en þau eru sannarlega til. Meira segja bara sódavatn
þú veist, hérna, það sem selt svona Vífilfelli á Já. Íslandi, það er svona... Það er Vífilfelli ekki til lengur. Nei, það er bara Coca-Cola Company. Það er bara Coca-Cola Company og ég held að það sé fyrir lítið af framleiðslunni eftir á Íslandi. En þetta er samt sko erfitt af því að yfirleitt maður segir, vill maður sniðganga, þá vill maður geta sett upp eitthvað svona góðan hlíðarvalkost. Og það er ekkert umleitt mjög auðvan garðagresja á Íslandi í svona kóladrykkjum. Því að svo er sko Pepsi er ekki á þessum lista en Pepsi, alþjóðlega Pepsi keypti sko íslenska sódast sem Einmitt, þannig að maður langar ekkert eitthvað svona mikið eitthvað fáðu þig eitthvað Pepsi. Já, einmitt. En svo er það einmitt að því að svo verður þetta svo yfir þeirri möti og ég held að það sé kannski það sem heldur svo mörgum frá sniðgönguhreyfingunni er einmitt að leiðum að fyrir að rýna þess í svona eins og svo líka svona eins og snirtuður framleiðendur eins og bara Unilever sem á í rauninni allt þannig á hérna Dove og Nivea og hinnar ýmsu sko hinn ýmsu undirfæri fyrirtæki bara eitthvað sem við sjáum í öllum búðum allstaðar að mann langar svo til þess að gera rétt en svo stundum við bara fram með fyrir því að mann vantar bara feitt krem og þetta er bara svona svolítið eins og að fara að missa sig yfir eigin kolefnisfótspori. Já, einmitt. Maður vill auðvitað ekki vera einhver hræsnari en þetta er samt ekki aðal það er svona kannski ekki árangursríkt að fara að rýna rosa svona endalust í sjálfan sig þannig að við bara mælum með því að bara byrja á þessum merkjum og fyrir marga þá er þetta kannski bara ég hef aldrei keypt Moroccan Oil. Hvað þýðir það fyrir mig að sjá lista? Jú, þá getur þú skoðað við erum með síður sem heitir Hárhirðir og þar eru listar upp hægt að senda inn ábendingar ef að hárgreiðslustöð var að selja Moroccan Oil og það var hægt að senda þeim bara vinsamlegan post og segja frá því að þetta sé ísraelskt merki og þú myndir virkilega kunna meta það ef að bara svona láta heyra þannig að þó að maður stoppar ekki við ef maður hefur auka orku þá stoppar maður ekki við ég kaupi ekki Moroccan Oil heldur tekur líka smá tíma og sendir post Einmitt, og svona vinsamlegar ábendingar en virkilega bara einmitt vinsamlegar og er þess ekki svona yfirleitt vel tekið af söluaðilum eða er allir gangur á því? Þessu er bara næstum því, þetta er bara sko, þessu er oftast vel tekið. Það sem eiginlega kannski er neikvæðasta sem maður lendir í er að fá bara ekkert svar og það er kannski mitt oft þessi stærri fyrirtæki en ef maður nær einhverju svona mennsku tengingu þá er yfirleitt einhver sem bara tekur mjög vel í þetta en það er ekkert endilega alltaf mannskjan sem hefur ákvarðanavaldið til að raunverulega breyta þessu en bara það að við séum að senda pósta við viljum ekki kaupa íslenska vörur þá erum við að halda þá erum við að tala Palestínu og þá erum við að halda þessu málumni lifandi í íslenskri umræðu. Þú myndist á Suður Afríku, þetta var svona sniðgönguhreyfingin væri sprottin frá hugmyndafræðinni sem var notuð svona meðal annars til þess að enda hérna apartheid í Suður Afríku. Er það rétt? Er það í rauninni það sem virkaði best? Í Suður Afríku? Já. Ok, ég er sagfræðingur þannig ég þori ekki að bara fullrið með eitthvað sem ég eiginlega veit mjög lítið það er alveg umdeilt hversu mikil svona raunveruleg áhrif sniðgönguhreyfingin hafði á Sumir segja að hafi haft öll áhrif og aðrir segja næstum því ekki nein en ég held að það sem hafi kannski þetta er engin það var ekki fólk á Íslandi sem stóðveði aðskilnaðarstefnunni í Suður Afríku en það sem hann kannski, eins og ég segi, þetta er svona það að við sem að tala um sniðgöngu gera það verkum við höldum að ég held að sniðgönguhreyfingin fyrir Suður Afríku hafi varpað ljósi á því að það hvað var í gangi og kannski svona með einfaldari hætti líka svona með því að fletta það inn í hverslagsleikan einhvers staðar annars staðar og fá fólk til þess að bara staldra við og segja eitthvað, heyrðu, þetta er ekki í lagi og ég vil ekki taka þátt þetta er svona þetta er vettvangur fyrir pólitíska umræðu og pólitíska aðgerðir
Já, ég þóri líka að segja meir Suður-Afríku. Það bara allt í góðu. Ragnhildur Hólmgeirsdóttir, sjálfboðaliði hjá Sniðgönguhreyfingunni. Þakka kærlega fyrir að koma hérna. Kannski bara svona lokum, það er Norræna húsið á morgun, 5. klukkan 7:30, 19:30 og það allir velkomnir. Já, bara við viljum bara sjá sem flest fólk, hvort sem það veit ofsalega mikið sniðgöngu eða mjög lítið. Já. Og hvort sem það er bara tilbúð í hvað sem er eða eitthvað, ég veit ekki alveg hvort ég hef tíma. Akkurat, og bara langar að hitta fólk sem svona er að pæla í Palestínu. Já. Og langar að hitta sína líka, eitthvað svo les. Og bara svona, það er svo margt einhvern veginn ískikilegt að gerast, að það var bara svo gott að minna okkur sjálf og valda fólk á það að við erum mörg og við höfum áhrif. Akkurat, takk. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Já, þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Maríu og Birni fyrir að taka viðtöl og Laufi Líndal og Pétur Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég mest sem hafi verið að hlusta og horfa og breytt þessu spjalli okkar í fjölmiðlum. Minni á að þið hafi byggt upp dreifikerfi samstöðunar bara með því að segja vinum og vandamennu frá efni sem þið sjáið hér eða heyrið og ykkur líkar. Og þá finnir fólk okkur á Facebook, á YouTube, við erum í öllum hlaðvarsveitum, bæði undir nafni Samstöðunar og einstaka þátta, við erum í útvarpinu á 89,1 á Stórhöfuðborgarsvæðinu, það má líka sækja þar útvarpsendingar á spilaran, spilari.is er á netinu, svo er spilarið líka app sem má maður hlaða niður í síman og hlusta á Samstöðuna og allar íþjóðar útvarpsstöðvar, hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra, þess að svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, þar eru við númer 5 á fjarstýringunni, við erum líka í kabalkerfunum hérna suður með sjó og kannski eðvill, ég veit ekki, með önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum upp á efni frá Samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunnar. Samfélagsumræða við þetta rauða borðu í öðrum þáttum Samstöðunar, allan ásins hring. Það sem að drífur Samstöðin áfram er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem að hafa gert áskrifundur. Það er fólk sem að telur að Samstöð sé mikilvæg í samfélaginu, að það skiptir máli það sem við erum að gera hér og leggur okkur lið. Ef þú ert slást í þann hóp þá getur þú farið inn á samstöðin.is, það er nappi sem ástundur áskrift. Það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftinni sem er 2.750 krónur, þú mátt borga meira þú vilt. Og því sem að kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, en það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðina. Þetta er komið hjá okkur í kvöld, ég segi bara góða nótt, svo sjáumstu aftur hérna annað kvöld klukkan 8, þá hefst Rauðaborðið að 9. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.